Саламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша догӀийла дерриге. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара тахана цхьа жима йоццу йийр ю аьлла хьалатийнера, а то кӀирнахь цхьа узбе еш ца хилча, дукха яхлора, цундела средахь цхьа йоццу ерг юха, как обычно, субботехь цхьаъ йийр ю аьлла. Вежарий, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай ваша Ӏабдул-Малик ма вац хезаш, и могуш воцуш хилла, хӀун деш ву иза хезаш ма вац, имам дац кхин. Могуш воцуш вац, тахана къамел дира ас, нормально ву, цхьа жимма занят вара, хьаьдда-ведда волуш. Цундела дӀаяханчу эфирехь а чувала йиш ца хилара цунна. Тахана, не знаю, хир ю яц. АлхьамдулиллахӀ, могуш-маьрша хилчахьана сагатдеш, Дала хезаш вац, хӀун деш ву те? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий, марша догӀийла. Лондоне вахана цхьа сиха вогӀуш ма ви цхьана. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, марша догӀийла. Джамбулат чу ца валлахь чу? Джамбулат пока чу валазу. Нохч-мачхо, хьо занятый ма вац? Цхьа хаттар дер дара соьга. Хьан делахь хаттар? Муваххьид, ву? А, ву, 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 просто хьан ара волуш вара, со берк ма биллара шас. Хьажа, воккханиг тахана, политике, дуккха ха йолчо тера ду, волуша, и хӀума дика довзуша. Тахана Аллах пурмаца цхьа оха йистел, оцу гӀазкхашна коча шерчина, цхьа меттиг нийсъелча, вай цӀа дийрзуш хилча. ХӀунда, касаемо вайн Кавказе йолу меттигаш, хӀунда цаьрга вайга тахана обратиться до шайн накъосталла де аьлча, иштта вайн действеш муха хир ю теша оцу хӀуманна тӀехь? И хаттар дарах сан. Соьга дина ду ахьа и хаттар? Дона, дона, ас хьоьга дина, дона ас. Дера, хӀинццалц санна долу хьал долуш, цу махкахь цхьа кӀезиг болу нах буй, уьш арабевлла а болуш, вай хьалха дина гӀалаташ кхин дийр дац. И ду хьуна сан жоп. Кхетта, Аллах реза хила. Вежарий, салам алейкум, ца хезаш вуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах, хезаш ву. Хьо, со цхьа хӀума хаттар дац вара, и до хӀинца тахана, то, что Джамбулат выложил в Фейсбуке, что на этой конференции будет присутствовать Ахмадов, Алла Дудаева. Я так понимаю, они в режиме видео связи, да, будут там присутствовать? И хаттар нохчмахкахо дийна хезаш волчохь тера вацара хьуна. Повторить де бая, брат. Нохчмахкахо кхузахь валахь, цунна хатта бара сан. ЛадугӀуш ву. А не стоит отвечать на этот вопрос. Не стоит, так не стоит. Нохчийн махко, я имел в виду, Ахмад и Алла Дудаева, они в режиме видеоконференции будут там присутствовать, я так понял, или это неизвестно пока? Ну, в целях безопасности лучше не отвечать. Я не знаю, будут они вообще или нет. Ахмадова мила ву? Министр иностранных дел Ичкерии был. Там ещё видео есть в интернете, он когда говорит, что чеченцы это не военные люди, а воины. И ву Ахмадов. Нохчийн махко ца хаьа аьлла ца боху аса, суна хууш ду иза, делахь а, цхьацца хуьлу вайн, цхьацца шайна хӀуманна тӀекхиа гӀерташ хаттарш хир ду, хӀинца кху деношкахь вайна ма-хаъара саботажникаш дийр долуш. Цундела иштта цхьацца сихаделла вай. Цхьацца ала ца дезаш долу хӀуманаш дац вай сихаделла ца аьлчахьана. Шайна дика хир ду, шайна дика хир ду аьлла хета суна. И болх бац чӀогӀа дӀахьуш ма вай хӀуъа дина, и юххе дӀакхаьчча. И Джамбулат чуваьлча цхьацца хаттарш дара. 29-е, маца 27-го, кхин цхьа сетта ма кхайкхина вай. Вай аьлча, цхьаболу нах. И боху. О группа юкъе цхьа хаттар дер дара ас. Студент вуй вайн цхьа а? Цхьа а вистхуьлуш вац, ас яздаьлла чувала мер ду цуьнга. Хьан этто балехь чу ваккха иза, цхьа хаттар дер дара аса цуьнга. Аллах реза хила цунна уьш. Проблема яц, ца олу ас. Жамбулатин чу волуш. Чу велира. Ассаламу алейкум. Со чохь ву шуна, вежарий? Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Марша войла, Жамбулат. Алейкум ассалам. Бувайд, Дела маршалла хийла. ХӀун хьал ду хьо, Жамбулат, могушалла муха ю хьан? Алхьамдулиллах, Дала бу хастам массо а хьолехь. Шу хӀун деш ду, вежарий, массо а лара ду, могуш дуй? Алхьамдулиллах, Жамбулат, Аллах реза хила, дика еш бу, наблюдать деш ду тхо. Лелошчунна Аллах аьтто бойла кхунна уьш. Амин, массарна а бойла. Дикачу новкъа арабевллачу массеран Дала аьтто бойла. Амин, амин. Тахана хӀун ду вай? Йисан хан кӀезиг ю, гулам тӀе бан йиснарг цхьа ши кӀира хан бен яц. ТӀаккха тема хӀун ю вай тахана? Нохчийн махко тема ю вай тахана? Цара я кечйина йолу съезд хьахо мегар ду вай, тӀаккха активизироваться дина, тӀаьхьа оскорбленеш еш, и тӀе кхийсаш къамелаш дан буьйлабелла уьш. Вайн некъахь. Ткъа Тарамов цул тӀаьхьа висийта Австрера. Церах терра лелам лур дара вай, но лелар дац вай церах терра. Дала мукъ. Ванаха дерг ду аьлча, доцург дац аьлча, иза сий тӀекхийдар ду олу кхара, ткъа шаьш догӀуна, цхьа муьжги вахьа а хаавина, гӀазкхийн маттахь. Адаман тӀехь доцург кхуллуш, дийца а дуьйцуш, къам белла нах бу, эхь ца хӀуьтту, доккха хӀума ду-кх иза, оццо осал хилар дац доккха хӀума. Шайн бага деанарг дуьйцуш. Дуьйцу. Ванах накъост, ахьа воцург ву хӀунда боху аьлча, иза догӀуна лер ду боху. Цхьа хӀун юьхьанниг, хӀун юьхьанниг, хӀун юьхьанниг хилчахь дагадогӀий хьуна бохуш, цхьа доцурш дуьйцуш. Иза юха ахь ца аьлларш, хьуна бага а дохкуш. Царна юха ша юха жоьпаш луш догӀуна. ТӀаккха хьо цо, ахь доцург бага а дина, цунна жоп делча, хьо аьлларг хуьлуш ву. ца кхеташ стаг валахь, оццул ледарий, оццул осалий дон, нах суна ца и хан яллалц муха баьхна те уьш нахана юкъахь дон. Кхин цхьа нах болуш баьхна хир бац хьуна уьш нахана дош хеташ, наха дош олуьйтуш, адам тӀекхочу меттехь. ХӀинца хӀара аренца иштта лела аьтту баьлла хир бу-кх церан. Валлахь, и хан яххалца, хьалха уьш кегий болчу нах вай Нохчийчохь и тайпа нах лоьлуьйтуш бацара ма хаьара суна. Цо тӀе шайн чекх ца лелочех ца дуьйцу цара, шайн чекхдер доцчех. Муваххьид, хеш ву йо? Нахана тӀе ховш къахьоьгуш ву. Студи хаттар дан лаьа шуьга, хьо варий? Ву хьуна, ву хьуна, аш пурмало яц, хаттар дер дара со цуьнга. Чохь ву, ладугӀуш ву, хаттар дира цо жоп лур ду. Цул тӀаьхьа соьга Джамбулатиг вистхилийталаш цхьа минот. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хеш ву йон, брат? Соьга хоьттуш дарий, со бехк ма биллиш, мукъар ваьллера со. Студенте кхочуш вара со. ЦӀа хӀун ю, ну, цӀа ца ийш ван, я хеш вуй ван со. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Хеш ван, Абу Мухьаммад. Довш ар ду вай, иншааллах. Хьажан ваша цац, дуккха яр и вопрос а тухан аса лур ду бохуш. Тухан вай шолло тӀом балча, 90, можно сказать, девятом иштта доладелира кхуьн и дерриг хӀума. Тухан хатӀа кхаччалца вай махка тунза паргӀат ца яьлла. ХӀунца, со хӀун дара ала, нийса дӀаала дац. Тухан вайн джихад, хӀунца оцу Украине къахьийгуш долу бераш, Украина хилар иза, кхин территори хилар иза. Оцу гӀазкхашна вай дуьхьал тӀом бар. Вай тухан джихад сацна ду я вай хӀунза доцуш ду иза? Ас, может, нийса ала хир дац иза, иштта цхьа къинтӀера валла аса. Оцу хӀуманна жоп лон суна ца уьш. Ца кхийтара со муха бара, и тӀехь ду я тӀехь дац, иштта вай? Да, да, вайн тӀехь ду я тӀехь дац, хӀа, именно и джихад долу хӀума дац вайн хӀунца. Шинна агӀор олуш ма дуй, и тӀехь дуй, тӀехь дац, и цӀера агӀор, кхуза агӀор, мило агӀор ю лаьцна бохуш ду. Вайн огӀор бохуш ду-кх аса, церан огӀор ма сар дацара, иншааллах. Буха, баракаллаху фик. В основе, шинна агӀоре в основе мегаш дац боху, хӀунда аьлча ши керста мохк бу цигахь чучу бахана. Амма оцу основанна, как бы, хӀора, ликулли къаӀидатин истисна олуш цхьа хӀума ду-кх, хӀора основанна, хӀора правиланна исключение хуьлу аьлла. Ткъа исключение цигахь хьанна ю, уггар хьалха, цигахь буха Ӏаш болу бусалба нах буй, Украине Ӏаш болу бусалба нах. ХӀа. ТӀаккха цара, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадис ду: «Ман къутила дуна малихи ва ирдихи ва ахлихи фа хува шахид», ау кама къала, алейхиссалату вассалам. Шен бох, шен дегӀ, шен дегӀамаш, шен сий, шен бахам кӀелхьарбоккхуш лардеш дуьхьал леттарг, иза дӀакхелхинарг шахид даржехь ву аьлла. Ткъа Ӏелимнаха иштта меттехь нийята а ца оьшу боху, Делан дош айда аьлла, нийята а тӀехь дац боху иштта меттехь. Хьайн бусалба волуш, хьайн дегӀ, хьайн сий, хьайн бахам лардеш дуьхьал хьо летти, тӀаккха иза Делан некъахь дӀакхалхар санна хӀума ду боху. ТӀаккха церан хьал иштта ду боху. Амма цхьацца болу Ӏелимнах царна тӀехь хӀижрат дар ду олу. ТӀаккха цхьа единогласно яц и мнение, что царна мегина ду аьлла дуьхьал латта. Но царна мегина ду аьлла дуьхьал латта Ӏелимнах бу и маъна, и хьукм де царна луш. ТӀаккха юха царна гӀо дан, царна тӀе ваха йиш юй, цигахьа суна хабел бац и магош Ӏелимнах. Амма суна хезнарг хӀун ду, хӀинца шуьйрохь маслахьат вай лаьцнача, оцу махкара бусалба нах шабеш хьала а айбелла, хӀижрат дина дӀабоьлхехь, оцу махкан тӀедогӀуш долу будущем олу цунах, бусалба динан маслахьат вахь дузуш ду я дац. ХӀинца бусалба наха, муха эр ду цунах, шайн украинский гражданство йолуш, Украине Ӏаш а болуш, оцу мехкан дакъархой а болуш, цара и мотт иштта дӀатассар бусалба динан бохам хила йиш йолуш дуй цунехь? Бусулба дин сий вахьдожа йиш йолуш дуй оцу махкахь, оцу бахьана? И маслахьатехь лаьцна Ӏелим наха ойла а йой, цара олу, цигахь бухахь болу бусулба нах дуьхьал латаре, царна гӀо дара, иза мегаш хилар, и цара и дарурат санна лору, дарурат боху ду, цхьа остро необходимый вещь санна. В основе мегаш дац, но остро необходимый, хьо лаьш хилча, ца магийна мал хьарам йолу хӀума мал магош ю-кх дарурат хилча. Цхьа иштта дарурат санна лаьрна цара. Аса, масалан, цхьа шайхига аса хаьттинера, аса боху, иштта цига бухахь махкара боцуш, Европера дӀа цига дӀабахана кегий нах бу, тӀаккха церан хьал муха ду, тӀаккха цигахь хиларахь хӀун маслахьат ду аьлча. Вай цӀе ца баьххетий, вайна иштта тӀехьоькхуш йолу вайн нехаш, къаьстина цига цӀера хьан чу хахкабеллачара вай цӀе баьххеш ма юй кху дуьнен чохь. Ткъа и цӀе хьан меттахӀоттаяра, и цӀандара, и маслахьат ду цигахь долуш, и стом бу цунехь болуш аьлча, тӀаккха даруратан лара мегар ду и тӀаккха аьлла. Иштта магийна ду аьлла дац, тӀехь ду аьлла дац. ХӀинца ахь хаттар ма-даллара, ахь тӀехь дуй аьлла хаьттича дац. Цига бухахьчарна ду аьлла бу цхьацца болу Ӏелим нах, цхьацца болчара дац аьлла ду, цигара дӀабовла аьлла ду. Хьуна иштта цхьадолу жоп дац, Ӏелим нах хилпало ю цу тӀехь, дукхахйолу хаттарш тӀехь ма-хиллара Ӏелим нах хилпало иштта хилла хуьлу дукхахйолу хаттарш тӀехь. Ткъа иштта хилпало ю, амма со ала гӀерташ хӀун ду, цига, масалан, дӀа ца гӀертачунна шен цхьа чулацам бу, цуьнан белла бехк а бац, цуьнга ала хӀума дац, я цига дӀаваханарг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хьадис а ду, Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, далин. Оцу Махьди гучуволчу заманахь цхьа эскар, керист эскар хир ду бо Маккатан доьдуш. ТӀаккха латто дӀакхоллар ду, и латта бухур ду, и эскар аьлча, Ӏайшата олу-кх, цаьрца царний новкъахь нисбелла нах а хила мегаш ма бу, я Расулаллах. Церан хьал муха хир ду аьлла, церан нийятче хьаьжжина хир ду церан аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу тӀера даьлча, олу хӀинца цигахь керист эскар ма дуй, Украине керист эскар ду, амма царна юккъехь тӀаккха вай бусулба нах а хилча, церан хьал муха хир ду, оцу хьадисан тӀетевжача, церан нийятче хьаьжжина хир ду аьлла, иштта кхетам а бу. Но ас ма-аллара, ас сайгара бохуш дац, цунна боккха хӀума баха бакъо яц, Ӏелим нах иштта хӀун олу, иштта цаьрга дӀаладоьгӀча и боху цара. ХӀинца ахь лехча цига дезаш болу вежаршка ахь кховдича и хаттар, иза каро мега хьуна, и жоьпанаш каро мега хьуна. Кхин тӀетоха сан хӀума дац, валлаху таӀала аӀлам. Хьуна Аллах реза хуьлда, Самуш, хаттаран жоп даларна. Ну, тахана дуккха а вайн кегийрхошна юкъе, иштта баккхийчарна юкъе къамел деш тхайн дистхилуш, иштта моменташ нийса ма лой. Тахана, ну, дукхачара олу-кх, ну, тахана и джихад не обязательно уже объявить дан деза, что иза уже дин ма дуй вайн тӀехь боху иза. Иштта хӀунда ду аьллачхьана, хӀунда аьлча вай царна уже дуккха ю уьш тӀом беш, тахана вай махка паргӀат бац, вай уьш тахана цига бахча, кхечу метте бахча, вай царна дуьхьал даьлча, вайн обязательно джихад ду аьлла, цхьаммо кхайка дезаш дац, вайн уже кхайкина долуш ду, вайн тӀехь ду и бохург иза. Может, со нийса кхетта хир вац. ТӀе шу гӀор дара, аша бехк ца билла, иштта цхьацца Ӏелим наха хаттарш дича, олуш цхьа хӀума ду-кх хӀинца, цӀахь а фронт хьаяьлла еза, цара, вон нах мегар дац боху и хӀума дан, хӀунда аьлча наха иштта тӀамо гӀелбина, кӀадбина, иштта кхайкамаш ма бе бахара. И кхайкам бан мегар ду боху, вайн тӀаьххьара яра муха дӀакерча хьан ма гиннехь оцу оьрсийн махкана хӀун хилла вайн цхьа прогноз дика вахтха ялуш хилча къоман, тӀаккха мегар ду боху иштта кхайкамаш бан, тӀом ма хӀума, а иштта цкъачунна, хӀинца ахьа ма-аллара дӀа, кхайкам бай, и хӀума хӀинца мегаш дац боху хӀума, хӀунда аьлча ницкъ ца хилар, къоман хьоле хьаьжжина беш болу кхайкхам хила безар, хилар иза цигахь чулаца дезаш ду боху Ӏелам наха иштта. Баракаллаху. Джазакаллаху хайру, ваша, сан ваша стаг да. Аса хаттар дарна, жоп даларна, вин тӀера валла хьан Ӏийзорна. Алла реза хила, Алла, хаза хьуна. Алла. Хьо вара хаттар дала гӀерташ Джамбулатана. Джамбулат, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Масага, шаг марша вон. Джамбулат, цхьа хаттар дара сан цу тӀера, яъни дальше хаттарш дийр ду ас. И военное время мандат йисан, аца кхаа Ӏедалах муьлханиг ву царах? Джамбулат, хӀун ву? ХӀа, хӀа, ву, ву, ладугӀуш ву, баьхка ма билаш. Цац, походу, цац ву, деш вара со. Мандаташ цаьргахь бен хуьлуш яц, депутаташкахь бен, тӀаккха министрашкахьий, цац полномочиш хуьлу, и полномочиша тӀеман заман ца хета бохуш цхьа атта агӀо ю карийна аца вай тахана Ӏедалш ду бохуш нахана. И тӀом бахбелча, и тӀом дӀаберззалц тхоьгахь полномочиш ю, Ӏедал лаьттинчара бохуш, тхоьгахь мандаташ ду вукхара бохуш, цунах ловзар дан даьлча, любой хӀуман суть ма ю, хӀинца хӀинца вай вашас дона динехь дерг дийцира-кх, шен в основе мегаш дерг, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀуттуш йолу, цул тӀаьхьа хӀуттуш долу хьелаш. В основе ша и принцип нисъелахь, тӀом мел бу, олий, нехан тӀемаш 20 шаре ма ца буьйлу, нехан тӀом дона. Шина-кхаа шарахь чекхболу уггар бахбелчий, кхин батте баьлла тӀом беха хета нахана. Кхаа-диъ шаре баьлла, вообще беха тӀом бу. 20 шаре даьлча, 20 шар чохь масийтта чкъор ма хийцало дона. Кхин боху хӀун ду? И къахьоьгуш йолу тӀум юй, и хийцало-кх. Стеган дахарехь къахьоьгуш йолу цунна тӀум ма дона, иза 30 шарера 40 шаре, уггар генехь 45, 50 шаре бен, кхидӀа йоьдуш яц, 50 шаре тӀехваьлча, стаг уже шен дегӀан гӀорца, шен кхетамца, хӀуманца жим-жим эш ван волуш ву. ТӀаккха 20 шарчохь дона, и чкъор хийцалуш хилча, къахьоьгу хан цунна дӀайолуш хилча, вахьа а хевшина, шаьш масала къахьегалла болчу хенахь дона, шаьш даржашка хӀуьттучу хенахь 40 шаре хӀиттина, гӀемет хӀиттина нах хила безаш бу уьш, кхин 20 шо даьлча, уже 60 шаре тӀехбаьлла къанбелла нах бу уьш. ДегӀан могушалла эшна церан, кхетам эшна церан дона, тӀаккха цхьа кегий хьалакхуьуш чкъоьрнаш ду, царна реализоваться дан меттиг а ца буьту цара, вахьа а хевшина, тхоьгахь мандаташ ю бохуш, я шайна тӀаьхьара и нах кхиош кегийчарна шайгахь дала зе делларг, шайгахь долу кхетам берг диканиг дӀалуш къахьоьгуш бац уьш, кхуза га ма гиний вайна, луш хилла дӀаделла а хир дара. ТӀаккха и цхьа агӀо ю дона, и цара дуьйцург нийса ца хилар, тхоьгахь мандаташ ю боху. И цхьа агӀо билгалъяьккхи вай. ШолгӀа агӀо, уьш хоржучу хенахь, масалан, шен ослунгахь, шен бухе дилча, диъ шарна хоржуш болу нах, и депутаташ, масалан, цаьргахь ду-кх и мандаташ, викал кехаташ ду уьш. Царна викал деш дерг хӀун ду, шаьш хаьржина кӀоштара наха, оцу важа исполнительный власть ю, хӀума кхочушдеш болу власть ю-кх иза дона. Царний, хӀокху нахана юкъахь лела безаш бу и депутаташ. Церан лелар муха хуьлуш ду? Шаьш хаьржинчу кӀоштахь дона, больница яцахь, больница йилийта дона. Школа яцахь, школа йилийта. Некъ боьхнехь, некъ табайта. Нехан пенсеш хьалуш дацахь, шен хенна и пенсеш дайтар. И пенсеш кӀезиг барамехь далахь, я сов барамехь далахь, и барамаш нисбайта. Ва оцу Ӏедало, оцу нахана, оцу кӀоштахь дона, цхьа муьлхха кхидолу цу наха хьакхалуш долу дона, Далла гергахь, и Ӏедал цу нахана хьокъехь хин долу хӀума, и царна юкъера нах бу-кх уьш дона, депутаташ. Шаьш хаьржинчу наханий, оцу Ӏедална юкъара нах бу-кх уьш. ТӀаккха иштта хиларе терра, оцу диъ шар чохь цу наха дона лагаш а доций, хьийзош хуьлуш бу обычный депутаташ. Шайн хӀара хӀума дӀа хӀунда ца кхачийна аша, тхан районе газ хӀунда ца кхачийна, свет хӀунда ца кхачийна, некъ хӀунда ца биллина, учительш алапа хьан хӀунда ца ло дона, берашна ишколе вахьийла оьшуш гӀирс хӀунда бац, туьканашкахь дона дуур мерг хӀунда дац. Вай масане хуьлуш, массо а вай дахар хьакхалуш долу хӀуманаш жоп доьхуш, и нах хьийзош хуьлуш бу. ТӀаккха и нах оцу нахе жоьпаш дала дезаш хуьлуш а бу уьш дона. ХӀара бахьанехь дац, важа бахьанехь дац, вай махкахь рицкъ ца тоьа, Ӏедалан карах ца довла, тхо къахьоьгуш ду, оха метта законопроект чуелла, утвердить йийр йолуш ю тӀебогӀучу баттахь, масалан, иштта цхьана агӀор дона, вижа гӀатта а дона хала хуьлуш ду оцу нехан, дац. Цхьана нехан жоьпалла шайна тӀе а лаьцна лелаш бу и нах. Вайна гуш дерг хӀун ду, метта 20 шо даьлла, Цхьана дена уьш бу-бац ца хаьа, цхьана дена уьш жоьпалла а бац. Уьш шаьш бакъ луьйш хилча, шаьш бакъ къоман дуьхьа лелаш хилча, Делаш тахана оха шу цӀарах, шун хьалхара деш хӀума а дац. Ас хӀара суна тӀехь кхин дац шуна, тхоьх иттех дӀакхелхина, тхоьх тӀех сов ду хьуна, дехьаваьлла, тхо висина ворхӀ-бархӀ дагах доьзна хӀумма а дац. Аьлла, иштта хила дезаш дара ду хьуна, тхоьгахь мандаташ дуй, даций ца бохуш ду хьуна. Мандаташ шайга хилча, я и шаьш деш дацахь а, хӀокху меттехь ду хьуна, дижон гӀаьттичи, дӀалуш верг гӀаьттичи, учитель Самуэль Пати вийна гӀуллакх гӀаьттичи, муьлхха нохчех хьакхаделла долу гӀуллакх гӀаьттикх, аса гӀуллакхана гӀарт аьлла ду хьуна, ара а ваьлла, дӀа а хӀоьттина, ша багулур валахь, шен цӀе йоккхур ялахь, шен цӀерачарна тӀекховдам хир балахь, тӀаккха я иштта хила везаш вара и ду хьуна, и депутат. ХӀинца а хӀокху дийне а ша депутат лоруш, шегахь дерг мандат лоруш валахь, иза министр верг валахь, министр, я иштта хила безаш бара уьш ду хьуна. Тахана хӀокху метта общественная организация йолу Барт-Маршо динарг а шайн дакарх долуш ца хилча, тӀаккха шайга яккхий цӀераш ца лелош ду хьуна, Ӏад Ӏан безаш бара. Ас доккха хӀума дина ца боху Барт-Маршос. Барт-Маршо санна кхин йолу организацеш хӀораммо шега-шега, шай-шай махкахь ду хьуна, шайн далуш дерг. Цхьа хӀума деш ду, ур-атталла и дан ницкъ ца кхочуш болу нах бу боху ас, шаьш Ӏедал ду бохуш лелаш берш ду хьуна. Ур-атталла и дан ницкъ кхочуш бац уьш. Ницкъ кхачахь лууш бац уьш, я карах долуш бац уьш, царна оьшуш бац и бала. Аса къоман бала царна оьшуш бац иза ду хьуна. Аса къомо ду хьуна шайн цӀарах деза хабарш дийца хаьржина бац и нах, шайн къоман гӀуллакхаш дан хаьржина бу уьш. Жоьпалла доцуш дара Ӏедал деш болу нах, уьш харц бу. Цундела и шолгӀа агӀо ю, и церан мандаташ хӀокху дийне хьадогӀу я ца догӀу, ахьа хеттача ца вуш ду хьуна. Ши агӀо ю хьуна цунна, кхоалгӀа агӀо ю хьуна цунна, йоьалгӀа агӀо ю хьуна цунна, уьш дийца ваьлча. Стен хаттар хаьа? Суна, со цхьана ойлан тӀе веанера со. Цкъа цхьана хенахь, цкъа иштта Ӏаш, цхьа накъосто сайга аьлла хӀума дагадеана суна тӀаккха, и цхьа ши, цо аьлларг, и мандаташ бохуш долу хӀума, и шиъ вовшийн связать динера ас. Иштта рузбане воьдуш вацара, и ас боху цуьнга, хьо рузбане хӀунда ца воьду аьлча. Цо боху, вайн тӀехь джихад дуй боху, ду боху ас. ТӀаккха вай джихад деш ду, цундела рузба тӀехь дац джихад деш боху ас. ТӀаккха ас боху цуьнга, хьо джихад деш вуй на поле боя? Вац боху, тӀаккха хьо рузба дар хьуна тӀехь ду хьуна боху ас. То же самое и вопрос ду цигахь. Военное время юй вайн или яц вайн? Бовха панамах дӀа а вахана дон, джихад ду бохург, иза нийса дац. ХӀунда аьлча джихад деш берш тӀаьххьара, цхьа шо хьалха дара, ши шо хьалха дӀабевллара вай, уьш бара джихад деш дон. ТӀаккха джихад деш хила ца веза ша военное время хилча дон. Вопрос ду-кх сан иштта дон. Делахь, и ма дуй хаттар, хӀинца тӀом бац дӀабаьлла аьлча, у аьлла, гӀо гӀоттур йолуш нах ма буй кхузахь дон. ТӀаккха юха а вай уггар хьалха дон, вай муьлш Ӏехо гӀерта, ваьш Ӏехо гӀерта вай, я нах Ӏехо гӀерта вай, я Дела Ӏехо гӀерта вай аьлла, и гӀаттало кхузахь дон. Стагана хӀокху цӀера ара а ваьлла, кхуза хьавеанчул тӀаьхьа, шен даг чохь оцу махке, оцу махкахь леташ нах балахь, жигара леташ нах балахь дон, ша ду иза. Нах жигара леттачул ницкъ кхаьчча сецца ду кхарна ма ю дон. ТӀаккха хьан даг чохь эшам дӀа ца баьлла, хьан даг чохь хӀинца къовсам дӀа ца баьлла бохург, иза стаг велла дӀаваллалц дӀабер а бац иза дон. Амма хьо оцу тӀеман хало Ӏовш, хьоьгуш ма вац хьо. Цундела суна нийса хета ахь бохург, сан ваша дон. Иштта ду-кх иза дон. ТӀам, если тӀам мел бу, и мандат дӀа ца йо бохург дийцахь а, царна цу нахана и тӀом дӀабаьлла ду кхарна ма юй. Хьуьнхахь болчарна ницкъ тохка дӀабаьлла и тӀом тӀаьххьара. Оцу хьуьнхахь болу муджахӀидаш дӀа а кхелхина дон. ХӀокху нахана тӀом дӀабаьлла ду кхарна ма ю. ТӀаьххьара болу къийсам оцу муджахӀидаш дӀабаьлла бу-кх дон, вайн Нохчийчу дӀахаьдда бу-кх, если военное время бохуш дерг да. Военное время, например, масала, вай хьалаьцча ламаз дар а, джихад деш ламаз дар а ша кепара ду-кх. ТӀаккха джихад деш воцчунна иштта оцу кепара ламаз дан мегаш ма дац, масала, путникина ши кепара ламаз дац дан, тӀе оза дан йиш ю, тӀаккха путник воцчунна йиш ма яц. ТӀаккха и джихад деш ца хилча, и военное время цунна хуьлуш ма яц дон, оцу ойлан тӀе веанера со дон, цундела хоьттура ас и мандаташ бохуш долу хӀума цара. Нийса ду-кх, сан ваша, нийса ду-кх ахь бохург. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Джамбулат, юха и тема насчёт поправок 2002 года и поднятия гӀерташ вара со. А видео гира сон YouTube чохь юха на твоё видео, Тумсос ответ. видео снять йинера. Тумсос хьадийцарехь, иштта гулла а белла, иштта гуламехь иштта решение принять йина, шариатский государство или какие поправки, точно даг ца йогӀу суна. И после этого видео яьккхина яц цунна, ответ делла яц цунна, Джамбулат. Сан ваша, ас цунна, цо кеста яьккхина хӀун видео яц ца хаьа суна, дон, хеттарх и къовсам тхан хила а хилла. И къовсам цхьа де доццуш тӀехь, цхьа бух боццуш тӀехь гӀаттийна къовсам бара иза, дон. Ас хеттарх баха а бехира иза, ахь тахана хьо цхьа дош лаций, оппонент цхьа даш тӀехь лаца гӀерташ, я цхьа нахана хьалха ала йиш йоцург ала а алийтина, дон. Иза юьхьӀаьржо гӀерташ, иштта го суна цигахь цхьа а, дон, лаца бух болуш хӀума дац. Иштта хаттар дича, ас иштта жоп лур дац цунна. Я хӀара, я важа боху. Ас хӀун ала гӀерташ вара, Тумсо хьадийцарехь тӀаккха, 2002 белларш, не на джихаде белла ма буй, дон, если он говорит, иштта гулла а белла, дон, они хотят джихадехь хилийта, так, выходит, до 2002 года джихад дацара, джихадехь белла а бац уьш. Как это понять? Езаш вац со. Во-первых. Во-вторых, посреди войны, дон, там, тӀе а веана, дон, в Конституцию поправкаш нисдийр ма вуй Эрдоган. Подозрительно хӀума дай иза. Моральный аспект ю чохь, сан ваша, кхетта со. Иза ду цигахь, иштта аспекташ цигахь параллельно дуккха ю. Ну, факт, что цу хенахь ас бехира, что ши конституция яц. Конституция цхьаъ ю, 2002 год поправкаш ю. Как поправки вай уьш къобал еш ю. Шен поправкаш тӀехь указано ду, что уьш доработать ян еза, через законодательные акты нисъе ян еза аьлла, закон 2002 года ду, ГКО Маджлису Шура. Цу закон чохь прописано ю моменташ. Но ас хетта дуьйцу хьуна. Я имею в виду, из-за подозрительной даты поднятия вопроса во время войны. Идёт война, ищет вопрос поднятия подозрительно даты. Ну, подозрением ца хаьа суна, дон, цо хӀунда поднять дина, дон, до сих пор ду суна иза непонятно, дон. ХӀинца тӀаьхьа цо деш къамел шуна гира ца гира ца хаьа суна, именно на основе Конституции 92 года статьяш тӀе а тевжаш ма йиний цунна парти, дон, регистрировать парламенто. Парламент аьлча, парламент декъаш волуш депутаташ, дон. ТӀаккха цуьнга хаттар дира наха, дон, ахь хӀинца хеттахь ца мега а баьхна, хӀинца хьо цу тӀе а тевжина парти регистрировать еш ма ву аьлла. И аьлча тӀаккха ас дийцинарг хӀинца ша ву и дуьйцуш, дон, ши конституция яц, поправкаш ю бохуш, соьца и къийса а къийсина, дон. ТӀаккха иза нахана ца хезаш, ца гуш, ца дуьсу и хӀума, дон, и противоречиш ю. Ткъа вуьш цхьа домыслами заниматься дийр дац вай, да мукъалахь, дон, цо и хӀунда хаьттиний, тӀам юккъе гӀулий, иштта хаьттиний. Конечно, дон, цул хьалха хилларш бусулба бац бохуш санна, цхьа крайний воззренеш йолу нехан хабар санна хеза иза, дон, дера хилла уьш. Но он может сказать, что ша хета-вета иштта ца боху ша, если был этап развития и дошли до такой точки, что Къуръан и Сунна бен бух бац, зачем возвращаться к старому, иштта бахара цо. Как будто кто-то возвращается к старому. Цхьа а мо возвращаться деш дац. Как сегодня он использовал статьи Конституции 92 года, чтобы утвердить свою партию, и чтобы сказать, что есть власть, или сказать, что нет этой власти, опять-таки из статьи Конституции 92 года, цу хенахь Ӏийнарг бен яц и Конституци, тӀаьхьа Ӏийнарг поправка ю. Оцу поправкашций къаста ма ца лой вайн, Ӏедал Ӏедал ду я Ӏедал дац а. ХӀокхо юьллуш йолу парти, дон, муха ца къастало вайга, и йилла хьакъ ду я дац. И дара вай цигахь дуьйцуш дерг, къуьйсуш дерг, кхин, дон, вай дин дуьхьалий, дин чуьра хьадаьлларг бен закон хила ца дезий боху ма дацара вай къуьйсуш. Ас шега дӀабохуш лаьттача, хӀан, суна ахь хӀинца и ма дийца, хьо цхьа в угол загонять веш, хьоьга цхьа, дон, ультимативно, ша хьо следствехь воьду, хӀо цунах следователь ву, дон, судья санна, хьуна цхьа в рамка загонять веш дала хаттарш, и тон неприемлемо яра, и хаттар неприемлемо дара. А вуьшта адамо санна, иштта ду и, дац и, сан ваша, ду, дац, муха ду и тӀаккха, хьуна муха хета, иштта хета бохуш къамел далахьара, ша и хьал хӀуттур дацара цигахь, дон. Ас цунна жоп ца далара, в таком тоне хьо цхьа в рамки загонять веш хаттар дарна жоп ца далар дара, дон. А ша и поднять хӀунда дина цо суна цунна? Это я считаю выходом из религии, иштта чӀогӀа дийцара цо, дон. Да, иза дийцара, иштта чӀогӀа дийцара. Джамбулат, вай цу хенахь къовсам хиллачул тӀаьхьа цхьа кӀира, ши кӀира даьлча, юха чат чохь, юха мегаш дара цунна, демократи мегаш яра, цул тӀаьхьа уже, субханаллах, Джамбулат царна и кхаа-деа сохьтехь, и цхьа дош цуьнгара даккха гӀерташ, короче, къа ма хьийгара ахь, короче, хӀо меттигахь мегаш ма ду хьуна аьлча, микрофон дӀайойъура, короче. Дика ду, вежарий, тӀаккха иза дуьтур вай дӀадаьлларг ду, дика ду-кх тахана кхетта, кхетахь дика ду, кхин верг, муьлхха верг со валахь, тилавелла со кхетчи, милла а цхьа дийна цхьа кхетча дика ду. Ца кхетахь вон ду. И бакъдийча чӀогӀа хьашт доцуш, чӀогӀа цхьа не к месту эр ду-кх вай, уггар хӀара цхьа Украинехь тӀом баьлла, хӀокху вайн юкъахь хӀара цхьа, хӀара гулам бан гӀерташ, адам нисдан гӀерташ, цхьана хӀуманна тӀедахка гӀерташ, хьийзаш долчу юккъехь уггар цхьа хьашт доцуш хьайна меттах даьлла хабар дара иза бакъдийча. Зе а дира цо, цхьа а шеко йоцуш, адамийн кхетамашкахь зе а дира цо дона. Адам кегийна шек даьккхира, цхьаьстах къамел дина ас, цхьана суьйличуьнца дона, цаьрга а кхаьчна и хабар хӀинца тӀаьхьадисина. Уже ах шо тӀехдаьлла дӀадахана и къовсам хилла. ХӀинца цаьрга кхаьчна иза. А правда, что ты отрицаешь 2002 год? Нет, бах ас. А правда, что ты на Конституции 92 года? Что ты демократ? Бохуш. Иштта и питана ду цунах даьлла, кхетий хьо? Доцург дуьйцуш дона. Уже гена нахе дӀадахана и хӀума. ТӀаккха и санна долу хӀума Насчёт демократии. Шен вешин хьакъ, бехк ма билахь сан ваша, шен вешин хьакъ, цунах шеко кхоллалийтар, цунах доцург цунна, и шен вешин хьакъ тӀекъовдар ду иза дона. Сан хьакъ тӀекъевдина и цигахь цхьа шеко йоцуш дона. Суна зе дина цо шега дуьнен чохь далуш дерг дона. ТӀаккха цунах а бакъдийча жоп хир ду къематдийнахь. Махьмуд, ассаламу Ӏалайкум. Марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам таӀала ва баракатуху. Делера салам маршалла хуьлда массарна. ХӀокху Джамбулата аьллачунна жимма цхьа расширить дийр дара ас насчёт депутатов. Мелла а депутаташ, депутат ву боху цхьана хенахь лелла ма вай со. Джамбулата нехан хьашт хьажар депутатий хьахийра цо, ну, вай долуш долу конституци тӀетевжичи, оцу конституци тӀехь и товр хилла Верховный Совет санна дац. Верховный Советехь хуьлура уьш, эцу сесси хьа а гулла, охьа а ховший, эццехь дезаш долу куьйга и председательство деш, постоянно волу Верховный Совет куьйгалхо, масала, мила вара хӀара, Докку Гапурович Завгаев. О, Докку Купюрович олура цунах. Иштта эццехь хуьлура иза, гӀуллакхашка хьожуш, диканиг хуьлуш царна иштта. Ну, цхьа ша тайпана яра-кх совет Ӏедал долчу хенахь и закон бохург, массо а хӀума. ТӀаккха кхузахь 92 годехь депутаташ хьалхарчу парламенте охьахевшинчарна дуьйна, хӀетахь тӀелаьцна йолу конституцица оцу депутаташна тӀехь долу декхар вай къоманна дика долу законаш дуй, низамаш, масса по всем направлениям, по образованию, по социальному обслуживанию, обеспечению, по здравоохранению, промышленность, сельское хозяйство, в общем, по всем направлениям. БӀаьргӀел долу, дика долу законаша нахана дахар тодеш. И законаш дахар бен, кхин и нахана турбанаш йохкуш, некъаш дохкуш, детсадаш йохкуш, и обязанность яцара цигахь. Нахана ю ма моьттара, хӀетахь а даьлча. ТӀаккха закон арадаккхар бен, цу тӀехь болх бар бен, и кехаташ кегор бен, кхин хӀумма а дацара тӀехь. ТӀаккха хӀинца тахана и конституци шайн луъ-луъучу агӀор дӀасахьийзадо, шаьш в изгнании правительстве бохучара а хьийзадо, тӀаккха депутаташ бу бохучара а хьийзадо, тӀаккха эццахь и Шишенчуьра и джин выпустить динчул тӀаьхьа юха и чу загнать ца далуш, цунна цхьа мераш принять даьлла, и дийгалгӀара президиум кхоьллира. Иштта хьадогӀуш ду и хӀума, тӀаккха цигахьа уьш хоржучу хенахь, хӀинца тахана ладуьйгӀира ас, Артаханов Ӏабдул ву охьахиъна, госсекретарь министр ву боху. Секретарь министр. Цо вообще гӀурт бу цо мел бийцинарг, и вообще гӀурт бу цо иза. Оказывается, суна-м и цхьа грамотный моттара, цуьнца вистхуьлучу хенахь, цхьана шина баттахь контактировать деш, цхьаьний ламазан хӀуьттуш, эца курсашкахь немецкий хилла тхо. ГӀазкхийн маттахь и вообще то же самое, безграмотный хилла, и цо хӀинца дуьйцуш дерг, оцунна интервью луш Курочкин ву, и цунна тӀаьхьа де ду им. В общем, от и до, массанхьа а цара бакъдерг ца дуьйцу цкъа делахь, шолгӀа делахь а, цхьаммо а хӀокхо хьехо оьшуш ма дацара, Дудаевна тӀера дуьйна охьаволавелла хӀара Масхадовна тӀе, юха цул тӀаьхьа Ӏабдул Хьалимна тӀе, юха цул тӀаьхьа кхидӀа а. Цхьаммо а Дудаев волчу хенахь хилла Ӏедаллий, Масхадов волчу хенахь хилла Ӏедаллий, Дудаев, Зелим Яндарбиев волчу хенахь, юха Масхадов волчу хенахь, юха Ӏабдул Хьалим волчу хенахь хиллий, цхьаммо под сомнение ставить деш ма даций, законный Ӏедал хилар. ХӀокхо, тен делахь, уьш хьехош, шайн тахана шаьш лелош дерг дуй, и нийса ду ала гӀерташ, хӀокхо целый гӀурт би цигахь, худар кегийх цо доцца аьлча, цхьана сохьтехь герга оцу Курочкин царний. ТӀаккха Курочкин охьа а хиъна, нохчийн хӀуманаш кегош ву. ХӀунда ву? Шегахь цхьа а бакъо йоццушехь, и гражданство ший, и медалш дӀасайоькъуш ма вай Закаев. Шен правительстве бохучун цӀарах. ТӀаккха уьш хӀинца вайн бале хӀинца а бевлла бу уже, шайна ца хууш, ший гӀуллакх доцуш дуьйцуш а, хӀо меттехь, вайна хӀара кегош хӀара вай гӀуллакх дуй. Уьш бале бевр бу, гучу ма бевллинехь, хӀетахь дуьйна гуш дара иза. ТӀаккха хӀинца вообще совца а ца луш, уже гена бевлла. ТӀаккха мел берш а шен Ӏедалехь бу бохуш лелларш а подключить бина, шайн ма-хуьллу тахана вай арабаьккхина болу некъ, и съезд ян гӀерташ, гулам бан гӀерташ, хьоьгуш долу къа дуй, и дайа гӀерташ, нехан шеконаш кхолла гӀерташ. Цара лела а ца деш, хӀума а ца дисина, чӀогӀа, чӀогӀа, хаза нехан санна чӀогӀа, муха эр ду иза, гуш лаьтташехь, шаьш бохучунна, шаьш лелочунна дуьхьал верг хӀокхара мостагӀа объявлять во хӀокхара, тӀаккха хьа ца бахахь, тоьпаш тухур ю бохург ду кхара дуьйцуш дерг. ТӀаккха критика а ма е боху, хӀинца и Швецехь гуламехь цара йина йолу решени Ӏедала низам тӀехь нийса дац, законный дац аьлларг вуй, цунна таӀзар дийр ду бохуш, и хӀуманаш леладо. ТӀаккха хӀокхара хьуьлла 92-й годехь хилла йолу конституци, 2002 году хилла йолу Маджлис Шура ю, цига тӀе а озайо хӀокхара. ТӀаккха Маджлис Шура цигахь аьлла ма дай, цигахь хӀо меттехь ю, хӀара суна хьалха ю хӀара, Маджлис Шура. Маджлис Шура образуется из амиров и алимов, принимающих активное участие в джихаде. А активное участие Закаев Ахьмада ещё с 2000 года дӀаяьлла ма яй, конца декабря 99-го, ведь дӀавахана. Ранить вина ваханехь, муха ваханехь, юха цул тӀаьхьа хьан цӀа вола, хӀоккхахь ду джихад, баха ма бехира Масхадовс цуьнга. Члены Маджлис Шура утверждаются главой государства с согласия Верховного шариатского суда. Шариатский суд яц. ТӀаккха глава государства вац хӀара и хӀуманаш лело тахана. Закаев вац глава. Они проходят через необходимую процедуру для избежания клановости и предвзятости. Хьал прямо явно хьакъегина, хьагуш клановость ю. Шен тайпана, шен гергарнаш бу дӀахӀиттийна кхо, ша берш гу баьккхина. ТӀаккха озабезам бац боху, бакъ дац, клановая предвзятость йолуш ю. Шайна тӀаьхьа ца хӀоьттинарг а цара бехвина, цхьана хӀуманна тӀевилла ца магучу хьоле а ваккхуш, иштта хьабохуш бу уьш, доцца аьлча, Ӏедална тешна а дац я иза, я вуьш а, Ӏедалнаг санна делахь шаьш а, уьш цӀахь хила безаш бара нохчийн территори тӀехь. Аслан Масхадова шена юххехь болчаьрга: «Вай мичахь ду хӀинца, вай мичахь ду, вай муьлхачу меттехь ду, хьагайтал карти тӀе», – бохуш шена юххехь меттигаш йовзуш болчаьрга постоянно дийнахь а, буьйсанна а уточнять деш ваьлла, Далла дуьхьал ша дӀаваххалц. ХӀунда аьлча ша чуьра ког арабаккхарх ларлуш хилла вай территори тӀера. Иштта лелла и. А хӀорша хьан дуьйла хӀо меттехь ду жихӀад, хӀо метте дӀахӀитта, хӀо меттехь дӀахӀитта бохучу хенахь, иза а ца дина цкъа делахь. ШолгӀа делахь, оцу чу коьртехь волу президент ву, главнокомандующий, глава государства, цуьнгахула цо дӀалуш хила дезаш яра шайкай. ХӀетте а шайн-шайн цхьацца нах ара а бевлла, масала, Радуев Салманан шен цхьа группа хилла, ахчанаш гулдеш бусалба нахера Турцехь. Шамил Басаевн гулдеш важа хилла, Гилаевн гулдеш важа хилла, ва кхин а хӀокхуьннаш масийтта хилла-кх уьш тӀаккха. И ахча, ас цхьа оцу чохь статья йолуш яра, ас чукхоьссина, ссылка масийттаза чукхиссина ас иза. Хьагулдина долу ахча ур-атталла иштта хедош, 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 тӀаьххьара кара кхаьчнарг Масхадовна 600 тысяч хила дезаш долчу меттехь, 620 дара моьтту суна, дага ца догӀу суна и. Цуьнга дӀаделларг 580 бен а доцуш, масала, хӀетте а, хӀан, хӀо меттехь хӀара галдаьллера, ахь иштта 600 хьаэца аьлла, иштта расписка, иштта алахьара аьлла, видеозапись йоьхуш хилла цара, хӀокхуьнга хӀокхо аудио бен ца елла, Дела реза хуьлу олуш гӀо дарна. Иштта и жуьлкалш лелийна нах бу тахана Закаевн юххехь берш, ша цхьаьна. И дӀа ца кхочуьйтуш. ТӀаккха Масхадов ша хӀо меттехь дӀадала кепек доцуш хала лелачу хенахь, аша лелош дерг, аша лелош долу жуьлкал бохуш, царна даим реза воцуш запись йолуш ю. ТӀаккха шена цхьа задание елла, шена подчиненехь болчарна, эмирашна дӀадала ахча ма деза шена. 300, 3000 бен дан а доцуш, цунна хӀун дийр ду, цо ву ша бохуш, и къабала елхош, и холчахь волчу хенахь, хӀорш и шайкайнаш ловза а еш, лелларш бу Закаевн гонах берш. Закаевца цхьаьна. Ша дерг а и хӀума шаьш лардеш ду. Оха хӀунах дина вай бух ларбина, вай нохчийн пачхьалкх бух ларбина боху, иза хабарш ду. Уьш шалхончийн хабарш ду, хӀунда аьлча и бух ларбеш верг цӀахь декъала хилла массо а. ХӀо метте заграница охьа а хиъна, кхузахь дика кӀедачу метте дӀа а вуьжуш, Масхадовс ма-баххара. Елла гражданство ша бакъоза яц шу цхьанне, хьан цӀа дуьйла цо бохучарна лелларш, уьш соьга хаьттича боху ас, личное сомнение ю иза, уьш джихадехь ца хуьлу. Ламазан хӀокху чохь цхьана накъосто хьехира-кх и А3, ю-кх хӀокху чохь цуьнан ник. Ламаз шайна атта долчу агӀор дан лаьа кхана, шаьш джихадехь цӀахь доццушехь, тӀамехь доццушехь. Дан дезарг ца деш, хӀара 20 шо хьакхаьчча, 20 шо дӀадаьлла. ТӀаккха тахана цаьрга боху, аша хӀинццалц хьан Джамбулата хьахийра, шух 20 шарахь цхьа а хӀума а ца деш. ХӀо меттехь Ӏийна, аша дӀавала кечвинчунна гӀо а ца даьккхина, аша гӀо оьшучун адвокат лаьцна, кхин лаьцна хӀума ца дина, шу бала а ца хилла, ас 20 тӀетухур ду сайгара. Уьш тешна а ца хилла, цхьацца болчун гонах болчара цхьа накъостал гӀо дезаш, шайн гучубевллачаьргара шайкайнаш лехьийний цхьацца факташ йолуш ю. ХӀунда дина хӀокхул адам арадаккха митинг гулъя, хьуна накъостал дан, иштта нах арабаха, шайкай ца хилча гӀуллакх хир дац бохуш, иза а лелош, и хӀуманаш лелийна, бехбелла по всем направлениям. ТӀаккха тахана шаьш законный дуй, шаьш иштта хӀунехь дина, иштта хаьржина дарий, бац, кхаа-веа депутато эцу телефон чухула договориться а дина, цхьана хӀуманна хаьржина, хаьржинчул тӀаьхьа юха цуьнан къайлаха договориться а дина, болх цо беш буй хаа ма беллехь, дӀаваьккхина, хотя дӀахӀотто законный дац, нагахь санна вай низаме диллахь. Юха дӀаваьккхича дӀа ца волуш яра, Уьш дӀабохуш лелла. ТӀаккха и ловзарш кӀорда а дина, цундела Джамбулат ара а болу, церан барт бахийтира, цхьа нийса бакъонна тӀе а довлий, вай долуш долчу низамца цу тӀе а нислой, болх беш, хӀо меттехь хӀокху арахь болу нах чӀогӀа хьийзош бу. Цхьаъ деш бохуш, шина-кхаа шарахь лелла, царна тӀаьхьа а девлла, хӀинций бохуш, уьш берца ца бохуш. Ас баьхна лично Джамбулатига бехкаш даьхна, дӀабовзийта и нах шаьш теллина болу бух дӀагайта нахана, цара лелош дерг дӀахаийта, хӀан-хӀа, иштта барт хир бацара те бохуш. Ур-атта уьш болчу дӀа а оьхуш. Цига ваха ца лууш, кхана лаьана со а воьдуш. Цара юха ямарт вонаш лелош, цара мотт бетташ спецслужба цуьнан гонах болчара. И хӀума лелийна, хӀинца тахана Майрбек бохуш верг ву-кх чохь, писатель ву бохуш, къамелаш деш, а царна, Курочкин гӀала. Цо юкъа прямо оцу шен передачехь донос юкъа цо еш, надо украинским спецслужбам сообщить, что это то, другое, четвёртое. Шаьш бина болу болх бу-кх цо хӀинца буьйцург. ТӀаккха масса а цуьнан гонах болчарна шортта вай дӀа а яздина, таллам а бина, вай лаьтташ бух бу. Цара лелийна йолу харцонаш, церан жуьлкаллаш. ТӀаккха кхузахь, алам олу, бехк буьллу, цхьана агӀора нисбуьллу бехк, предположение — это заблуждение бохуш. ТӀаккха и предположение хилла, цхьа умозаключение хилла, цу тӀера цхьа вывод йой, деш ма хуьлий и таллам. ТӀаккха и таллам бинчу хенахь, и хьан гучудаьлла и ма-дарра, цара лелийнарг нийса ца хилар, цара лелийна арабаьккхина некъ а цӀена ца хилар, цара вай, тӀом беш болу вай муджахӀидийн юкъахь барт эгӀина хилар. Вообще дукха-дукха уьш дийца, цхьана шарахь охьа а хиъна дийцал. ХӀетте а царна хӀума аьлларг массо а хӀокхара тӀе нехаш хьоькхуш, массо а, хӀун уьш, блогерш бу цхьацца. Дукха бу уьш, ша и, как гӀазкхаша олу, как нерезанных собак, оцу Украинехь дукха баьржина уьш. Хьуьлла цхьана хенахь албанчаш бойуш цигахь лелла болу, керста цу юкъера цхьа а ву, тахана российский спецслужбан болх беш. Уьш ша берш а, и лортӀахь мел боцурш почему-то хӀокху, в изгнании ю бохуш йолу правительство, кхеран доттагӀий, кхеран накъостий. Иза тамашийна хӀума ма дай. ТӀаккха, кхин цхьа хӀума а ду, цигахь батальон имени Дудаева, Шайха Мансура ши батальон яра, Муслим Чеберлоевский а, Адамми Осмаев, и шиъ волуш коьртехь. ТӀаккха кхин ваха а вахана, цигахь батальон кхуллу бохуш, и кӀур хьийзо оьшуш меттиг а яцара. Нагахь санна ша гӀо дан гӀерташ хиллехьара, цу тоххара царна гӀо дина а цхьана агӀор, церан агӀо лаьцна, уьш дӀабала хьийзочу хенахь, уьш преследовать бечу хенахь, накъосталла дина хӀума хир дара, цхьаъ дина хӀума а дац, тахана ваха а вахана, уьш кхоьллина бохуш, шен цхьацца представительш, ФСБшникаш, явно ФСБшникаш назначать беш, и хӀума лелош ву. ТӀаккха кхо тӀевахана кхо с миссией олу, шен болх тӀехьуш ваханарг муьлш бу хӀокхуьнан. Хьалха хӀокху Зеленскийл хьалха Ӏедалехь хилла нах бу-кх. Царна тӀе а вахана, цара цхьацца машен а луш, хӀокхо хӀинца кхоьллина бохучарна. И ловзарш лелош бу, тӀаккха, конечно, Зеленский, цуьнан го а, хӀинца тахана действующий долу Ӏедал а реза ма даций, шеконаш ма хуьлий. ТӀаккха и санна долу хӀума хилчи, тӀаккха церан шеконаш хилчи, тӀаккха хӀокхо арабаьккхина болу болх а цӀена ца хилар билгало ю. ХӀара тӀе воьду цхьаммо кхин баш, Ӏедал цхьа мукъа керахь болчара принимать ца во хӀара, эцу чу воьду, чоккха чу воьду, эцу коридораш чу волавелла а лелий, ша цхьа чӀогӀа хӀума дина бохуш, шена тахана охьа а хиъна, хӀокхо болх бан болийча, хӀокхо признание яйта волийча, шена меттах бовлий, хӀинццалц гуш бацарий бохуш, гуш лаьттачохь харцдерг ма дуьйций кхара, Закаев гоно. ТӀаккха чӀогӀа лечу метте кхетта царна, хӀинца хӀокху Джамбулата, вай арабаьккхина болу некъ, вай дарж кхуьйсуш, дарже дан гӀерташ дац вай, дерг дац ца боху вай, доцург ду ца боху вай. Вай кхано тӀаьхьа тахана вай хӀара дӀа а листина, тахана вай нисдина хӀума ца дахьа, хӀокху хӀокху кабинет министров изгнание ю бохучара, хӀокхара мел йиллина хӀуманаш дуй, кхана действительно цхьа агӀо а яьлла, цхьа Делан йоза а хилла вай, вайша пачхьалкх признать йойтуш, хаза таса езаш йолу уьйр дӀа а тосуш вай дуьйладелча, хьовсийша, хӀокху меттехь хӀара, хьовсал, хӀокху меттехь хӀара, хӀара нийса ма дац, хӀара шу оцуьнца соответствовать деш ма дац, хӀара цхьаьна догӀуш ма дац, хӀара шу низамехь нийса ма дац, хӀара шу конституци нийса ма дац. ХӀокху меттехь хӀара дойла ма дацара, цуьнан бакъо ма яцара бохуш, вайна претензиш хир ю. ТӀаккха и претензиш и тӀе йолаелча юха вай дӀабеш болу арахьа, дозан арахьа беш болу болх а, допустим, цӀахь цхьа Делан йоза а хилла вай, мохк паргӀат а баьлла вай, Ӏедал а хаьржина, охьахевшича, царна хаза нехан санна новкъарлонаш хир ю. ХӀокхара йоьхкина минаш ю хӀокху Закаевс лично, кхуьнан гоно. Уьш лелха йолалур ю. ТӀаккха гӀуллакх дӀа а ца доьдуш, тохара вай хьалхара тӀом чекхбаьлча хилла йолу положение дӀахӀуттур ю вайна, вай болх дӀа ца боьдуш. Цундела и болх дӀа а бахийта, хӀокхо мел лелийна харцо, кхо дӀа мел лело гражданство, кхо дӀа мел лело орден, медаль, уьш шаерш хьаькхна, хӀинца вай съезд хиллачул тӀаьхьа цигахь цхьа решение вайнаг санна йой, цу хьокъехь. Одним махом олу, цкъа дӀатоьхна, чӀарх аьлла дӀаяха езаш ю, хӀунда аьлча кхидӀа Ӏевла дац. Тахана-кхана, тахана-кхана бохуш лаьтташ ду хӀара гӀуллакх. Цундела цунна оьшуш ю съезд. ТӀаккха тахана, сан гӀуллакх дацара и бохуш, тӀаккха дуккха а нах ма цига ца бахкийта, шеконаш а кхоьллина, шаьш богӀур бу, хьовсур ду бохуш хилларш массо а тахана цаьрга пе боьттуьйтуш, уьш тӀехьа боьзна, алхьамдулиллах, оцу Закаевсий, цуьнан накъосташий. Хаза нехан санна чӀогӀа ямарта болх беш бу уьш. Хууш бо я ца хууш бо, оцу цуьнан юххехь болчара ца хаьа суна, ну хӀара-м ву, ша деш дерг хӀун ду хууш, вай нохчийн пачхьалкх юй, и полноценный хаза юьззина, цуьнан и бух буй, и низам, и ца хилийта, и талхоша, короче, беш болх бу-кх, доцца аьлча, мел деха дийцча, иштта ду иза, цундела оцу съезде деза, дӀадаьхкинчул тӀаьхьа цигахь и решение хаза нехан санна чӀогӀа принять ян еза, и вай принять йинчул тӀаьхьа и решение вай яийна, вай оха дуьненга а дӀакховдор ду иза, иштта а ду, иштта а ду аьлла. Цул тӀаьхьа хьовсур ду-кх вай тӀаккха, хӀокхара пырхац до ца до. ХӀорш дукха чӀогӀа гена бевлла, хӀинца хӀокхара доцург тӀехь кхуллуш, бехдеш, и массо а гӀазкхашна болх беш верг объявить бина бевлла, хӀорш хӀокхара болх къегина хьагуш бу, гӀазкхашна польза йолуш, кому это выгодно олу-кх. Даима хӀокхо мел яьккхина йолу шаг, кхо мел бина болу болх а Закаевс оцу гӀазкхашна польза йолуш хӀунда хуьлу? Кхуьнан связаш ма ю уггар боьхачу нахаца, военныйшца, ва политикаш бу бохучаьрца. Цхьаллиг цхьана меттехьа суна лично цхьа а вай къоман пайдехь болу болх цо 20 шарахь бина суна ца го-кх. Со вели шуна, Дела реза хуьлда, ваххаллан бехк ма билла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Махьмуд, жимма тӀера дара ас, я аьлларг дара хьуна, Верховный Советехь хуьлу элира-кх. Ас боху хӀун ду, ас парламенто тӀелоцуш долу законаш цӀий деш бен ма дац и вай махкахь. Пояснить дан дезаш ма дара иштта. Да, тӀаккха цхьа а шиъ а дагардира, юха кхоъ а, диъ а ду аьлла, сан хабар дахделла дела хадира ас, аса вукхарна юкъахь дуьйцуш дерг ду, алаз дисна шинна юкъахь. ТӀаккха хьажалахь, бюджет парламенто тӀелоцуш ю. Президентский рекомендовать йина йолу посташ утверждать парламенто еш ю. Ша конституци, законна ма, за раз тӀелаьцна ма дуй. Цул тӀаьхьа цара йохуш йолу постановленеш именно через законодательную базу оцу мехкан аьтто бан. Масалан, аса йийцина йолу кӀошташкахь йолу и газиг, кхиаг догӀна, а законодательным актом догӀна, меттиг догӀна, благоустроить аьлла ца хилча, просто так догӀна, с бухты-барахты хӀума деш дац, иштта цу хьокъера бацам, а не именно, что Верховный Советехь санна хьала а гӀаьттина, в нашем селе нет газа бахар. И дацара ас дуьйцург. Просто иза пояснить далийра суна. ТӀаккха вуьшта хӀинца зе диний, ца диний аьлча, да, ала йиш яц зе ца дина, ца кхеташ волу стаг вуй, обыватель олу-кх вай. Юхаваккхар тӀехь зе ца дина ала йиш яц. Но суна хӀун го, Махьмуд? Суна цхьа дукха обывательш юхабеана цигахь, обывательшна я вай хуьлу леладо, я Закаевгара хуьлу леладо, я кхечара хуьлу леладо, хууш дац, я уьш тӀекхуьуш бац хьуна, я уьш цига богӀур бу аьлла. И дийцча а, ца дийцча а, именно цхьа хӀуманна кӀезиг бала болу стаг ву, уьш вогӀур ву аьлла меттиг бац цигахь. Суна гуш баш зе дац цигахь в этом отношении. ХӀунда дац? Шен хӀуманна тӀехь чӀагӀо а йоцуш, дуьйцуш товш дацахь а, и цхьа адаман хӀинца цхьа цӀе яьккхича-м, адаман тӀекхоллар хир дара иза дохьуна, цхьаьна тӀейоккхуш ца хилча, олуш фраза ю-кх вай, шланг олий дохьуна. ДӀасеттинчу агӀор дӀасатаьӀаш, дӀасасетташ. И санна болу нах бу тахана, вроде бы шаьш политикехь бу бохуш болу. И нах тахана, хӀокхара цхьаъ дийцича юхабевр балахь. Валлахь, бацара цара, хьадаьхкина а вайн, бан пайда ма бацара цара дохьуна, и ца бохуш сецца я дезий ма дац цара вайн дохьуна. Дера бац, дера бац. Уьш цхьа вай нохчий олуш дара-кх дохьуна, букъахь дохьуна, дукъо доцуш дохьуна, адамаш олуш дац цхьа а дохьуна. Шен дӀатаьӀна, бесхребетный, а. Царах дохьуна, тахана и цхьа хӀума аьлча дохьуна, хӀара тахана хоьттина йолу ситуаци, вай съезд кхайкхорца хоьттина ма яц цара дохьуна. И съезд, и ситуаци хоьттина йолу дела кхайкхийна ма ю и съезд. И кхайкхор ма яцара, и ситуаци хоьттина ца Ӏаш, шерашка дӀаяхана а яцахьара, кӀаргъелла а яцахьара, мишелла а яцахьара, зене яьлла а яцахьара, и ситуаци вай хӀара съезд кхайкхор яцара. Хоцунах с ног на голову олу къаскаш дохьуна, хӀума бӀаьстенехь даккхар, бертал тохар дохьуна. Тахана хӀокху съездо бинчу санна хӀара бекъам, хӀокху съездо динчу санна хӀара хоьттина долу хьал, иштанехь дуьйцуш а, тӀаккха кхин оцунна ойла кхетам боцуш болу нах а, вайна кхетам боцуш наха пайда бац оцу гуламехь дохьуна. ХӀокху хӀуманех кхета а кхеташ, и хӀума хийца а гӀерташ дохьуна, оцу хӀуманна хийца къахьоьгур долуш, цхьа гӀулч йоккхур йолуш, цу дийнахь хотя бы ара а ваьлла, шега далун дерг дем болу нах буй, уьш бу вайн цигахь оьшуш берш. Уьш цхьаллиг цхьаъ суна бух тоьхна аьлла ца гӀоьрту хьуна цара дийцина хабарш. Мелхо а, цара хӀокхунна дуьхьал шаьш ю аьлла еш йолу съездо, цара вайна хӀара ца хилийта лелаш долу и куьталш дуй дохьуна, цара гойту аьлла хета суна ойла ечу нахана, кхин цӀа уьш тӀечӀагӀбеш, делахь оццул чӀогӀа новкъа ю-кх царна и съезд. ТӀаккха бакъала а дохьуна бага меттиг ю-кх церан, бакъала а дохьуна харцо ю-кх цара лелош ерг, яцахьара оццул богур ма бацара уьш шайн бага меттиг яцахьара аьлла. Мелхо и дог-ойла тӀечӀагӀъяр доцург цара кхин деш зе ца го суна, кхин бух тухуш нах ца го суна, вайна пайдехьа а болуш, оцу гӀуллакхана хин болу нах. Юха цул совнах кхин хӀун ду, хӀинца цара беш болу гуламехь ойла яржар ю, адамийн и хир ду, важар ду, валлахӀи, хир дац цига цхьаъ хӀума а дохьуна. Цара хӀокхул хьалха а йина сихбелла съезд. ХӀокхул тӀаьхьа я дагахь бу уьш кхин цхьа съезд, цул тӀаьхьа шайн лахь кхин 10 съезд яра цара. Цара еш йолу съезд ша Ӏалашо цхьаъ ю. Ва и бен вац, ва и бен вац бохуш волу, и цхьа стаг тӀечӀагӀвар доцург, цара кхин дийр долуш хӀума а дац. 10 съезд цара йича а дохьуна. ТӀаккха и хӀун ду? Ахь дохьуна коэффициент действия олу дохьуна, коэффициент полезного действия дохьуна. Коэффициент полезного действия ноль ю цигахь дохьуна. Зеро олу кхара дохьуна. И чӀог ю-кх цигахь. Кхин цхьаъ хӀума дац цара, иттуза съезд йича цара дендерг дохьуна. Цундела ас абсолютно цу хӀуманна са ца гатдо, баьӀоза яхьара цара и съезд дохьуна. Вай цхьа хӀума хийцо гӀерташ ду, вай цхьа керла хьал хӀотто гӀерташ ду, чтобы вай хӀара хьал хийца ца хийцахь, хӀара иштта лаьттар дуй хаьа вайна, хӀинццалц иштта лаьттар дуй хаьа вайна. ХӀара хийца дезий хаьа вайна. ХӀара хийцар вайна тӀехь ду, вай ваьш хӀара ца хийцча, хӀара хийцо вай ца гӀоьртича, вайна Дала просто так дохьуна вайна хӀума хуьйцуш дац. Делан аят тӀехь билгалдаьккхина ду и, субхьанаху ва таӀала. Ша хуьйцур дац шуна тӀера хьал, аша шаьш дохьуна шайна тӀехь хийцам ца беш аьлла. И хийцам, и Дала тӀебиллина болу хийцам бархьама беш гулам бу вай, еш съезд ю вай. И цхьа микрофон дӀаяйша, бераш хеза шу чохь. Иштта. Республики Ичкерия юкъе микрофон латайна. Хаза сакъоьруш дара и бераш дохьуна, делахь вай ваьш дуьйцург ца хеза-кх вайна дохьуна. Иштта бу вай беш болу гулам а, са къамделлий, когаш къамбеллий деш беш бац иза дохьуна. Я хьо наха хӀуъа дийцахь, хьо эхь ца хеташ наха хӀуъа дийцахь, цхьа нахаца къовсаделлий, цхьа шен хӀума тӀедаккхий, иза шех терра, шен даг чохь иштта заьӀап гӀийла ойланаш хилча, нахана тӀе и ойла йо иштта заьӀап стаг, син заьӀап стаг иштта ойланаш йо кхечарна тӀе дохьуна. Вай хӀара хьал бакъалла чолхе а долуш, дастам а даьлла, сий доцча а даьлла, ткъех шарахь лаьттина долу хьал цхьана агӀор хийцорхьама, Ӏалашо йолуш араяьккхина съезд ю вай еш ерг дохьуна. Цундела Дала мукъалахь, тахана цара хьийзош дерг, суна къа хета-кх цу нахах дохьуна, суна къа хӀунда хета, банкроташ бу-кх уьш, дуьнен чохь банкроташ бу уьш. Жамбулат юхаваьлла. А, хеш, массуьнна хеш вацара со. Эхартахь, эхартахь олуча юхаваьлла. А, дуьнен чохь эхартахь банкроташ бу-кх и нах. Дуьнен чу хӀунда бу, хӀинца хӀара вай сезда, вай къахьоьгучул иттуза сов, ткъауза сов, и вайга ца йита къахьоьгуш бу уьш. Харш еш, нах дӀасахоьхкуш, ва хабарш дуьйцуш, ва и цхьа журналисташ подключить бина, и гӀазкхий доху, и Курочкин аьлла меттах баьхна, ва шайн хиг деш бохкуш бу уьш, банкроташ хир бу уьш. ХӀунда хир бу уьш? ХӀума дан гӀерташ бац, хӀума дечарна новкъарло ян гӀерташ бу уьш. Цундела банкроташ бу уьш хьо дуьнен чохь. Цхьаъ са йоккхур яц цу тӀехь доху. Эхартахь хӀунда бу уьш банкроташ? Эхартахь доху, Делан дуьхьа а доцуш, хуьттаренна доху, шайн харцо тӀеэккхаш шаьш некъаш йолуш долу дела, эхартахь банкроташ бу уьш. Къа долуш нах бу-кх уьш бакъ а доху. И аьлла хета-кх суна. Жамбулат, вай дӀадаханчу шарахь гурахь, и вай кхайкха а елла и съезд, цхьаьллиг цхьа хӀума дан дагахь а боцуш, шайн паргӀат Ӏаш бара-кх уьш, эцна наггахь вовшахкхетий, шайн халхара бал боккхуш, рубатий царний. Цхьаьллиг цхьа хӀума лелош а бацара уьш. Вай и съезд дӀакхайкхийчу хенахь дуьйна дӀа карзахбовла буьйлабелла уьш. ХӀетталц хӀума деш бацара, и вай кхайкха ца йинехь, кхидӀа а цхьаьллиг цхьа хӀума а ца деш, вот в таком статусе дуй, Ӏа атта дара цунна. Ну, цунах гӀуллакх ца хилла хӀинца бакъала, и даже нахана гергахь ша-м хӀума воцург хуьлуш ма лаьтта аьлла тохавелла вуй. Вуьшта, нохчийн махко кхин цхьаъ дика ду оцунах, уьш карзахбовлар, меттахбовлар. ХӀинццалца вай ала дезаш, бовзийта безаш хуьлуш бара уьш, церан гӀуллакхаш. А хӀинца вай хӀумма довзийта а ца дезаш. Сецо, ша сецо лууш верг, и сецо гӀерташ вацахь, кхин цхьа а хӀума а вайн новкъарло доцуш, шаьш гучубовлуш бу уьш, бан бакъдерг дийцича. Уьш ма шаьш берш бен бацара, тӀаккха Жамбулат ма-аллара ду иза. Ницкъ цо баьлча тӀетовжуш болу нах, церах тӀетовжий, ца товжий накъостий цкъа а хир бац. Со-м цигахь и ала гӀерташ варий со, и, ца дела цо. Со чекхвалац, сабар де. И бусулба наха шен бала а болуш, хуьлуш дерг хӀун ду хууш берш, царна тӀетовжуш бац, я товжуш болуш бац. Бакъдерг дийцича, бусулба нахана хӀума ала гӀерташ, я бусулба нах бу шуна уьш бохуш, хабарш ма дуьйцу цара, Майрбека а дуьйцу, кхечо а дуьйцу. Никакие они не демократы. Псевдоисламисты бохуш. Мотт баьчча уьш бусулба нах бу шуна бац, шаьш дац бохуш санна дуьйцуш дара иза. И хӀунда бахара? Я хьерадаьлла къамел муха дийр ду бусулба стага? Никакие они не демократы боху тӀаккха. Шаьш демократаш ду боху цара. Бадер, шен тӀамар цунна, и в полном смысле этого слова, иштта Европера, хӀокхара ма бохху демократ ша вацахьара, цо иштта эр ма дацара, ала бакъо яцара цуьнан. ХӀара нохчийн махкахь, оцу Артаханов Ӏабдулла, иза мелла бусалба дин девзаш, элпаш Ӏамийна ма вай. Цо оцу Курочкинца къамел дечу хенахь, там при Масхадове какие-то там джамаатчики бохуш къамел доккху муха хета хьуна, бусалба стаг деш долу къамел ма дац и, уьш юха а хӀокху Европа, хӀокху керстанеха вайх цхьа шеко кхолла, уьш исламисташ бу шуна уьш бохуш, и намёкаш еш бу кхара Делан хьажа. Мила-мила а охьахиънарг, бусалба нах ца беза кхакхарна, доккха хӀума а ду. И ду-кх, и ду. Махьмуд, кхин иштта бистхилийта вай, вистхила лууш верг, хаттар дан а, вистхила а, режим дӀахеций вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьа ши хаттар дара сан. Ва Ӏалайкум ассалам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Хаттарш де. Хьалхара хаттар, хӀинца оцу Кутаевс аьлла дешнаш, оцу Закаевх лаьцна, цо бечу белхах лаьцна хезна хир ду шуна. Иза кхиболу нах цунна тӀеберзар, цунна оценкаш яла буьйлабалар хӀун бахьана хета хьуна? Основной бахьана. ШолгӀа хаттар, хӀинца гӀазкхийн эскарш боху шаьш, Херсон чуьра арадовла дагахь ду шаьш боху цара. Цу чуьра ницкъ арабаккха дагахь ду шаьш. Зеленский, Путин оцу цхьана стол переговорш йина, цхьа машар хилла, цхьа барт хилла церан, и хӀума цу рогӀе дерзахь, вай хьал мича агӀор доьрзу, вай хьал мича доьду оцу Украинехь долу хьолан тӀе болх биллина цхьацца бахьанаш лелош долу? Дела реза хуьлда. Жамбулате дуй хьан хаттар? ХӀаъ, дара, дара. Жамбулат жоп ло. Сан ваша, оцу суна хӀокху чохь цӀераш гучу хенахь ас цӀе йоккхуш, уьш ца ваша аьлча, новкъа ма далийша, гуш ца гучу хенахь олу ас, вай цхьа вежарий ду, Дала мукъ лахь. Кутаев гӀар, кхичара, Курочкин гӀар, иштта оцу наха догӀуна, Закаевна го биллар, уьш цунна тӀегулбалар, тӀебахар, оцу хӀуманна ас хадийна а боцуша, дуккхачу наха хьалхе дуьйна хадийна мах бу. И стаг а догӀуна, царна цхьана агӀор тӀечӀагӀвеш, тӀебахкош нах бу аьлла хета уьш догӀуна. Цуьнан позици чӀагӀъе. ХӀинццалца ма меттехь цуьнан Ӏедал, кавычках эр ду-кх вай, Ӏедал, дӀадоькъуш долу бух боцу дарш тӀехьий, дӀайоькъуш йолу бух боцу мидалш тӀехьий, лаьтташ дара цуьнан Ӏедал. Кхин дӀадала хӀума а доцуш. И дӀаделча, и нах тӀаккха цхьа а жоьпалла доцу Ӏедал вахьа хуьй со министр ву бохуш, и самолюби тешийта деш. Ну, иза эффективно дацара догӀуна. ХӀинца хӀара вукху чехкадаьлча, оцу Украинехь тӀом баьлча, явно тӀечӀагӀвеш, иштта тӀегулбина нах бу цунна аьлла мнение ю. Аса иштта ду аьлла тӀечӀагӀдийр дац иза, иштта дац аьлла догӀу тоттур дац аса иза догӀуна. И хила йиш йолуш ду, и ца хила йиш йолуш ду. Я и нах шаьш цуьнца шайн ойла цхьаьна йогӀуш хеташ хила йиш йолуш бу, тӀаккха наха ма-дуьйцу тӀечӀагӀбина ца хуьлуш, я бакъала а догӀуна, кураторш тӀечӀагӀбина волий, иштта оха церан дешнашца аьлча, я иштта хила йиш йолуш ду иза догӀуна. Амма суна цхьа хӀума хаьа билггала, тахана моральной точки зрения аьлча, хьо оцу адамашка хьажа ваьлча, цунна тӀебахана болу адамашка хьажа ваьлча, цхьаболчарна новкъа а деана, хала а хетта, ша цкъа а Закаевца хилла а вац, ша тахана вукху вайн признание хилийта аьлла, хилчахь аьлла хеташ. Тахана иштта сецна ву ша, шена хаьа и дика стаг ваций, цуьнгара дуккха а дийла ца деза хӀумаш дийлиний, олу цхьаболчара, цхьаболчара шена хаьа, вообще боьха стаг вуй догӀуна, и герга хӀума а яц олий, иштта олу цхьаболчара. Амма хета а олий догӀуна, вайна и признание хилчахь олий, иштта къамел до. ТӀаккха иштта къамел дечарна новкъа деана ас цунна гонах гулбелларш, с моральной точки зрения олу ас, кхин цкъа а догӀуна, цунах терра болу дела гулбелла ас дӀааьлча, новкъа беана соьга, цхьамма-шимма телефон тӀехь къамел дина иза. Ас хӀинца юха тӀаккха а боху, шу иштта ца хилча, шайн позици реза а доцуш, пассивно яц аьлла хета царна, ю шу позици пассивно ю. Шуна шаьш Ӏад Ӏичахь догӀуна, оцу стага догӀуна, независимостан бахьана дийр ду аьлла хета шуна, что цунах бахьана хир ду аьлла хета шуна независимость. И хилла дац иза догӀуна. Вайна 1991-чу шарахь вайна еана йолу пачхьалкх, ЖовхӀар хьа а веана, нах шен чохь Ӏада а Ӏаш, ЖовхӀар схьа а еана, царна марвеллина яц и маршо догӀуна. Адамаш бӀе эзаршкахь догӀуна, майданашка ара а буьйлуш, къовса а къовсуш, яьккхина яра и маршо хетахь догӀуна. Активная позиция ю, гражданский активная позиция. Дуьхьал нах бар, дуьхьал болу нах чӀогӀа бар, материально а чӀогӀа бар. Практически опыт хиларца а чӀогӀа бар, хӀунда аьлча уьш совет Ӏедало, и шайн Ӏедал оцу махкахь латтийта, 70 лет советской власти кхиийна нах, церан тӀаьхьенаш яра уьш. Цаьргахь накопленный хазнехь санна яккхий материальный богатствош яра, плюс российский поддержка яра, и нах татта дӀабаха оцу вай махкара атта дацара. Тахана хӀинца шу догӀуна хилийтийша бохуш, ас олу тахана, кхоа а ца деш, шу санна и нах хиллехьара, вай и маршо яьккхина хир яцара догӀуна. Соглашатели олу ас догӀуна, шу хӀуманна соглашательш ду шу догӀуна, шу субпассионариш ду. ГӀарт аьлла пассионариш бу, шайгахь хьуьнар долуш, доьналла долуш, оцу хӀуманна тӀехь чекхвала ийман долуш болу нах, уьш массо а тахана муджахидаш хилла лата безаш берш бац уьш. Валлахи, метта догӀуна, оцу президентский дворец хьалха лаьттина болу митингаш болу зударий, баккхий нах, бераш, цаьргахь ду и доьналла догӀуна. Цаьргахь хилла и пассионарность хилла, и доьналла хилла, и ийман хилла цаьргахь догӀуна. Уьш чохь бийшина а Ӏаш ца яьккхина цара и маршо. Цундела суна тахана вай хилийтийша хилчахь бохуш, хир яц шуна иштта догӀуна. Хир яц, хӀунда аьлча Делан закон дуьхьал ду иза догӀуна. Дала боху ша, аша ца хийца ша хьал хуьйцуш дац шуна тӀера. Делан закон харц хила йиш йолуш дац догӀуна. Барт хила шен бахьанаш ду. маслаӀатан шен бахьанаш ду дон. Уьш массо а тахана тӀехьа а теттина, вай Ӏад тӀечехь бохуш дон. Шу Ӏад Ӏарций зулам чекхдаккха гӀерташ ду, шу харцо чекхъялийта гӀерташ ду. Цундела суна и цига тӀебахана болу нах, гонах гуллуш берш, кураторш бацахь, бохкича бацахь, цхьаъ шеко йоцуша, и шаьш тӀегуллуш волу теги персонех терра персонаш ю аьлла хета суна шайн амалца. Я цунах тера бу, я хӀуъа хилча мегар болуш дон, цхьа а тӀум йоцуш нах бу. Иштта адам дукха хуьлуш дуй вайна хаьа дон. Массо а заманахь хилла а ду иштта адам дукха. Вайна юкъахь тахана хӀокху дийнахь муххале бу уьш дукха, хӀунда бу? Тахана дуккха а къонахий дӀакхелхина дела, къонахий лахбала боьлча, и нах даим сов болуш бу дон. Шайн лаахь тахана хала а хета, шайн лаахь хаза а хета дон, дерг дӀа а эр ду. Иштта ца хилча, шена гуш лаьттачехь ванах хӀара таг, хӀара гуш ма ву хьуна, дуьйцург гуш ма ду хьуна, дийлинарг гуш ма ду, кхуьнца бахийтина бердаш а хӀара тахана цхьана закон тӀехь, цхьана низам тӀехь сацо гӀортар, и массо а бахьана лелийча, тахана и бахьанаш лелийна болу нах бехке бан а гӀерташ, шу Ӏад Ӏахьара бохуш ду. Ма Ӏе тхо Ӏад. Ма Ӏе. Шу ца Ӏай Ӏад дон, шаьш ца деттачу хӀуманца дон, шаьш ден доцу хӀуманца шу ца Ӏай Ӏад. Шу тахана харцонна тӀе а гуллина, харцо тӀечӀагӀъян гӀерташ ду шу шайн дукхаллица дон. ВаллахӀи, Ӏазимур, тхайн нийсо тӀехь дон чекхдевр ма ду дон. И тхуна харц ду аьлла цхьамма доказать даллалц дон, тхо цунах юхадогӀур ма дац аша. ИншааллахӀ. И ду-кх сан цунна ала дон. И нах цунах тера берш, я хӀуъа хилча мегар болу нах бу-кх цунна гонах гуллуш берш дон. Жамбулат, и тахана цара хӀинца признать е гӀоьртинчу хенахь бохуш къамелаш до, цу юкъахь оцу Закаевца цхьа заслуга йолуш санна. ВаллахӀи, цара геноцид ю аьлла тӀелацарна, оккупированный территорию аларна, хӀинца признать е гӀерташ йолу независимостна цхьана хӀуманна декъахь таг ма вац и Закаев. Цу юкъахь цуьнан цхьа грамм заслуга ма яц. И хаа деза нахана. Цуьнан ю моьттуш бу уьш. ВаллахӀи, яц-кх. И бахьанехь дина цхьа хӀума ма дац. Иза билггал ду шуна. Жамбулат, деллачу жоьпана кхин цхьа хаттар кхолладеллера. Хьажалахь. И Закаев тап аьлла Ӏаш вара иза, наггахь бен вистхуьлуш вацара иза. Наггахь оцу цхьа шен оцу чу видео кхоссара цо, санна цхьа интервью луъур цхьа хӀума а дора цо, тап аьлла Ӏаш вара-кх иза. Амма оцу Нохчийчу хӀоттийна долу Ӏедал ду бохуш берш, цара багара охьавуьллуш вацара иза. Шаьш вовшах кхеттачохь и вуьйцуш вара, Европера цхьаъ цӀа вахча цуьнца охьа ховший и вуьйцуш вара. И вуьйцучара багара охьавуьллуш вацара цара. Амма хӀара царна дуьхьал хӀара ду аьлла деш хӀума долуш дац, хӀума деш вацара. ХӀоккхахь цхьа кхо вариант го суна лично. Хьалхара вариант, оцу Кремлан гергахь сурт хӀиттош хилла те, и цӀахь берш шайна хӀинца а еш дуьхьало ю, шайна хӀинца а кхерам бу бохуш. Царна и сурт хӀиттош хилла те, хӀара Закаев ву, хӀара хӀинца а кхерам бу, Нохчийчохь Ӏедал хийцадала хӀинца а кхерам бу аьлла, и сурт хилла те цара хӀоттийнарг, я действительно оцу Закаевх цхьа кхерам хеташ, иза иштта цхьана агӀор оцу Нохчийчу гӀоьртина цигара Ӏедал хьадаккха и гӀортарна кхоьруш хилла те уьш, я хӀара таханлера де дуй, цхьа хӀума керчина, цхьа хӀума хилчи, и дерриге и сопротивление бохуш долу хӀума оцу цхьана стеган кера ерзо, и популярный хилийта, цуьнан кера ерзичи, дуьхьало ян атта хир ду вайна аьлла, и хилла те церан, я кхин суна ца хууш, ас ойла ца йина хӀума хилла те? ХӀун аьлла хета хьуна цунах? Делахь, сан ваша, ахь бакъдийцича, дика ойла йина хилла цу балхана дон. Оццул цунна ойла еш. Хилчам хьуна, суна хьеха, хьуна хууш ду иза. Кхин агӀо хила йиш йолуш ю цигахь. Ас ойла йина хӀумаш дац уьш, бакъдийцича дон. Кхин агӀо хила йиш йолуш ю. Ну, суна цхьаъ ма хаьа, хӀокху нохчийн махко ас ма-аллара, и вай цунна тахана цунна даздина, цунна тӀеязо гӀерташ долу хӀумаш ду, уьш цхьа а цуьнгахь доцуш ду. Уьш деш и хилла вац, уьш дечарна юххехь лелла иза, шен гелучу кепарца новкъарло еш дон. Новкъарло муха йина цо? Я гӀерташ сайна хила а там бу, шена цхьа агӀо езарца йина-кх дон. Может быть, ша хӀинца дуьйцург дон, принципиальный вопрос дац тхуна бохуш. Вопрос независимости Чеченской Республики Ичкерия закрыт бохуш, ЗовгӀарс къамел дечу заман чохь, именно цу заманахь переговораш вахийтинчу хенахь дон, тхуна и вопрос принципиальный дац баьхна стаг ву иза дон. Цо гойту тӀаккха цигахь заслуга мел ю дон. Цо гойту иза дон. Амма тахана цунна шадерг даздина тӀе а яздина, тахана кхин цхьа хӀума а хези суна тахана. Гуьмсехь догӀуна, бусулба кӀенташна тӀе догӀуна, харцонца догӀуна, Ямадаевара тӀом бечу хенахь, уьш кӀелхьарбаха гӀерташ, переговорщик ву аьлла, тахана оццул хӀинца гонах цхьацца жамаӀаташ хьаьвзина цунна Швецера, кхин хӀинца и даьккхина, и керла туьйра а даьккхина. Туьйранаш тӀехь вехаш дерг ма ву иза догӀуна. Цунна туьйранаш, ас дӀаяздинера догӀуна, мел ду цунна туьйранаш. Иттех легенда ма ю цунах лаьцна кхоьллина бух боцуш йолу догӀуна. И хӀинца кхин цхьа 11-гӀа легенда тӀе а кхийти догӀуна, уьш кӀелхьарбаха гӀерташ хиллера аьлла догӀуна. ВаллахӀи, ца хиллера. ТӀетоха бохучарна юкъахь хиллера догӀуна. Жамбулат, оцу ваша дина хаттарна, суна цхьа хӀума хета, оцу Закаевс шозза, разный хенашкахь шозза оцу цӀахь болчарна и амнисти йийр ю аьлла шен багара далийтина цо. Цундела хьехош вара аьлла хета суна цӀахь болчара, коьртехь болчара. И Кадыров подсвидетельство сигнал ма ю цу Москва болчарна луш. Царна амнисти йийр ю. Уьш йо куьг кӀелахь хир бу ду. На благо использовать бийр бу аьлла дац, кхин хӀора ду. Цо муха йо Делан мостагӀашна амнисти, бусалба ден цӀий Ӏийнина, дин, къам хьийза а дина, сийсаз а дина Ӏаш болу кадыровцашна амнисти. Оцу хьайн юкъе амнисти хир ю хьуна цунна и гӀертахь. И цо шозза аьлла ду-кх, цундела ца веза хир ву-кх и Кадыровна. ХӀара-м ша подсвидетель ван гӀерташ ма ву аьлла, шен аьскер шен куьйга кӀел дерзийна. Шапка хийцчхьана долуш хуьлу-кх и кадыровцев на закаевцев. Нохчийн махко, цо подсвидетель хьокъехь догӀуна, цхьа хӀума дагадогӀу, цо аьлла, Ӏа тӀе догӀуна аьлла, оцу цӀахь волчу Люле догӀуна, ша нийсса цхьа телефон тохахь, хьо дӀа а ваьккхина, хьо меттачий вахаар ву аьлла, дагадогӀу оцу Путинца догӀуна. Иза тӀаккха ванах вуьш бела а боьлуш, хьуна баккъал моьттий тахана ахь и дича ша хьо хуур ву бохуш, хӀорш цунна дуьхьал бела а боьлуш. Иштта хила даьлла доцург вайна тӀечӀагӀдина дийца йиш яц. Ну, массо а ма ца хуьлий хьан кхочуш догӀуна, хьан массо а нияташ кхочуш хуьлий, дӀа ма ца гӀуьттий догӀуна, амма хьайн нияташ цхьацца дешнашца, лелашца гучудуьйху ахь догӀуна. И хӀумаш дуккха хилла, уьш дине дехкача, шарӀе дехкача, цхьадерш уьш дийцича нийса а хир дац. Делахь, ну, цуьнан бага даьлларг дуьйцу-кх вай, цуьнан бага мел даьлларг, кхин цхьа вайгара-м ца дуьйцу. Уьш дийцича нийса хир дац, амма уьш хаза а ца хезча санна, Ӏад Ӏийчий хир ма дац и вай нийса догӀуна. Вай тӀаккха бӀаьрзе а, Ӏовдала а догӀуна, цхьана Ӏуьргара шозза къовзур вац бохучу хьадисана дуьхьал догӀуш, вайн хез-хезарг тӀехьа а тоттуш, дӀа а дуьллуш догӀуна. Уьш ца хилча-м вай лаьлча тӀаккха вай цхьана бердах легчий догӀуна, вайн Дала шу шай бехк бу аьлла дуьтур долуш нах ма ду вай. Уьш вайн нахана юкъахь кхайкхош ца дийцарха, уьш хаза а ца хезча, царна чот а ца еш, царна хьесап ца деш, уьш цхьаъ хилча-м гӀалат хир ду, шиъ хилча догӀуна, цхьаьна кхетта нисделла хир ду иза. ГӀазкхийн кисанца кхузза а хилча, иттуза а хилча, тӀаккха уьш оцу хӀуманна чот а ца еш, Ӏа йиш ма яц вай догӀуна, ваьш бусулба нах делахь. Дац, и цхьа хӀума ду, и обычно шен вехаш волу стеган багара даьлларг вай дуьйцуш хилча-м, иза нийса хир дацара. Амма хӀара халкъана хьалхавала а гӀерташ, ша воцург ву бохуш волу стаг юьйцуш йолу харцонаш юй, дийца мегар доцу хӀумаш ду, уьш цо дийцинера аьлла дийца бакъо ю вай. Иза общественный стаг ма вай, ткъа вай частное лицо юьйцуш дац вай. Цо дуьйцуш дерг кхочуш хилча, дийнна къоман тӀехь отразиться дийр долуш хӀумаш ду. Цундела и дийца бакъо вай йолуш ю. Нохчийн махко, кхин цхьа хӀума алийташ, тахана соьга кхин цкъа вай Ӏуьйранна дара иза, вай цхьа накъост, цунна цӀе ца йоккху, цундела аьлча оха шимма арадаьккхинчунах. Оха шимма бохург ду, ара цо даьккхина иза, тӀаккха ас сайгара пурба делча уже оха шимма олийла гӀуллакх сан догӀуна. Ас пурба делча, оцу Ахьмаде аьлла цо догӀуна, йой ахь дебаташ аьлла. ХьастагӀа ИбрахӀим Янгулбаевс предложить дича, кхин и дебаташ я ца еш, ша цунна интервью елла, ИбрахӀим жима стаг ву, хьагучу суьртехь даже не то, что цуьнан хьал кхоччуш девзаш ца хилла. Просто хьуна на виду йолу видеош ерриг хьаьвсина царна тӀекхиъна а ца хилла иза. Просто хан ца тоьъна цунна, я бала ца кхаьчна цунна, я баш необходимо ца гӀаьттина цунна. Шега, ша иштта шен логика болх беш хилча, ша хаттар дина иштта цхьа чекхдер ду моьттина цунна иза. Та раз аьлла, иштта хенна воккха волуш стаг нисвелча, кхин и перебивать ца веш, гӀиллакхах а ца вухуш, хӀорра нах цуьнга дерриг охьа а дийцийтина, цунна мелхо площадка а елла дирзина цунна. цаца ИбрахӀиме. ГӀарамаза хиллехь дона, ну, иштта нисделла-кх цунна. ХӀинца а тӀаккха кхин вай цхьа ваша дона, иштта шегара цо кхин цӀа юкъа а ваьлла, аса ИбрахӀимал воккха а ву, гӀоле хуург хир дара цунна. Ас эли цхьаъ проблема яц, айса аьллачу тӀехь ву со. И дебаташ суна хӀинца хӀунда деза? Масийтта шарахь дона, иза открытый площадка тӀе ца ваккхалуш, ахь цуьнца и барт бан хӀунда гӀерта вогӀуш, хӀунда аьлча нахана дуьхь-дуьхьал а хиъна дийца ца дийцча, и дӀасаяздаршах цхьалхо ца йолу дела, политический борьба, кхин йолу борьба санна, шен-шен цхьана поле тӀехь, на ковре хуьлу, масала, вольная борьба, шен на какой-то площадке дона, круглый стол хуьлийла иза дона, конференция хуьлийла иза, дуьхь-дуьхьал болуш открытый диалогехь гучуйогӀуш ю борьба. Ахьа вуьшта любой аьлла хӀума дӀацӀанда, дӀашарда проблема ца хуьлу, хьан циггахь возразить дан аьтто ца хилча. Цунна ю и дебат дика. Иштта пурба деллера ас дона тахана Ӏуьйранна юха. Кхин гена а ца делира, делкъа де ю хабар деара, реза вац ша. Юха сан цуьнга язъяйта интервью, тӀаккха ша язйийр ю интервью аьлла. Цунах ца ловза элира ас дона. Цуьнан монолог еза, цуьнан диалог ца еза, монолог еза. При монологе цхьа а дуьхьало еш стаг вац, атта ду. А диалог ечу хенахь встречный хеттарш ду кхоллуш. ТӀаккха царна жоьпаш хила деза. Цундела. Цо кхин хӀун гойту? Нохчийн махко уггар коьртаниг цигахь жамӀ хӀун ду? Цо хӀун гойту, и стаг ахь ма боху а дона, шен бакъонехь чӀагӀо йолуш вац иза дона. Соьга цигахь хӀоттийна цхьа бехкам бара, и бехкам хӀун бара? Цуьнан хан ю, и вистхила валлалц, хьо вистхир вац. Дуьхьал вистхилчу нах дона, факт чийцар доцург цхьа сий тӀе кхийча хӀума а хир дац аьлла. Цхьа а проблема яц, хӀинццалц а кхийдина а вац. И метта Берлин дӀаваханчу хенахь, чохь волу Махьмуд ву цу чохь теш. Цхьа а сий тӀе кхийдар доцуш, хьо хьайн доклад дина, хьо сехьа ваьлча, хьо бусулба вуй, хьо нохчи вуй бохуша, сан ден хеннара воккха стаг дона, виъ кӀант гӀазот хилла а волуш, сан коча а туьйсуш дона. Цунна массарна а гуш хи чийра цунна, эца Мухьаммад бохуш ведущий чо дона. Церан дӀакхоьхьуш волу и Мухьаммад бохуш, вуьйран цо ган а гуш хуьттуш а йина. Цо хуьттуш ма йина дона, вуьйлан дага санна, эй, жима стаг, собар даьлла цкъа, хьоьга хаттарш ду сан аьлла дона. И соьга и юьхь юьйхуш дона, и цхьа а лаца лар йоцуш, со хӀунда вац бусулба, со хӀунда вац нохчи дона. И ю церан методаш дона. ТӀаккха иштта долу хӀума дуй, иштта долу хӀума шена хилам кхоьруш ву, шайгара иштта хӀума долу дела, наха шайна иштта хӀума дийр ду аьлча, дер дац вайгара дона. Сий тӀе кхийда хӀума а дер дац, гӀиллакхах долу хӀума а дер дац. Амма цунна ца томехь долу бакъдолу хаттарш хир ду цуьнга дона. Бакъдолу дийцарш хир ду. И хӀума ла де долуш бац и нах дона. Кхин цкъа а дона тахана иза а ду шуна билгалдаьлла, и стаг дебаташ вогӀур вац, я бакъо дона гучуяккха дона, цуьнгахь и къовса дона, я хьуьнар, я доьналла дац дона. Далхьара тохху реза а хила чекхдаьлла хир дара иза дона. Круглый столехь чекхдаьлла хир дара, цул хьалха а чекхдаьлла хир дара. ХӀинца ИбрахӀимца а дебаташ йина хир дара. Тахана и тӀедеана кӀанца а дебаташ юкъе а хаийна дина хир дара. Вай хӀокхуннаш кхин отвлекаться дойтуша, вай а Дала мукъалахь ваьш гулам дӀахьур бу, чекхбоккхур бу. Цул тӀаьхьа дона кхин и вийца хьашт дац вай, оцу гулама хӀума хадор ду дона Дала мукъалахь. Джамбулат, тӀетухур дара цигахь. Иза и политик ца хилар дуй, и суна дукха хенахь дуьйна гуш ду, вац и политик, вац. Ӏамийна хабарш дуй, как раз шен актер хиларе терра, память дика хуьлу церан, постоянно текст заучивать деш. И Ӏамийна хабарш дийцар доцург, иштта ахьа ма бохху, прямой эфирехь охьа а хиъна, къамел дан нету у него никакой этой самой. Так, кхин цхьаъ ду, и хьалха хьехийна цхьана кӀант хаттар дира кху чохь. Иза, масала, оцу Россин пачхьалкхан 10 шарна, 20 шарна, 30 шарна, 50 шарна, 100 шарна шайн цхьацца хенана йохалла, хьалххе шайн обдумывать деш, цхьацца хӀуманаш, и белхаш бо церан стратегический, церан институташ, церан спецслужбаш. ТӀаккха цигахьа церан на все случаи в жизни хӀара хилахь, хӀара дийр ду вай, хӀо меттехь хӀара чухохкур ву вай, хӀара хилахь, хӀо меттехь хӀара вай спящий агент, хӀара метта самаваккхур ву вай, бохуш, цара расклад хуьлу церан даимана болх беш буьйш иштта. ТӀаккха цундела, тӀаккха кхин вайн хьалхара тӀом чекхбаьллачу хенахь, чекхболчу хенахь Лебедь генерал веана дагадогӀу шуна, и къамел дечу хенахь, цо шен къамелехь элира: «Вы одного нашего представителя убьёте, второго, третьего, десятого, сотого, всех не перебьёте. У нас длинная скамейка элира цо, и бохург хӀун ду аьлча, на все случаи жизни шайн агентура ю бохург дара. ТӀаккха оцу запасной игрокиш хуьлу-кх охьаховшийна, футболах ловзучу хенахь. Оцу тайпана запасной охьаховшийначех ву и Кутаев а ву, и Шевченко а ву, тӀаккха кхин цхьаъ Суьйли, в общем, дукха бу-кх уьш. Уьш цара чухоьцу. Дуьххьал уьш 1989 году дара моьтту суна, Астраханехь исламский цхьа съезд аьлла адам гулдира-кх цара цига. И хӀинца тахана уже гӀеметте а хӀоьттина, уже къоналлехьа а бирзина болу, уьш бу цигахь, хӀетахь дуьйна арабаьхна хилла болу, церан тӀейогӀу заманахь, Россия чу са даллалца вайн меркӀале а кхуьйсина, вайна хаза зурма а лакхийтина, вай жимма придержать дан аьлла, шайн дагахь и ду церан лелош дерг. Цундела и нах тешаме бац. Цара вахьа а гӀой, наркотикаш кисина кхоьссина, о, незаконно подсунуть дина наркотик чу ваьллина, къахьда дина олий, показухаш ю лелош ерш. ТӀаккха Закаева оцу Кадыровца дов долу сурт хӀитто цара, хӀунда шаьш цхьа чӀогӀа врагиш ду моттийта. В перспективе кхано юха цхьа барт хуьлу церан оцу дедушка вуй, Кремль, дедушка Кремлю сразу насихьат ма диннехьа, барт хуьлу церан, мел чӀогӀа вовшашца дов даьлла хилчи, цабезам хилчи, вовшийн чугӀерташ хилчи. Цундела и нах хӀинца окху чохьа, Нохчийчохьа, сийна кӀур эккхийта цу чохь, сийна цӀе дӀатарса намерениш яра церан. ХӀара хӀума дуй, Россица галдаьлла хӀума хилахь. ТӀаккха кхано юха шаьш кога ма даханехь, тӀаккха лаг Ӏовдур ду вай аьлла. ТӀаккха хӀинца и планаш церан юхуш ю. ХӀара Путине Ӏалашо кхочуш ца хили, хӀинца кӀелвисна. ТӀаккха цундела хӀунда аьлча сохранить Россию надо, сохранить, русские не виноваты боху, шайга иза хабарш ду. Виноват бу дукха чӀогӀа а болуш, я хӀинца а совца дагахь а бац. Цундела оцу наха, оцу российский патриоташ чӀогӀа шайн и критиковать деш, шайн Ӏедал мел чӀогӀа уьш хиларха, царах тешам бац шуна, кӀентий. Уьш никогда в жизни вайна маршо хуьлуьйтур йолуш бац шуна. Цхьаьний законехь, цхьаьний низамехь, цхьаьний агӀора. Нагахь санна, ладно, делахь шуна маршо хилийта, делахь вайна референдум надо, вопрос вынести. Аша референдум проведите, и пусть россияне проведут, что они согласны вас отделить. ТӀаккха вай отделить дойтур ма даций, лайш буй, лай. Оцу лолара хьавовла лууш ца хуьлу, нахана паргӀато, маршо езаш ца хуьлу. Иштта и ловзарш цара леладо шуна, цундела цхьаллиг цхьаъ и арабевлла болу и керла, хӀун аьлла дина, вуй хӀара, Кавказский конфедераци коьртехь вуй, хӀун аьлла динарг вуй бохуша, цхьа цӀераш а йина, арабаьхна, хӀинца оцара гӀазкхаша Польшехь еш, Украинехь еш, цхьацца форумаш, цхьацца конференцеш къаьхьа ду цара лелош. И арабевлла шайн Ӏедал лелуш, реза боцу сурт хӀиттош берш а цхьаллиг цхьаъ тешаме нах бац шуна, уьш шайниг кӀелхьардаккха арабевлла бу шуна. Цхьа а демократи, цхьа а маьрша пачхьалкх бохург церан аьттехьа а дац шуна. Уьш в крови, шайн цӀийца ду церан и лай хилар дуй, и пачхьалкхан коьртехь верг хьажал, оццул къола деш, оццул шайн адам дууш, шайга чухьокхуш бу хӀокхеран лакха коьрте хӀиттинарш. Обыкновенно цхьа хӀума хета-кх царна, коьртехь велахь, хьан а юур яра олий. Кхетий шу, и понятиш иштта а йолуш болу уьш а, тӀаккха вай а, цхьа бен ца хеташ, бесхребетный, цхьа шлангом прикидываться беш болу. Цхьатера бу-кх уьш дерш аьлча. Мухьаммад, иштта цхьана бух буй хьан бало, Мухьаммад бин Айс, ахь бохург любойчунна тӀехь ала мегар ма ду тӀаккха. Бух бохучу бахьа аса. Ансар, хезий хьуна? Хеза хьуна, хеза хьуна. Хаттар тагӀе вистхилан. низам бац сайга хаьттича, и цкъа хаттар делларг чекхваьлла ца ваьлла а хьош, тӀаккха и хаттар адресованный дерг вистхилийта хӀума дича дика хир дара. Со хӀун ала гӀерташ вара, и Жамбулат, хӀинца чохь вуй кхуза чохь? Жамбулат вацахь, собар дийр ду аса, чохь вацахь тера ду кху чохь. Жамбулат, кхузахь. Ферлес, и вистхуьлуш верг вуй, вахвелча 10 минутал сов ма дайта къамел, оцу чохь биснарш бу, цхьана сахьтехь дуьйцуш хилча, уже кӀорда а волало. Цундела сан вахвала волавелча, сацо веза. Нах ма бу шайн хеттарш долуш. Ва алейкум салам. Жамбулат кхузахь вац, вац? ЧӀогӀа дика элира иза, тхуна, иштта цхьа юкъе а иккхина, цхьа шига цхьа аьлча дукха до а къамел, иштта цхьа жима кӀез-кӀез, кхечарна, бисхилчарна рагӀ кхочуш аьлла, юха цунах вас хир ю, бохучун хьала а, вай и гӀиллакх, гӀуллакх бохуш хӀума, и ларам а чӀогӀа, вай нохчан юкъахь къаьстина воккхачун чӀогӀа ларам а хилла бу даиман. И цунна шена хаарий дуй, шен барам, шен сахьт хьалха а дилий, цу воккха стаг. Воккханиг вуй, воккхала, жимала, шен хениг хьош цо къамел деш, цунна шена а атта хир дара, масала, 5 минот хӀоттайора цо, 2 минот, сахьт тӀе а хьоьжуш цо шена. Хуур дара цо, хӀа, 2 минот, всё, я 5 минот, кхин сов нахана цхьа новкъарло йо ас, дика хир ду, вежарий, аьлла, дӀа а волуш, ша цо ларвахьара шена тӀехь контроль, Дела реза хуьлда ладугӀу. Со велахь, со сацаве вахалахь. Напомнить де. Цкъа кхечарна хан лой вай олуш, напомнить де, суна а де, со вахалахь, кхечунна а де, мила велахь, хӀара цхьана таг дӀаяхьа езаш ма яций. Шу бакълуьйш, яхь ма биллаш. Махьмуд, новкъа ма да, дукха дийцчи ладугӀучеран хаттарш хуьлу, кӀорда а до, цундела вай кхечаьрга а кхочуьйтуш, хӀара наггахь вистхилчхьана доцца, кӀорда а ца вуьйш, доцца вистхилчхьана довлуш ду вай. Дела мукъ. Джамбулат чохь вац моьтту суна. Шайн кхин хаттарш долчо хаттарш де. Ночь ма кхой. ХӀун хаттар де дара аса? ЛадугӀуш ву. Оцу чохь сога цхьаммо хаттар дина, иштта хаттар де аьлла. Ну, Джамбулатга динера, Джамбулат кхузахь вац. ХӀунда парти хьайийлуш, мел роспись хила еза, если примерно хӀунда вайн йолу положени царна росписаш ийшуш ю я яц, я иштта хьаела йиш ю иза. Валлахи, сан дахарехь цкъа а парти хьайиллина бац. Суна ца хаьа хьуна. И хьайиллина парти муха йиллина ца хаьа суна. Цигахь мел роспись оьшура ца хаьа. Хьуна цу тӀехь долу жоп дац бехк ма бина. И парти хьаелла шен цхьа положени, цхьа закон хуьлуш хуьлу, цхьа определённое количество адам дуй, вовшахкхетта хӀума хилла хилча, регистраци еш хуьлу пачхьалкх йолчу меттехь, Минюстехь. Иштта ду цигахь дерг. Махьмуд, хьоьга цхьа хаттар дийр дара аса, если цхьанне хаттар дацахь. Давай, хьаде. Махьмуд, ахь хӀинца тӀаьххьара бийцина болу и гӀазкхий, хьала Украине против России тӀом бешнаш бийцай ахь? Цхьа овш бийцуш варай хьо? Ас уьш бийцирий те ас? Цхьа новый партиш бора хьаьца гуллуш аца Европе, цу против России. ТӀом беш берш бацара, политикаш бара ас буьйцурш. ТӀаккха ахь хӀинца хьахийначарца как раз дагадеа, украинцашкахьа тӀом беш бу аьлла, цхьа чуваьккхина цхьа ролик хӀинца ладуьйгӀира ас сарахь тахана. Украинехь тӀом беш ду шаьш, кхин ду шаьш аьлла, оцу украинцаша олуш дерг ала аьлла, юха цхьа тамашийна и шайн гӀазкхиниг дарий, и элира цара шайн Россия аьлла цхьа чӀогӀа цхьа и цхьа тамашийна цхьа, в общем, и провокационный хӀуманаш дуй, цхьацца доцурш ду мотт туьйцуш, чуйохкуш, и вброс чуй уьш специально лелор ю наха. Цигахь политикаш бу бохуш берш бу-кх цигахь, уьш церан цӀераш хӀинца суна массеран даг ца йогӀу сразу. Цхьаъ хьул Белградехь цигахь хӀетахь тӀом болчу хенахь бусалбанаш барий, Боснерий, Герцеговинерий, цигара уьш бойуш хилла, цигахь доброволец вахана лелла цхьа блогер ву хӀокху чохь, хӀокху интернет чохь даима охьахуьйсуш, къамелаш деш. Цхьа къамел дечу хенахь даима и ши куьг иштта вовшийн пхьаьрш чу-чу дохуьйту, охьахуу иза, цхьа психологический цхьа хӀума ду иза. В общем, уьш а, цхьаберш а специально оцу чохь цхьа кегаре бан, цхьацца питана эладита дуй, и даржо а специально шайн цхьа, шайна указать вина волу цхьа шайн агенташ буй, уьш эфире а бохуш, и болх байта внедрить бина нах бу уьш. ТӀаккха хӀинца хӀара Курочкинхара муха бу? ХӀокхарна сразу хьа а караво, хӀинца масала, ас селхана оцу чу комментарий яздинера ас. ХӀара Майрбек бохуш верг ву, писатель ву бохуш верг, цо цхьа боьха интервью еллера Курочкинхарна. Оказывается, 120 евро делла хилла цунна и дуьйцург, и интервью лург. Ас цу чу иштта хьуна 120 евро деллера цара и интервью лург, ахь и нехаш тӀе хьакхург, ахь бех бийриг ДжамбулатгӀара, АнзоргӀара. Ас 300 евро нах деш болуш сайн социальный сайн луш долу ахчанах хьа а даьккхина, и 300 евро ло-кх хьуна, ахь и действительно иштта интервью елира за 120 евро аьлла, ахь признать дахь аьлла, ас и чу яздира, жоп ца хилира маччус суна цигахь. Иштта хӀуманаш ду. Мамод, ас сайгара лур ду ма аьллера и 300 евро. Не, ас-м сайниг лур дара цунна. 120 опровержение яхь. Ша дийцинчун юха опровержение яхь 300 лур ду-кх. Действительно, Майрбек, хьуна дӀахезаш делахь, бакъала лур долуш ду хьуна опровержение. 120 еш йолу интервью 300, почти три раза сов ду хьуна. Хьала ва. Иза гой хьуна, и массо а нах орцах баьхна. Массаьрга а оцу Курочкинхара интервьюш оьцуш хилчи, уже гуш ду-кх и цо лелош дерг хӀун ду, цхьанний объяснять дан а ца дезаш. ХӀокху арабаьккхина некъ Джамбулата, Анзора, вай арабаьккхина некъ а цхьанне къола дан арадевлла а дац, вочу гӀуллакхана арадевлла а дац, хӀара цхьа цхьана агӀор цхьа кепа а тоьхна, хӀара гӀуллакх дӀадахийта, вай нохчий дола дан арадевлла ду вай, а цара цхьа Ӏедале дахка гӀерташ, цхьа Ӏедал къуьйсуш дерш, вай ду моттийта гӀерташ, и хӀума муьлгаш лелайо-кх цара. Махьмуд, олучу хенахь, вай арабаьккхина некъ ала, хӀара Жамбулата, Анзора арабаьккхина а ца бохуш. Вай арабаьккхина некъ бу хӀара. Им дуьххьал бакъдерг дийцича, и шадерг цунна ойла а йина, вай вовшах а кхетта, цхьана шарахь белхаш а бина, анализ а йина, иштта хӀара ца дича ца долу аьлла, цул тӀаьхьа юха Жамбулате дӀа а хьахийна, юха Жамбулат реза а хилла, кхиболу вай накъостий реза а хилла, иштта цхьана хӀуманна тӀера дӀадоладелла хӀума ду хӀара, и комитет толам бохуш дерг, цхьаволчарна-м цунах цхьа эмгар тареллера, на самом деле, и вай бух буй, вай пачхьалкхе и ларбан, ловза ца байта оцу боьхачу хӀуманашка. Цунна арадаьккхина дара вай гӀуллакх. ТӀаккха шеконаш а кхоьллина, вайна юххехь болу вай накъостий цхьаберш юхабехира вайна. Уьш хилла хила даьлла, уьш дуьйцур дац вай. Тахана, между прочим, оцу гуламехь сентябрехь хилларг барий оцу Швецехь. Цигахь дерш по-разному дуьйцуш, тахана бакъдерг ца дуьйцуш хьабохуш ма бу цхьаболу нах. Харцо юьйцуш хьабохуш ма бу. Цигахь лелийнарг, вай цигахь хилла болу накъосташ хаа ма хаьий цара хӀун лелийна. Иштта ду гӀуллакхаш. Жамбулат кхузахь вуй? Жамбулат, хезаш вуй, Жамбулат? Ву, кхузахь ву со. Шу нагахь араваьккхиний ца волуш, араваьккхина хуьлу со. Кхузахь луш. Джамбулат, ас хьоьга дуьххьара хаттар делларг вуй, цо ши хаттар деллера вайга. Ас салам деллера кху чохь, Джамбулат, хьуна хезар ца хезар ца хаьа, юха ассаламу Ӏалайкум. Ӏалайкум ассалам. Ас бах со цхьацца деш, суна цхьа дерг ца хеза шуна, вежарий. Дуьххьара хаттар делла кхин ца дуьхьа, ши хаттар деллера, дуьххьарчун а жоп делар, а шолгӀа хаттарна жоп ца делар вайна. Ас Путиний, церан юккъехь ас Украинехь волу ас Зеленский барт хилла, церан и тӀом саца дальше дахь, хӀун Ӏалашо ю аьлла, иштта кхийтар. Ас айса дан мегий хаттар, ас чекхдоккхур дара. Хаттар де, хӀинца вара хаттар де мега. Ас иштта хӀунда боху аьлла, суна-м цо хаттар дичи а мегаш дуй, делахь суна цхьана белхан оьшуш дара и жоп, и мнение, и хӀума дац, цунна дезара суна. ХӀинца вай нохчий кху аренца болу, именно и цхьа активисташ, блогерш, там, политикаш, ша беш, ша йолу ассоциаци, организаци, ша долу хӀума, и гуламаш, и массо а хӀума а, оцу украинский вопрос гонтахь дукха хӀума ду-кх вай лелош, масалан, вайча лелош, там, оцу интернет чохь хьагуш долу сурт даккха, вовшах беттабалар, къамелаш дар, къийсамаш, ша дерг оцу украинский вопрос гонтахь ду вай. Дукхах долу хӀума. ТӀаккха цу хӀуманна хьагучу суртехь, массара а йина серьёзный ставка ю, массара бахьанаш лелош бу, цу ара дӀа а юхуш, хьавогӀуш, ара Жамбулат харц вагӀар бахана, масех шозза а бахана мац суна. Хаттар хӀун ду сайн? Масалан, хӀинца оцу Херсонский областехь эскарш юхадогӀуш ду шаьш элира оцу гӀазкхаш юхадаха дагахь ду шаьш аьлла. Ткъа иштта, и Путинний, Зеленский вахьа а хиъна, цаьршинна цхьа барт а бина, и тӀом дӀаберзабахь, вай хьал муьлха хорш доьду, вай хӀун до, вай шадерг дӀадирзи вай, всё, уже по домам дӀасадовла вай, я кхидӀа дӀакхехьа цхьа план ю вай, я цу Украинехь дан цхьа барт бу цигахь, шу хьал дӀадирзичи, оха кху шу площадка использовать еш, ша тхайн бахьанаш лелор ду в рамках каких-то определённых рамках. Оцунна жоп ло аьтто бу, Жамбулат. Саваш, вай Украинехь тӀом балале дуьйна, вай мохк маьрша баккха, цу махкахь маьрша пачхьалкх юнехь дон денна дагахь долуш хилла ду вай, тӀаккха. И тӀом, оцу тӀамо цхьа шеко йоцуш вай нохчийн хӀума юнехь дуьнен гергахь марса даккха а дон аьтто бина вайна, и тӀом сецча а, ца сецча а вай Ӏалашо хийцалуш яц. Вай Ӏалашо вай дӀакхехьа дагахь ду, ваьш дийна мел ду. Вайгахь ницкъ мел бу и дӀакхехьа. Ницкъ кхаьччи вайга барт хаттам бац дон. А вуьш церан и тӀом сецар буй баций аьлча, суна гуш дерг тахана Херсоне гӀазкхий арабовларх и тӀом саца кечбелла а бац. И Херсон цӀа эскарш чу теттина цара Харьковехь латтанаш дӀахеца дийзи церан, эскар са масахьа тоъ ма ца тоьй. ТӀаккха хӀинца и Херсон, Харьков меттехь дон цара, масане йолуш Изюм, Лиман, и меккхий меттигаш дӀахийцина цара, уьш дӀахецна цара тӀом чекх ма ца баьллий дон, тахана Бахмут тӀегӀерташ дон. Кхечу агӀорна тӀемаш беш бохкуш бу уьш. Суна тахана Херсон чуьра уьш арабовлуш шаьш ларор баций хууш, оцу Херсон агӀора денна меттигаш хьайоьхуш тӀегӀерташ бу и угрой дон. ХӀинца со цигахь волчу хенахь, и цхьа медбрат дер ду-кх вай. С поля боя дон, татарин вара иза, с поля боя и лазийнарш арабовлуш верг вара иза дон. Цо бахара дон, шаьш дон, кхин цига. И хица дуй церан проблема, и хила дехьа шайн гӀорта хало хир ду, хи тӀе кхаччалц меттигаш шаьш хьайоккхур йолуш ю. Цу дехьа шен цхьа а шеко яц дон, шаьш чухоьхкуш эскарш ду, и лазийнарш арабаха а ца кхуьу шаьш. ТӀаккха, в основном шайга дон осколочный ю раненеш, пулевой ранени почти яц. 100 стаг араваьккхича цхьа цхьаъ бен, шиъ бен пулевой йолуш ца хуьлу, осколочный ю. Яккхий тоьпашций тӀемаш беш бу уьш вовшах дон. Дукхахьолахь. Жамбулат, къинтӀера вала, юкъ яккхийна дан. Со ала гӀертарг хӀун ду вай, иншаллахӀ, вай махка марш баккха, цигахь Делан дин дӀахӀотто, нехан бакъо ларъе, вай дин бакъо ларъе, вай къоман бакъо ларъе негаташ ду вайн, Дала мукъалахь. ТӀаккха и и рычаг дӀаялахь, цхьа кхин рычаг лохур ю вай, Дала мукъ лахь. Ас бохург хӀун ду, таханлера хьолаца цигара карчам хилахь, тӀом дӀабоьрзуш царна юккъехь цхьа барт хуьлуш карчам хилахь, вай хӀун агӀо лелор ю именно и, цу агӀор юхадевр ду вай, я кхин агӀо лелор ю вай, я цаьрца барт хила беза вай, я ца беза вай, оцу агӀор хоьттур ду ас. То есть и некъ вай дӀакъовлалахь, церан барт хила кхин цигара юхадевлчхьана, всё, иза дӀадицдийр ду вай, я или вообще цунна ойла а ца еза, и хӀума хир долуш дац, гена хӀума ду иза аьлла, иштта хаттар ду. Ойла хӀунда ца еш ю вай? Ойла массо а хене еза, суна хьагучу суьртехь, ас ма боху, тӀом иштта дӀабер болуш бац, дӀабаьлча, хӀунда бер бац хаьий хьуна, сан ваша хьайца хабар дуьйцуш, ца го суна, ма мила ву. Иза церан если до 2014 года бохург даже тӀедуьтуш ма дац цара догӀу. Для нас это неприемлемо, олу цара. И хӀун ду, Крымми, Донецкий, Луганский цаьргахь уьш дӀадерзар даже шайна приемлемо дац боху цара догӀу. Церан къам дуй тахана, и тӀом беш болу къам, границах 91 года бохуш, тӀом беш бу уьш. Любая власть, которая сегодня согласится догӀу Херсон дӀахаьттича уьш, кхин тӀе яьхна йолу меттигаш юй тахана Запорожской области, оцу Харьковский, хӀинца часть области догӀу цаьргахь ю. Уьш йита а юьтуш, тӀом сацо гӀертахь, и таг всё, он потерял уже свою власть догӀу. Юха кхин цхьа ойла ю церан цигахь лелаш. Шайн территори тӀера гӀазкхий арабаьхначул тӀаьхьа, и гӀазкхий Нохчийчу юха ма баххара. Уьш и гӀазкхий дун кхиболу мехкаш шаьш юха ма баххара. Уьш, цара даже хӀинца и хьалаьцна мехкаш цаьргахь дита а дуьтуш, берзичи, цара шайна эшаме лорур болуш бу и тӀом гӀазкхашна. Эшаме лаьрра тӀом ма цара чу са ма деъна дун юхабоккхур болуш бу. И украинцаш цунах кхеташ бу. Цундела царна Кавказехь тӀом бала, Нохчийчохь тӀом бала, и меттигаш Россия дӀакъаьстича, и Россия юхучу хьол тӀе яха лаьа царна догӀу. Иштта ду суна пока хьагуш дерг, хӀинца и план ю, и план хийцаелла тахана хьагуш хӀума а дац. Кхана и хийцалуш цхьа тенденцеш олу вай гуш хилахь, тӀаккха кхин ойла ян езар ю вай, сан ваша. Цкъачунна хӀинца и ойла церан хийцалуш ду, цхьа а хӀокху хӀара бахьанехь, хӀара дош бахьанехь, хӀара заявлени бахьанехь, я хӀара хоьттина хӀара хьал бахьанехь, и церан и ойла хийцаелла аьлла хьагуш цкъачунна тахана хӀума а дац догӀу. Цундела тахана оцу тӀехь, оцу ойлан тӀехь къахьоьгуш ду вай, цаьрца юкъаметтиг лелош, цаьрца берташ деш ду. Кхана церан и ойла хийцаелла йолур ю аьлла хетахь, ткъа Дала тахана вайн дагахь йоцуш дукхахболчарна гучунна ма цхьа анализ йичина хӀокху хир буй, хиира, ас со а вац шуна вуьйцуш верг. Суна а хаьара цига бер буй, соьл хьалха цига махкахь бан а болуш. Баккхийнаш бу шуна жовхӀар заманахь дуьйна цига дӀабахана. ХӀинца дейтталгӀа дӀабахана вай батальонашкахь берш бу шуна, и нах бевзаш, церан хьал девзаш. Оцу хӀуманна чот еш, ойла еш, ладоьгӀуш Ӏаш нах тоъал бара шуна догӀу. Иштта, тахана хӀара неӀарш Дала кхузахь хьийзийна вайна догӀу, кхана кхечанхьа яьлла там бу вайна догӀу. Цхьанхьа къовлаеллера аьлла, шен бусулба нахана массо а неӀ къевлина, царна ваха а вала меттиг болуш догӀу, Дала адам дуьтуш дац догӀу. Хьоьгара дукха кхечу агӀор къа хьега деза догӀу. Ну, тахана вайн сихо ерг, атта ерг, хӀинца доладелларг вайн цхьа йоккха шанс ю Дала елла догӀу. Дуьне Россина иштта дуьхьал долуш, Америко цунна дуьхьал тӀом беш йолу пачхьалкхан даппанехь догӀу даккхий герзаш чу а тоттуш, и тайпа хӀума атта хуьлуш дац иза догӀу. Цундела хӀара вайн дика ду, хӀара дӀадалахь вайн гӀо ду, ну, и дӀадаьллера аьлла вай цхьа кхин хӀума ца лоьхуш Ӏийр дац догӀу. Иштта ду-кх цунна жоп, сан ваша. Мегар ду, сан хеттарш дӀадевлли, баркалла хан яларна. Уьш хӀунда хоттур ахь, хьан хӀинца цхьа билггал и дӀадалахь со дика ца кхетийра догӀу, дукхахвала ахь дуьйцучун хьайн цхьа ойланаш йина, ойлан тӀера дуьйцуш карийна суна. Хьуна хӀун аьлла хета, хьуна хӀинца и дӀадоьрзур ду аьлла хета хьуна? ХӀинца Херсонера уьш сехьа ма бевлла, уьш охьа а хевшина, цара барт бина дӀадоьрзур ду аьлла хета хьуна? ТӀаккха кхин цхьа хаттар дара хьан цу юкъахь, дӀадерзахь вай цигахь болчарех хӀун хуьлу? ХӀокхул хьалха уьш дерза а доьрзуш, цхьаберш дӀа а белла вай, цхьаберш дӀабала а гӀиртина вай догӀу, массо а хӀума чекх а ца дийлина церан. И тӀом бала хиллачул а кхин чӀагӀделла хӀума а дац хьуна цигахь ша гӀел ца деллехь, тӀамо гӀел бина и нах. Цхьа агӀонаш вай даим ма лехара, леха езар ю вай догӀу. Делахь тахана вай дӀалаьцна догӀу, маьрша пачхьалкх ю аьлла кхайкха а бина болу церан тахана цхьа агӀо яц хьалха хиллачул а вайна зенаш дан догӀу. И доха а деш цара дахьа, тӀаккха вай карахь ма бу мукъа догӀу. Аша муха ло тхан нах дӀа, аша муха тхо бехке, тхо независимая оккупированная страна ю бохуш, аша дӀахьедарш дина а долуш, Тахана аша тхан цигахь болуш шайн гӀо дан баьхкинчу нахана тӀехь харцо муха ю аьлла, хьалхачул а чӀогӀа мукъа ма бу вай карахь дахана царна дуьхьал, и цаьрга ца леладайта. Дуьненна гергахь, дуьненахь меттахдаьккхича и нах, всё равно вовшах боьзна боцуш ма бац хӀара нах, хӀара пачхьалкхаш ду. Ткъа цунна сагатдахь догӀу, тахана хьалхачул а дуккха вай хьелаш гӀоле ду аьлла а хета суна. Иза кхана Херсонера гӀазкхий арабевлира аьлла, и ши стаг вахьа а хиъна, цара куьг яздина, и доьрзур ду аьлла а ца хета суна. Хьуна хетий иштта доьрзур ду аьлла? И хеташ хеттарий ахьа суна? Суна жоп ло суна. 2014-чу шарахь хилларг и тахана лаьтташ долу хьал йоккха башхо йолуш ю. В плане того, что сегодня человеческих жертв со стороны Украины къаьхьа де ду. ТӀаккха хьалха болу нах и хӀума дицдан гӀортахь а, вуьшта нах и хӀума дицдайтур ду аьлла ца хета суна. Иштта уьш цаьрца берта баха лаахь а, берта бахийтур бу аьлла ца хета суна. И ду-кх ас бохург, нийса ду. Ша-ша вистхилийта, кхачийта бохуш ма хуьлура цкъа-цкъа вай догӀун. Меттиг баьлчара шен вистхила лууш верг вистхуьнца ца хуьлу догӀун. Жамбулат, ахь цхьа минут 15-20 хьалха эцу Закаев а дебаташ кхайкхина элира-кх ахь. Ахь и тема дӀайолаелли, цхьа буквально 2 минот хьалха кху группа чохь ладугӀуш волу накъосто телефон тоьхнера соьга. Телефон тоьхна, Жамбулат цаьрца берте хӀунда ца воьдий, иза важа аьлла. ТӀаккха цигахь Украинехь болу Закаевна тӀаьхьахӀиттинарш бац. Цара уьш шена иштта лично бойуш бу аьлла цу накъосто соьга. Цара боху бах, типа, Закаевс хьо кхайкхина дебаташка, масийттаза а дона, дебаташ кхайкхина дона, берте иштта дуьйла аьлла, хьо именно хьо ву бохуш, дебаташка ца вогӀуш верг, берте ца вогӀуш верг. Как раз дона, къамел хилла 2 минот яьллачул тӀаьхьа, цу хӀуманна а цхьа жимма пояснение яр дика ду ахь. Со ваша эс цӀе ца яьккхира аса кӀанта, цо ша ца яьккхича, суна яккха ца лаьа, цо эшахь шен цӀе йоккхур ю. Мелхо цо аьлла, дуьххьара соьга аьлла цо, хьаста иштта ИбрахӀиме гӀулу дебаташ яра аша хьехина, хӀинца йийр яра ахь аьлла. Ша Ахьмаде къамел дина, цуьнга цо хӀун до хьожуш аьлла дона. Сатесна вара-кх и цо йийр яц де аьлла. ХӀунда аьлча дуьххьара ахь дӀахаьттича Ахьмаде хӀун амал ю, ахь цхьамма тӀедехча, цкъа суна а хууш хӀан ца олу цо дона. Ша дийр дацахь хӀан олий, хӀума дукха ца тотту цо дона. Юха и шена ша дийр дацахь тӀе а лоций, юха ца дан бахьанаш хьийзадо цо. Соьца болх бинчу нахана ас хӀинца дуьйцучу хабарна дуккха теш бу кхузахь. Цо масуьттаза дина хӀума ду и. Дика ду аьлла ас тӀелеций, тӀаккха юха, йоккха хан ца елий цу юкъе, оха тахана дийнахь 11 даьлча ду и къамел. Беда сахьт далли дона, дара меттан цунна реза вац иза, ша юха-юха тӀетаьӀчи, ша тӀетеӀорна реза а воцуш, шена а гӀеххьачул иштта реза а воцуш, реза тӀе ца леций цо иза аьлла дона. Цо кхин формат предложить дина, цкъа ахь цуьнгара интервью язъе, тӀаккха юха шегара ша цунна жоьпаш луш, кхин интервью язйор ю аьлла. ТӀаккха иза хӀун ду, иза хьалха лерринарг ду, хийцаделла хӀума дац цигахь. Ткъа цо тӀе ца вогӀу, ваха ца хуу боху долу хӀумаш, хьо чу хӀинца ладугӀуш балахь, и хьан накъостий, и хьо аьлларш ладугӀуш балахь. Хьо хӀара хезаш ву дона. Ас меттигаш билгал йохур ю хьуна, со тӀеихна, сайн накъосташ ма гӀо бохуш а дона, вай хьакхайкхича уьш ца баьхкича, цара хьакхайкхича вай тӀе а ца дахча, хӀунда гӀуллакх хир дац. Вай кхойкхуш ерг вай Ӏедал ма дац, и вай нейтральный площадка ю, уьш шаьш цхьа Ӏедал ду бохуш ду. ТӀаккха церан и таг вевза вайн, цо шен меттиг кечйина хир ю, цигахь вай гӀийла хир ду, ма гӀо бохуш ахьа, дӀакхаьжна что се дона, ас настаивать дой дона, тхо Бельги дахана, тхо Голланди дахана, тхо Берлине дахана. И дов далли, цкъа шозза дистхилар хуьлуш дара, но и дов даьлла эр ду-кх вай. И дов мича тӀехула даьлла ду? Барт бе аьлча даьлла дов ду хӀара, уггар хазнарг дона. Барт байнаш аьлча, дов даккхар хӀун ду хаьий шуна? Иза барт ца безар ду, кхин хӀума а дац дона. Цхьана тагана тӀе а вахана барт бе аьлча, со хьоьца дов доккхий дона, хьуна хаа ду и таг барт безаш ваций дона. Иштта даьккхина дов ду иза. Иштта хедийна зӀенаш яра уьш дона. Уьш цара хедийна йолуш а дона. Вай массо а адамна хӀун моьтту, шена шин бӀаьрг гина хила деза моьтту хӀума ду. ХӀан, иштта хир дац иза. Дела дӀадахийта вай тӀе а аьлча, тӀе а оьхуш ду хьуна, аса и бага ягарийн меттигаш дӀайийца йиш ю хьуна хьа а сан ваша. Вуьш хезаш балахь ду хьуна, масала, аца Ахьмадица, аца Украинехь беш, и тӀемалой, и кӀентий ду хьуна, тӀамца болу кӀентий, церан нияташ харц хила йиш яц. Валарний, висарний кӀел лелаш бу уьш ду хьуна. Царна дӀахезаш далахь, царна а дукхара ду хьуна. Берлинехь веарий, 2021 году, меттахчуьра Махьмуд ву шуна цу чохь. Цара арз дина ду хьуна, Ӏедале шарахь сов хьийзавайтина волу. Цул хьалха ду хьуна, Бельги вахарий, цул хьалха ду хьуна, Гааге ду хьуна, СайдӀимис Путин чулучу хенахь веана цигахь къамел дирий, масуза тӀе веана, нах, причём со ца вахана царна оьшучохь нах буьгуш тӀе, цара беш болчу белхашна тӀе нах бигна, иштта вахана ду хьуна. Цундела и хабар харц хабар ду иза ду хьуна. Но дебаташ бохург иза тӀевахарий, юкъаметтиг лехарий дац, дебат дуьхь-дуьхьал хиъна ду хьуна. Цхьамма олуш, вукхо олуш, иштта къамел дар ду иза ду хьуна. Иштта дича бен, стаге харцо гучу ца йолу, хӀунда аьлча стага ша-шена шера дуьйцу хабар. Ахь дийцинчунна юха дуьхьал дуьйцуш хилча а дуьйцу цо и шера. Хьуна и вист ма хиллинехь, и меттигехь ду хьуна адаман цо хьааьлла а далий, ахь цунна дӀаолуш хезаш а ца хилча, и цхьана стагана ахь дийцинарг хеза, вукхо дийцинарг ца хеза, я вукхо дийцинарг хеза, ахь дийцинарг ца хеза, тӀаккха харц ойланаш юьсу нахехь ду хьуна. Именно дуьхь-дуьхьал волуш, рагӀ-рогӀера ара а волуш ца хилча, и ю и дебат, тӀаккха харцо бакъо гучу ца йолу ду. Цундела дебаташ ца вогӀуш верг и ву, шозза а ца веанарг и ву. И шозза а и кхайкхина болу, вай юкъахӀиттина болу вежарий буй, цхьаъ ИбрахӀим шуна массарна хууш ду, оцу хӀуманна теш ву, шуна а гина и ца веаний. ШолгӀаниг а цо ша ца аьлча, сан ала бакъо яц, цунна цӀе яккха ду хьуна. Ну, цо эшахь ду хьуна, ша цӀе яьккхина, и ца веаний хоуьйтур ду. Жамбулат, цкъа а кхин хьалха ду хьуна дебаташка вовшах кхайкхина ма ваций, иза подчеркнуть. Шозза кхайкхина иза, шозза а отказ дина цо. Факт ю-кх иза ду хьуна. Факт ю-кх иза. ХӀинца хӀокху муьрехь хилла а ду, нийсса вай съездан кечам бечу хенахь, вай уггар йиш йоцучу хенахь ду хьуна. Цо мел лелош дерг вай бечу балха коьрта Ӏалашонна тӀера вай юкъара дийхий, вай хан дӀакхаллий, юха вай сийсаздай, и съезд ду хьуна, муьлханиг ю ца хуучу нах тилбалийтий, цхьа съезд деш, кхин съезд деш ду хьуна, хӀокху чохь Альмаджест бохуш ву-кх вай, накъост ду хьуна. Цо цара дуьххьара съезд динчу хенахь ду хьуна, кхин цхьа итт а енаш аьлла, забар йинера цо ду хьуна, оха елли аьлла. Иштта и хӀумаш ду лелош деш дац, хӀорш, цхьамма аьлла боху ду хьуна, тахана хазам ца хеза и хезчу хенахь ду хьуна, оха тхаьш зударш ца леладарх ду хьуна, аша лелош долу зударш ца гуш ду ца моьтту шуна аьлла ду хьуна. Цундела дайна иштта ду церан хьелаш ду хьуна. Хьоьга телефон тоьхна, Фейерлест, хьоьга телефон тоьхна ладугӀуш хир ву. Тхан я чӀагӀо ю-кх, валлахӀи, биллахӀи, ца кхайкхина Закаев Жамбулат цкъа а дебаташка. Шозза Жамбулат и кхайкха ма кхайкхина, и Закаев ван ма ца веана. Шозза цо отказ ма дина. И харцдерг ду хьа а дийцича. Жамбулат дебаташка а кхайкхина, Жамбулат отказ дина меттиг яц, и кхайкхина а вац. Нохчийн махкахь кехаташ, видеош ю хьуна кехаташ тӀехь кхайкхам беш. Кхаа шар чохь ду хьуна, оцу Махьмуда тоьшалла дира, хӀума дӀадовзийта, нахала даккха бохучу хенахь, тахана вайн бехке дохкуш барт ца хуьлуьйту кхаа шарахь ду хьуна, бусулба нахе Дала къайладаккха аьлла дера ду хьуна, и сакхташ кхидерг къайла а даьккхина, кийча вай цхьа барт а бина, и нахана тӀе баьккхича, и нийса хир болу дела ду хьуна. И кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа юха дӀаэлира ду хьуна, хӀара хӀинца шу барт ца хуьлуш, аша барт ца хуьлуьйтуш ду хьуна. Собар дукха даккха делла. Ну, цхьа бакъ ду, гӀорта тӀехь ду хьуна, оцу хӀуманна тӀехь ду хьуна, дӀагӀортийта вай олуш. Нах хиллехьара хетта, цхьана агӀор дӀагӀортийна хир дара иза ду хьуна тӀаккха. И нах ца кхета бохуш, и нах кхетар дуьхьа ду хьуна, нах кхетийтар дуьхьа, нехан ойла гӀаттийтар дуьхьа ду хьуна, дахдина а дара иза ду хьуна. Сайна хуьлуш долу цунах цатомана, зена, йоьчу ханна а ду хьуна, шадерг тӀехьа а теттина. Дала ша собаре волчун цу бах аьлла ду хьуна. КӀезиг хан ма яц иза ду хьуна. Юха нахана тӀе доккху аьлча ца беший, тӀаккха нахана тӀе даьккхича, и ма де, вай ма кхайкха, кхо эцна ма ца доху. Страсбурге масуза элира цаьрга ду хьуна. Багахь элира, нахе гӀула алийтира, кехаташ дехира ара. Куьг яздечу хьаэцна аьлла, тоьшалла дойтуш, куьг яздечу кехаташ хьаэцнера, кхайкхар кехаташ ду хьуна. Шу кхайкхина ду шуна, 23-чу февралехь. 1000 ду хьуна, вайн 2020-гӀа шо дара меттана иза ду хьуна. Шу кхайкхина ду шуна. Хьадуьйлуш аьлча ду хьуна, бехкира уьш цига, ца бехкира. Шу Берлине хьадуьйлуш ду. Шу шаьш Ӏедал ду бохуш ма дуй. Тхо шу Ӏедал ду бохуш аьлча, шуна юкъе барт бан гӀертар ма дац, шу кхоъ ду Ӏедал. ТӀедаьхкина шуна, тӀедаьхкина шуна, хьадуьйла. СагӀа доккхуш ду Аслан догӀун, Масхадовна. Тхуна тӀедаьхкинарш дац, шу сагӀане даьхкинарш. Хилнаш лелла ду цара даим догӀун. Шалшера хаьа тхуна тхаьш сагӀане гӀуш даций. Шалшера хаьа тхуна тхаьш церан майдан тӀе гӀуш дуй, церан белхех тӀе гӀуш дуй. Амма наха догӀун, ва хӀунда ца доьлху, ва хӀунда ца хуьлуьйту и барт? ХӀунда мегаш дац эцна ваха? Шу мостагӀий ду? Цхьа нохчий дац вай, цхьа машан дуьхьа дац вай? Шу цига тӀедахча барт хиларна кхоьру шу бохуш, иштта цхьа цакхетам болчу наха дуьйцуш хабарш дуьхьа догӀун, делахь. Бакъ а ца кхеташ бу уьш аьлла догӀун, гойтур ду вайгара аьлла догӀун, дуьхьара а дац, даха ма дахара Берлин ду, Махьмуд чохь ву догӀун. Хаттарш, жоьпаш лур ду ша аьлла. ХӀара сам дац цуьнга хаттарш догӀун. ХӀара цхьа догӀун, Дела велий волуш, хӀокхуьнга цхьа хаттарш долуш. Цхьа хӀокхо снисхождение еш догӀун. ХӀума санна до цо выставлять догӀун. Цхьа а хаттарш дац аьлла, аса доклад дӀайийши, цӀа ваххойшина листур доцуш кегарш бу аша хӀокху тӀашарахь бинарг. И суза вахьа а ховшур ду вай. Чаккхенгахь догӀун цхьа сацам хир бу вай аьлла, дӀаешчул тӀаьхьа, и дӀа а еш, эцу трибуна тӀера со сехьа ваьлла а валий, зал чохь. Эцу чохь лаьтташ хӀинца а бу сан теш масех стаг догӀун, яхьна Махьмудс догӀун. Махьмуд бохуш ву цигахь догӀун, цо нис агӀон тӀе оза а веш хуьттуш йина, Денирбек боху воккха стаг хьала а гӀаттийтина догӀун. Собар де, жима къонах, хьоьга хаттар ду сан. ЛадугӀуш ву со аьлча, хьо бусулба вуй бах догӀун. Вайн юкъахь бусулба а боцуш нах хиг хир бу вайн юкъахь догӀун, чӀогӀа кӀезиг бу вайн нохчийн юкъахь догӀун. И соьга хатта догӀун, соьгара цхьа Ӏесалла яьлла. Я со цхьанхьа догӀун, динах воьхна ца веза догӀун, цхьана дена догӀун. ТӀаккха ву дера аьлча догӀун, нохчий вуй хьо догӀун. Бага хьабуьйцуш нохчийн мотт деш бац хьо. ТӀаккха иштта, и хӀуманаш дуй, шайн оцу агӀон тӀе а озийна, вохо гӀортари, сийсаздаккха гӀортари, и доцург цу нахера гина кхин хӀума дац догӀун. ВаллахӀи, харц мотт лебеш ма ву и стаг догӀун, тӀе ца вогӀий, барт ца бой бохуш. ВаллахӀи, ву харцо юьйцуш стаг догӀун. Эхь ца хеташ, харцо юьйцуш стаг ву-кх иза догӀун. Тоьшалла до-кх ас ахь бохучунна. Аьлла бохура цо, Украинехь цунна тӀаьхьахӀиттинарш бу, шена лично бовзуш бу, цу Украинехь берш, цара аьлла бохура цо. Ас суна цаьрга дийцина-кх, оцу Ахьмадс дийцина-кх цаьрга иза догӀун. Цо хӀара дийциний бен, оцу Ахьмадс дийциний бен дуьйций вукхара иза догӀун. Барт ца хуьлуьйтий, тӀе ца вогӀий боху догӀун. Царна шайна гина хӀума ма дац и догӀун, дийца. Ша вай цӀахь тӀом болчу хенахь, шолгӀа тӀом лелийна долу питанаш и хӀуманаш ду-кх цо хӀинца оцу Украинехь лелош, кхин хӀума а дац. КхатӀе оцу Украинехь цо буьйцуш болу нах буй, цара аьлла ца аьлла а ма ца хаьий вайна. ХӀокхуьнга телефон тоьхна аьллачо дуьйцург хӀун ду ма ца хаьий вайна. Джамбулат. ЛадугӀуш ву. Цхьа хаттар дер дара ас, вай хӀинца дуккха а ойла еш иштта вай аша дийцучаьрга цхьацца хӀуманна дац. ХӀинца тахана одно и то же можно сказать, цхьа вопросаш ду цара хьоьга даима луш, ну, разными путями. Тахана примерно ахь цхьа болайн болу хьайн некъан тӀехь, Аллах аьтто бойла хьуна, оцу хӀуманна тӀе сбить вина хьо, спровоцировать йина, иштта хьуна цхьа новкъарло ян гӀерташ, иштта ситуаци меца теша иза? Ну, ю дера догӀун, иза юй-м хууш ма дуй. Просто и хиъча догӀун, хӀун дан деза вай цунна? КӀел ца висар бен кхин, хьайн гӀуллакх дӀадахьар бен кхин, дуьсуш хӀума ма дац и вайн. ТӀаккха сильно отвлекать во кхо а цара, Джамбулат, хӀинца оцу хӀуманна тӀехь. Цундела вай хӀун баха, шайн лаахь 10 съезд де баха вай цаьрга догӀун. Шайн лаахь догӀун, цига алсам догӀун, нах гулбай съезд де баха вай цаьрга догӀун. Цо цхьа хӀума хуьйцур дац. Кхетам болчу нахана цо цхьа хӀума хуьйцур дац догӀун. Вай ваьш съезд де а йина, оцу съездехь догӀун, и вопрос закрыть дийр долуш ду вай, иншааллахӀ. Вопрос закрыть дийр ду. Китайцийн догӀун масалш, вайн мегий, ца мегий аьлча, муьлхха а догӀун, дуьненан мудрость йолу кица дуй, иза мегаш ду. Вай элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏарбой шайн ислам дин дале хилла кицанаш хилла, уьш шадерш дӀа а ца даьхна, дин дуьхьал доцурш догӀун. Лела а дина, асхьабаш лелийна, уьш радияллаху Ӏанхум догӀун. Иштта кицанех цхьа кица ду, 1000 километраш ца олу цара, ли олу цара догӀун. 1000 ли некъ дуьхьале гӀуч тӀера болуш болуш цхьа кица ду-кх церан догӀун. И бохург хӀун ду, хьо 1000 километр хилийтахь а, и лийр ду хьуна, хӀун ю ца хаьа суна, церан цхьа барам бу-кх и некъа. Хьо 1000 километр некъ бан волуш, ахь дуьххьара боккхучу кога тӀера дӀаболуш бу иза ду хьуна. Вай ког ца баьккхича болуш бац и некъ. ХӀинццалц хӀара лаьттан бахара къийсамаш, дӀадийцарш, схьадийцарш, уьш лаьтташ ду хӀокху дийне кхаччалц, хӀокхул тӀаьхьа лаьттар долуш ду вай и дуьххьара ког ца баккхахь. И дуьххьарлера ког бу и гулам, и съезд ду хьуна. Эцци вай боккхий кхидӀа ду хьуна, цхьа хьан яьча и некъ чекхбаьлла карор бу вайн бакъбен. Цкъа дуьххьара новкъа вала веза, вай новкъа ца довла хӀинццалц. Вай хӀара хир ду, аша диъолгӀа Ӏедал дийр ду, аша бекъам кӀаргбийр бу, аша хӀума дерзор дац. Хиндерг хууш бу хӀорш ду хьуна. ХӀорш хӀуманна, хӀума дан ца луучу нехан къамелаш дуй уьш, ду уьш. ХӀума хийцадала ца луучу нехан. Цундела Дала мукъалахь, постоянно и таг хӀунда вуьйцу аша, ма кӀордийна, вуьйцур вац хьуна вай царах хадо беза мах хадийна. Ала дезарг дуьнене дӀа а аьлла. Ва, вай нахала ма даха, вай ма кхарде, вай кхардош берш бевза вайна. Вай кхардочара дина ду хӀара ду хьуна. Цу наха дерг а, вай нахе ца догӀуш кхо шо даьккхира, вай нахе даьлла кхин кхо шо даьлла. Дуьненна дӀа а довзийтина, вай позици дӀа а йовзийтина, вай беш болх дӀаболабой, вайна хийцамаш гур бу. Вай Ӏад Ӏай, нахала ма даккха, ма дийца, вайла, ваша, Ӏад Ӏича хӀума хуьлуш дац тхуна. Дала мукъалахь, аса гуламехь, и гена бечу новкъа дуьххьалера гӀулч хир ю и ду хьуна, Дала мукъалахь. Вай цига ду хьуна цхьа дуьхьал лаьтташ долу гӀуллакх тӀечӀагӀдан гуллуш дац. И дуьхьал лаьтташ долу гӀуллакх хийцам бан, керла некъ дӀаболабан, оцу некъа хьалхара гӀулч яккха гуллуш ду вай. Тахана товш дацахь, цаьрга терра жоп лур ду-кх вай ду хьуна. Шу йоккха топ хила эккхахь ду хьуна, шу таг санна Ӏункар хӀоттахь ду хьуна, хӀинца шуьга сацо аьттонаш бара шу ду машарехь ду хьуна, иза хӀинца шуьга саца а лур доцуш ду хьуна, хир долуш хӀума ду-кх иза ду хьуна. ИншаАллахӀ. ИншаАллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Хайралла, Хьанифе хаттар дира аса. ЛадугӀуш ву. Сан хаттар дара, и гулам дӀатеттина аьлла, цхьаъ хезира суна, и 25-чохь хуьлуш бу и, бац? Хуьлуш бу, 25-чохь, 26-чохь. Цхьа а дӀа а ца теттина, и дӀататта лууш хир дара царна ду хьуна, дӀадетоттур бу уьш ду хьуна. Пуьташ бу, хьаъ боьттича пуьташ бу уьш. ДӀатеттина бац, кхин тоттур болуш бац дӀа. Гумс вистхилийтанаш. Ца ваш, собар делла цӀа, гумс вистхилийталахь, гумс вистхилинчул дӀа вистхир ву. Иза схьахетара, адрес хийцина, хетар вац. В общем, сан хаттар муха дара, Джамбул, и Курочкинана интервью луш волу, цаьрга вистхуьлуш волу Абдулла Ортханов. Цо шен къамелехь боху, до 2017 года Анзор хьо ши-ши Закаевн правительствохь болх беш вара, а хӀинца цара признать ца йо боху. Анзора цара, цунна цхьа детально боху, цара архивашкахь болх беш вара боху, хьох лаьцна даг ца догӀу суна цу хабар. В общем, эцу хьокъехь нахе даржа ма даьржиний, нахана дукха шеконаш кхуллур ю цара, иштта эцу хьокъехь вистхилахь, билгалдоккхуш дуй цу аллага. Гумс, Дела реза хила, хьажалахь, масалан, хила хилийтахь а ду хьуна, ас хӀинца саза дӀабахьа шуна, валлахӀи, Анзорах ала хуур дац суна, сайх ала жоп ду со, цкъа а Ахьмадан правительствехь хилла вац со. ХӀунда хилла вац, муха хилла вац, цара хилла ву хӀунда боху, ас хӀинца шолгӀачу декъехь дуьйцур ду шуна хабаре. Амма хӀинца хӀокху хьалхарчу декъехь, масалан, хила хилийтийша со цига ду хьуна Ӏедалехь, тӀаккха хӀун хийцадо цо ду хьуна? Суна ма хаьа цара и хӀунда боху. ХӀара тхан Ӏедалехь хилла ву. ХӀинца цхьа хӀокхунна цхьа дог-ойла цӀена яц. ХӀара тхоьца цхьа хӀума къовса а велла, шен цхьа личный хӀума хьалха а даьккхина, нацкъар ваьлла ала гӀерташ бу уьш ду хьуна. Хийла меттигаш бу хӀокху дуьненан историяхь, хӀокху дуьнен чохь долу къаьмнийн историяшкахь а, цхьана Ӏедалш юкъахь нах хила а хилла. Оцу Ӏедалийн политикана реза а ца хилла, цу юкъера хьа а бевлла, цунна дуьхьал кхин хӀума дола а дина, и шаьш арабевлла болу Ӏедал юкъера харцо эша а йина, шайна шаьш къевсина нийсо толийна меттигаш дуккха ю кху дуьнен тӀехь ду хьуна. ХӀун дара со цу юкъахь хилла хилчи а боху ас ду хьуна. Ну, со цу юкъахь хилла вац ду хьуна. Шайна юкъахь хилла дӀавахана волу Хьусайн Исханов верг, кхин верг, уьш хӀунда ца буьйцу цара ду хьуна, тахана дӀа а бахана, тахана царна реза а боцуш, кхидолу некъаш лелош Ӏаш болу ду хьуна, уьш хӀунда ца буьйцу, иштта уьш бехбан, Церан хьашт дац, хӀунда аьлча уьш тахана цаьрца вай санна къовсуш, харцо, нийсо къовсуш меттиг бац церан догӀун. Къовсура-кх цара догӀун, уьш бехбийр бара. И цхьа агӀо ю, и хьалхара декъашкахь долу къамел ду иза. ШолгӀа декъашкахь дерг, институт научных цхьа исследований аьлла яра, и хӀун яра, цхьа цӀе тиллина цхьа хӀума яра догӀун. Оцу юкъе указ тухуш догӀун Закаевс. И указ тоьхна хилла ду цунна догӀун цунна. Церан сайт ду-кх Чечен Пресс, тӀехь хилла ду и указ. Цу тӀе тевжина бах цара со шайн Ӏедалехь хилла. ТӀаккха хьовсалаш, цкъа делахь, институтехь болх барий, правительствехь хиларий цхьаъ дац догӀун. Правительство, иза правительство ю, вай цӀахь дуккха институташ кхин а ю, уьш Ӏедалехь бу я бац аьлча, правительство. Правительство хӀун ю, адам тӀехь урхалла деш йолу меже ю, орган ю иза догӀун. Цу юкъахь вац институт юкъахь. ТӀаккха шолгӀа догӀун и институт муха йиллина ю. Хьо метта догӀун 18-гӀа шарахь конференцехь догӀун. Со Хьасан Бакаев бохуш историк хьаша ву сан. Хьо метта Париже баьхкинчу хенахь, цу хенахь, 18-гӀа дара те, 13-гӀа дара те, цу хенахь дуьхьал гина суна Ахьмад догӀун. Наха дуьйцу хӀинца метта чохь догӀун, Увайс Байсаев бохуш догӀун, накъост ву-кх. Хьуна дукхах гина хир ву и суначул а, суна цхьа иттуза бен гина вац и бохуш. Иттуза гинехь кхин суна а ца гина иза догӀун. Ва масийтта шерашкахь дуй, иттуза гинехь гуш къамел со вац, иттуза хилла а хир вац даже догӀун. Оцу хенахь 13-гӀа шарахь догӀун, веанчу дуьххьара гина суна иза. Хьасан Бакаевс догӀун цхьа метта, вай мотт бовш бу ЮНЕСКО догӀун, бовш юкъе биллина. И мотт ларбан догӀун еш конференци яра, цига вогӀур вара юьхьа аьлла. Конференци ваханчохь гина суна ма-дарра дийцича догӀун. ТӀаккха цига и вогӀуш ву цхьа Россехь хьаволавелча, сан куьг лаьцна ца вина Хьасан Жамбулат, Дела дӀа ма гӀо дӀа. Ша юьхьӀаьржа ву, шена вогӀур вуй ма ца хаьара. Ва ца ван мегаш хьал дара, но хӀара конференци маттана еш ю. Хьо Европехь нохчийн берийн мотт бовш бу, хьо маттана говза, хьайн образование йолуш стаг ву. Ша хууш дина ма дац иза, дӀа ма гӀахьара хьо догӀун, ша юьхьӀаьржа хӀутту аьлла. 13-м году догӀун. Куьг лаьцна сацийна ву-кх со и вогӀуш, и вогӀуш дӀавахана воьттинчу догӀун. ТӀаккха цхьа нохчийн цхьа адамийн гӀиллакх, гӀуллакх, хӀумаш ма дуй вай догӀун. Цигахь цхьа алфавит яра цара догӀун, юкъ яккха хьовзийна. Аза Чермуханова бохуш ю цунна, департамент школьного образования догӀун. Аса догӀун университетехь доьшучу хенахь дипломный хилла ю история чеченской письменности догӀун. Суна и массо а алфавиташ вай нохчийн хилларш, лелларш, ягӀиртинарш, массо а проекташ дагахь хууш ю догӀун. Аса, хӀан, хӀара иштта мегар яц, хӀокхунна цхьа харш ян езара церан, клавиатура а еш, кхин а деш догӀун. ХӀунда аьлча оха цхьацца хьаьркаш долуш, элпаш дара и латиницара кечдина догӀун. Цхьа а хьаьрк тоха а ца дезаш, алфавит девзаш шуна, шуна оьшуш ялахь, аса хӀара хьоьхур ю аьлла, доска дара цига дӀатоьхна, доска тӀехь догӀун. Аса и алфавит нарисовать дича, хӀара нахана юкъ яккха аьтто бийр бацара, гӀо дийр дацара аьлла догӀун. Ма дера бийр бу-кх, аьтто а бийр бу, гӀо а дийр ду, хӀунда ца дешна догӀун. Кхузара вай бераш догӀун, цхьаберш кириллица тӀехь Ӏамош бу, цхьаберш латиница тӀехь Ӏамош бу, цхьана системе а дерзийна, цхьана низамехь уьш Ӏамийча дика хир дацара аьлла. И къамел хилла тхан догӀун, я цхьа институт ца хьахийна, я цхьа хӀума а ца дина. ХӀун дан деза и чекхъяккха аьлча, грант яккха еза, грант яккха, грант иза ахча ду-кх и цхьа школашна хьехийта, и яккха хӀун дан деза, словарь еза аьлла. БархӀ баттахь словарь еш лелла со догӀун. И словарь ю шуна, 20 эзар дош чохь долуш, и словарь я наха пхи шо а дой, 10 шо а дой догӀун. Цхьана масех баттахь е элира цо соьга. Ас детально хьадуьйцу шуна хилларг, шуна хаийта. Ас элира, хӀан, Ахьмад, иза бетташкахь еш яц и словарь, боккха къинхьегам бу. ТӀаккха ма хуьлу сиха йиъ елур яра хьоьга аьлла, иштта цхьа со яхьъя воккхуш аьлла, аса тӀевирзина массо а гӀуллакх вахьа а тесна, болх, гӀуллакх шадерг а меттан накъостий теш бу шуна, аьхка уьш ца даьӀа гулбеллачу накъосташна. Шаьш къоьллачу сина со хьа а ца кхойкхуш ду. Суна яам тӀе а оьхуш, вахийна бархӀ баттахь чекхъяьккхина и словарь, цо бакъ а и грант йоккхур ю моьттуш ду. Цо и яккха а ца яьккхина, иштта ша долчу дисина дара и гӀуллакх ду. Цул тӀаьхьа цхьа шо даьлла, со Норвеги воьдуш волуш, со санна иштта меттан Ӏилман говза а волуш, Эскирхан бохуш ву Парижехь Ӏаш вай, цхьа накъост ву. Цо тӀаьхьа телефон тоьхна, Жамбулат, хьо-м хьаькам хӀоттийна ма хилла, поздравляю аьлла, тӀаьхьа телефон тоьхна цо соьга. ХӀун хилла бах ас догӀун? Хьо-м директор института ма ву аьлла догӀун. Муха иштта кхийти со тӀаккха, хьехийна долу дела, Ахьмадс кхийти со цо указ тоьхний. ТӀаккха бакъдерг дийцича, сан гӀалат хӀун ду, ас и дӀадаккха а ца аьлла цуьнга, хӀинца йина ваьллера ша догӀун, все равно хьо и болх беш хилча, хьо и словарь язъеш хилча, хьо оцу ма-туман реза хилча, цхьа положение об институте ехьа аьлла. Ас хӀун положение ю, институт мича ю? Ну, иза и Хьасан ву, иза заместитель вазош, со начальник вазош аьлла, и цхьа положение об институте аьлла, и кехат чу делла ас цуьнга догӀун, и всё, цу тӀехь дисна иза догӀун. И словарь цо чекх ца яьккхина, шен цхьа мемуараш зорба а тоьхна, и грант ца яьккхина, цо цхьа хӀума а ца хилла цунах. И шайга институт со цхьа таг ву тхуна. Ас яздина жайнаш ду тхуна. И хӀума тахана тӀехдетташ, Ӏедалехь хилла, Ӏедалехь хилла бохуш тхуна. Иза хӀинца барт-маршо йолийна, хӀара девнаш даьлча, цхьа карадина цунна и кехат ша даьккхина долу указ. Уьш денна арадолуш ма ду, и метта Украине вахча, цо мел даьккхина указий, цо мел хӀоттийна эпсарий ду хьуна. Цунна дерриг эскарехь эпсар ву-кх цунна ду хьуна. Полковник, подполковник, майор, капитан, цхьа рядовой воцуш эскарш ду-кх цо и указаш арадолуш ду хьуна. Иштта юха, хӀинца гучудели шена хӀара указ дара аьлла, и указ юха дӀадоккхуш указ даьккхина цо, отстраняю аьлла ду хьуна. Вот и ду-кх и ду хьуна, цо шен Ӏедалехь хилла бохуш дуьйцуш дерг ду хьуна. ТӀаккха соьга цул хьалха ду хьуна, тхо хьуьлла цхьа международный конференци яра Брюсселехь. Цигахь къамел деш Ӏаш ду хьуна, Министерство иностранных дел хьийхина цо соьга ду хьуна. Со и даржаш хетта а вац, и Ӏедал хетта а вац, цундела ас и тӀе а ца лаьцна ду хьуна. Министерство образования хьийхина цо соьга ду хьуна. Вот уьш ас тӀелаьцнера и ду хьуна, тӀаккха со оцу Ӏедал чу ваханарг хир вара ду хьуна. Со цу чу вахана вац. И институт тӀехъетташ ду хьуна, тхоьца Ӏедалехь хилла ву, тхоьца Ӏедалехь. Хилла хилча хӀун дара, масалан, ду хьуна. Хилла хилчий хӀун дара цигахь ду хьуна. И ду-кх сан цунна дала жоп. Дела реза хуьлда, Жамбулат, кхин цхьа хаттар дара. Цара, хӀун олу цунах, 2017 годехь Барт-Маршо тобано исследование йина, кхаа Ӏедалх лаьцна доклад йина, тӀаккха эс и дӀабуьйлабелла, и Ӏедал бух беш дац, то есть и нах Ӏедалехь берш легитимный бац. Цара боху тӀаккха, церан хӀун бакъо яра боху иштта, нехан цхьа полномочи дина боцуш нехан бакъо яц боху цара. ТӀаккха бакъо яц эцу хьокъехь, ана? Гумс ду хьуна, церан хӀун бакъо яра шаьш, цхьаммо уполномоченный вина боцуш шаьш Ӏедал ду аьлла ду хьуна. Уьш Ӏедал далахьара, тӀаккха цхьа бу оцу, тӀаккха осум хир бара цунах, ну, иштта хьал долуш, тӀаккха бакъо хӀунда ца волу цхьа къахь? Аса-м забар йора ду, гражданский позици хила йиш яц вай, масалан, боху. Аса-м забар еш элира иза ду. Хьажалахь. Ша Ӏедал ду ала, муьлх-муьлх тобанийн бакъо яц ду хьуна. И Ӏедал цхьа доккха аманат ду иза ду хьуна. И цхьа пачхьалкх чохь бехаш болу массо а наха цхьана агӀор цаьрга дӀакховдийна хила дезаш аманат ду иза ду хьуна. Я ду хьуна царна нуьцкъаш хьалаьцна хила дезаш ду иза. Гражданский позици муьлхха а маьрша стаг ву, муьлхха а вархо ву цу пачхьалкх чохь, цо шегара гайта йиш йолуш ю иза ду хьуна. Масала, оцу Ӏедалегара шен гергахь ду хьуна. Нехан санна цу юкъахь шен хьакъ долу дела оцу пачхьалкхе чохь. Хьоьгахь дерг хьайниг ду, хьайниг хьакъ деза ду Далла гергахь ду хьуна. Нехан хьакъ карахь дерг ву, иза экам ву. Ӏедал иза нехан хьакъ ду, иза экам хила везаш ву. Хьо чӀогӀа хила везаш ву, хӀунда аьлча хьайниг хьуна Дала делла хьан хьакъ ду иза ду хьуна. Цундела сан бакъо ю, как гражданин, муьлхха а оьзда вахархо санна, аша тхуна еш ерг харцо ю, тхуна тӀехь харцо ма е ала сан бакъо ю. Ахь соьга и хӀунда хоьтту ала цунна бакъо яц ду хьуна. Ӏумар бин Хаттаби, радияллаху Ӏанху, ду хьуна, хьан коч еха хӀунда ю аьлла хатта бакъо хилла, маьрша бусулбачу стеган ду хьуна. Ахь и соьга хӀунда хоьтту ала бакъо Ӏумар бин Хаттаби ца хилла ду хьуна. Ша паччахь волушехь ду хьуна, халиф волушехь ша. Хьавоьлла аьлла, шен кӀант хьа а валийна, шен хӀунда ю гайтина цо ду хьуна. Оха шуьгахь Ӏедал бакъо йолуш дац, оха и талла а теллина, и тхуна и ца хилар гучу а даьлла аьлча, аша и хӀунда теллина, шу и талла бакъо яцара бохуш дерг, иза цхьаъ бух боцу къамел ду ду хьуна. Дера яра тхан бакъо ду хьуна. Тхан а яра, муьлхха кхечу нехан а ю бакъо ду хьуна. А цара доказать де тӀаккха шаьш дуй Ӏедал ду хьуна. Цара харц де оха дийцинарг. Оха биллина таллам харц бе цара тӀаккха ду хьуна. Бан ма ца биний цара иза ду хьуна. И харц шайга бан ца ло дела ду хьуна, вахьа ца хууш ма ву и соьца дебаташка ду хьуна. Цара бохург суде а даьлла, судо решать дан дезаш ду и, просто нах дан дезаш дац бохуш, иштта расклад ю цара. Харц раскладаш ю-кх уьш, Гумс, метта Конституци чохь ду хьуна и бакъонаш билгалъяьхна а ю, цара шайн коьрта закон ду, коьрта къанун ду аьлла тӀелаьцна. Цу пачхьалкхан цӀарах, цу законан цӀарах лелаш бу и нах ду хьуна, и закон доха а деш ду хьуна. Оха и ма дохаде боху цаьрга ду хьуна. Я и дац цаьрга дӀа а даккхий, тхо Ичкери яц, тхо цхьа тхаьш иштта цхьа Ӏедал кхолла гӀерташ ду тхо алий. Шайн йолуш йолу цӀе яккха, шаьш цу Ӏедал цӀарах лелаш ду бахахь а, оцу законца шу харц ду. Цо луш шуьгахь бакъонаш яц. Уьш а царна цхьа муха эр ду хьуна, цхьа принцип хила хьалаьцна ма яц гумс хӀинца. А, шу бакъ дуй, даций, шу легитимный дуй, даций. Нахана цхьаболчарна иштта го иза ду хьуна. Иштта ма дац иза. Валлахь, цу нехан барт хуьлуш балахьара, цу наха нах боькъуш бацахьара, кхо Ӏедал дина, вообще цаьрга и легитимность хьехор йолуш да ма вацара ду хьуна. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду хьуна гумс хӀинца, и бакъо ю яций аьлча, цхьа а шеко йоцуш, бакъо ма ю и талла муьлххачу нехан, жоп деха бакъо ма ю муьлххачу нехан, шарӀица ма ю церан и бакъо, цара шаьш тӀелаьцна законца ма ю цу нехан и бакъо. Амма кхин агӀо ма ю цигахь ду хьуна, цара шаьш тхоьга талла аьлла тӀедиллина ма дара и хӀума ду хьуна. И метта Сайд-Ахьмад вуй, Ниццехь волу вай хӀинца, лазийна волу, аварийна ду хьуна. И веара ду хьуна, 16-гӀа шарахь тӀевеара иза. Вай цхьацца вежарх кхетта ду хьуна, цара тӀедиллинера цунна ду хьуна, оцу Ӏедалш юкъахь дерг. Барт маршо кхолла а кхоллий, шу хьалха ду хьуна иза, царна юкъа барт балур бацара те аьлла. Аса оцу нохчийн махкахочуьнга кхин цхьацца дийцина иза ду хьуна. ТӀаккха оцу барт маршо юкъахь болу нах балахь ду хьуна, царна оцу хӀуманна теш болуш нах бу. Ас элира ду хьуна, Сайд-Ахьмад, аса нахах барт бан дуккха нах гӀиртина, церий ца хилла гӀуллакх, вай гӀуллакх хир ду аьлла суна. ХӀинца наха олу хьо тешаш варий, хьо хьехавелла варий, валлахӀи, хилла вац со цкъа а цу нахах хьехавелла. Ас динарг хӀун ду, Далла гергахь айса кхачо дезаш долу некъаш дуй, цаьрга и барт бе бохуш, и некъаш кхачийна ас ду хьуна. Тахана соьга хьарна Украина карча веара хьуна. Собар де, ас цу дӀадийцийта ду хьуна. Далла гергахь кхачо дезаш некъаш дуй, ахьа хӀара некъ бирий, важа некъ бирий аьлла хеттача, муьлхха а некъ тахана чекх кхачийна, бина бу, цунна гӀуллакх ца хилла аьлла меттиг буьтуш, и некъаш кхачийна ас. 16-гӀа шарахь а хаьара суна церан и барт хир баций, хӀунда аьлча Сайд-Хьасан Абу-Муслимов верг, Апти Баталов верг, ва Ӏийса Ахъядов верг, ва кхин дуккха нах бара цаьрга и барт тӀекхехьна ду хьуна. Церан ца хиллий хаьара суна. Сайд-Ахьмад эцна тхо тӀедахара, хьуна просто лаарна хьоьга накъосташа аьлча, хьоьга аьлларг кхочуш хилийта ду хьуна, тӀедахча цара хетахь, аса 16-гӀа шарахь, и тахана и метта Ахьмад юххехь волу Салтаханов Ӏелим-паша а ву шуна цигахь, юха царна тӀе а вахана, тахана цӀа вахана вахийна волу Фирзаули Ӏусман ву шуна цигахь. Со Ахьмад ву шуна цигахь кхоалгӀаниг, воьалгӀаниг Сайд-Ахьмад ву, пхоьалгӀаниг са а ву. Тахана и нах берриш дийна а бу. И меттехь ду хьуна, ша шуна тӀедиллина, ша шуна пурба а делла, оцу юкъе лела а, барт бан а, цу юкъахь оьшуш дерг талла а, ша оьшуче тӀе а вогӀур ву, амма кхана и тӀе ца веанарг аша дӀакхайкхо луур ду аьлла къамел дина вай Ахьмад. Юха шо даьллачунахь бен тхуна, эцу тхо саза тӀедахча, Ахьяца гӀуллакх ца хилира, Ахьмаца шу Закаевич ду, шу Закаевич лакхалле дахкийтина ду бохуша, Ахьяца тхуна тӀе шена ца хууг дийцира ду хетахь. Эцу Ахьяд волччохь тхан жима дов, дӀааларца дов боху ду, латам ца, ну, дӀааларца схьаалар хилира ду. Тахана бакъ дуьненахь волу Семашкара ду хьуна, хьажа хӀинца метта буьхьара ваьлла волу ду хьуна. Ва метта Париже Ӏаш вара иза ду хьуна. ХӀинца селхана стомара хьехош Ӏинна-кх со ду хьуна. Дагавеача Ӏер ду ас ду хьуна. Паркинсон а йолуш вара иза ду хьуна. Салавди, хӀа? И Салавди волуш эцу чохь ду хьуна. И метта Бакаев Ӏалман волуш, Мадаев Ӏусман волуш, метта и волччохь къамел хилира тхан ду хьуна. И тхан къамел цунах цхьалхо ца елира, Сайд-Ахьмад тхойшиъ ву цу чохь. Дош ала ца витара ду хьуна, шу Закаевич ду бохуш ду хьуна. Ва дац тхо ду хьуна, цига наха аьлла дахана дара, хьо волчу наха аьлла даьхкина ду аьлчи, тӀаккха шо даьллачу хенахь юха уже барт маршо яийна. ТӀаккха оха пресс-конференци цига ван а веана, вахиъча. Махьарби бохуш ву цуьнца, Махьарбек бохуш ву цуьнца, Шелковский префект лаьттина а волуш. Юха шен амалехь юххьа ваьлла волу Ахьяд цо белш тӀера хьалаьцна гӀарттаьлла гӀант чу гӀайн хьо таг кӀордийна-кх ду хьуна, аша ду хьуна хӀара хабарш дуьйцуш хӀара нах ду хьуна, хьере бина аша ду хьуна, гӀур ву хьо цунна тӀе, барт бан а бийр бу ахь, хӀокхаьрга дойтур ду ахь аьлча, дика ду ахь, ша шуна пурба ло ду хьуна, аша а талла аьлла, цо а пурба делира. Иштта парламент ду хьуна, Хьамидца ду хьуна, талла а талла, тӀе а кхиа ду хьуна, аша цхьа хьовсал шу бакъ мила ву аьлла, уьш хӀора а цара и хӀунда луш дара тхоьга и пурба? Оцу хӀорана, оцу кхаа Ӏедална шаьш бакъ ду аьлла хетара царна ду хьуна. Оха таллам бича, хӀора кхаана шаьш шайн бакъо гучуер ю аьлла хетара царна тхуна ду хьуна. Ас и хӀунда дуьйцуш ду со аьлла деха, валлахӀи, аьлла дуй баа ду хьуна, оцу кхаа мо пурба а делла болийна таллам ма бара оха бина болу таллам ду хьуна. Тахана хӀун бакъо ю церан баха? Шайгара таллам бан хьан бакъо еллерий, мичара яьллера царна и бакъо ду хьуна. Цул совнаха, 17-гӀа шарахь, и уггар йоккха Европехь вай нохчий долу заманчохь цул йоккха митинг хилла а яц, 1000 стаг гуллуш ду хьуна, вай махка дахь денна. И митинг чекхъяьлча, оцу митинге ду хьуна хьалхарчу, эр ду-кх вай, церан лераме беш баккхийнаш, 70 вара те, 90 стаг вара те чу а гулло маьждигехь Страсбургера цу чу. Сайд Хьасан ву цу динехь, цу чохь кхин болу, дон, Ахьядов Ӏийса ву цу чохь, дон. Кхин берш, Ризван Арсакаев ву цу чохь, дон. Баккхий вай кхин болу лераме берш, дон. Иза Хьамид Янгурбаев парламенте, и ву цу чохь, дон. Ва масане бу цигахь, дон. Бадро цигахь ву, Ког-Боца Якъуб цигахь ву. Оцу хенахь хӀара гӀуллакх дӀадахьа деза, хӀокхунах цхьалхо яккха а еза аьлла, наха кховдийна куьг яздина, хӀинца и кехат ду тхоьгахь, дон. И кехат дара, кхаа Ӏеле, дон, хьаделла пурба а дара, иштта бина бу и таллам, дон. И хӀумаш ца хилчий тхан бакъо яра-кх муьлхха маьрша нах санна и таллам бан а бина, шу харц ду, тхуна шу харц хета аьлла, дон. ТӀаккха цара опровергнуть дехьа и Конституционный суде даьккхина харц хилар. Я тхоьца вахьа ши хабарехь опровергнуть де. И деш ца хилча, гумс цара дуьйцург просто нохчийн маттахь хабар ду-кх и, дон, кхин хӀума дац-кх и. ТӀаккха хӀинца соьга хӀара цхьа ши тире йолчо хаьттира, хьо Украинехь цунна тӀе ца кхечира, со хӀунда кхочу цунна Украинехь тӀе, со Украине, дон, Ахьмад лар лаьцна вахана вац, дон. И Ахьмад гӀоьртина-м дац оха лелош дерг хӀара дуьне а, дон. Суна и Ахьмад оьшуш вац вообще, дон. Со хӀун дан воьду цунна тӀе, шен гӀуллакх далахь хьаволахь и суна тӀе, дон. Со ма вац цига Ахьмад леха вахана, дон. Со сайн гӀуллакхаш эцна вахана а ву, гӀуллакхаш кхочушдина хьавеана а ву, дон. Сан дара хаттар. Жима собар де аьлла, ши цхьа, ас хӀинца лур дара хаттар, мегаш далахь. Со ваьлла хьуна, АллахӀ реза хуьлда, Хьаниф, хьуна. Массо. КӀентий, ерзиг ергегӀийти вай ара. Тховса йоццийр ю аьлла дара вай. Ца, Жамбулат, оцу Висадис дина долу къамел хьуна хезна хир ду иза YouTube чохь долу. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Хеза Висадис дина къамел хеза, юха Висадис шеца къамел хилла, со Висади тхойши догӀуна вевзаш вара. Хьалхе дуьйна а эр ду-кх вай. Ас яздина цхьа жайна доьшуш, ас айса делла куьг яздина, сан жайнаш ду цуьнгахь догӀуна. Я ас Ахьмади ларх лелаш стаг вацара иза. И метта гуламе ваханчохь догӀуна, 6 сентябрехь. Собар деш сан. Оцу Висадица къамел дича, 6 сентябрехь уьш цига дӀагулбелча, оцу Швецехь Ӏаш ву иза, цигахь адам кӀезиг ду вайн нохчий догӀуна. Ша санна иштта вай ларх лаьлла нах буй, вай тӀамах лаьлла болу нах. Газа 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, тӀаккха оцу Швецехь 100 стаг гӀуш кхетта уьш. Меженаш йоцу, къахьегна, цунах асар хилла. Делахь хӀара цхьа барт хир бара-кх аьлла, тӀаккха оха, оха шерашкахь догӀуна, оха гӀуш биттина гуламаш, бӀеннаш, ницкъ 100 бӀеннаш, эзаре кхаччалц 500 адамаш гӀуш кхетча га а гуш, 20 шарахь газвала стаг гуш, и хӀумаш тхуна хиттина уьш догӀуна, тӀаккха тхуна хӀинца уже иза привычный ду. Ткъа царна и цхьа Мусас элира иза Ламаевс, шена чӀогӀа цунах иштта асар хиллера аьлла. Аса Висадина хилча дер ду-кх иза догӀуна. ТӀаккха эцу шаьш цига баьхкина хилча, кхин берш цига хӀунда ца баьхкина аьлла хетта, цига ца баьхкинарш, ца баьхкинарш массо а догӀуна, эшна а хеташ. Баьхкинарш догӀуна, бакъала хӀинца хӀокху барт хила баьлла аьлла а хеташ, иштта цхьа хьал хӀоьттина царна догӀуна. Тхоьга хьавелла 11 стаг вара юкъуьйту аьлла. И кехат хӀинца долуш ду, ас хӀинца чудиллина а дац иза. Ас Висадига хӀунда дина ахь къамел, ахь хӀунда дина иза, шена тӀедиллинера боху. Ва хӀун хьайна тӀедиллина, ахь хӀунда лоцуш дара тӀе догӀуна? Хьо вара ша кхуза аьлча бен, юкъа вана а вац боху цо, список юкъе, 11 стаг вара хьавайтина ваха тхуна. Шозза аьлча Ӏа тӀера ша, цхьа яхь йолуш стаг ма хуьлий догӀуна шега, кхузза аьлча баккхийчу, баккхий нах хилча, лераме нах хилча, кхозлагӀа аьлча эхь хетий, реза хуьлуш. Иштта юкъа вахана вара ша, тӀаккха ша ца кхета аша хӀунда ца даьхкира, аша и список тӀе хӀунда ца лецира. Ас бах вайнах Висади кхета хала хӀума ма дац иза догӀуна. Оха оргкомитет дина, съезд де цу юкъахь, аша и хьадоуьйтучу заман чохь, и стаг бен вац, хӀинца ам жима алсам бу цу чохь догӀуна. Аша и стаг де, аша 11 стаг тӀе воуьйтуш хилча, и 11 стаг догӀуна, и съезд хила еза аьлла хеташ ца хилча, и Ахьмад Ӏедал ду аьлла хеташ хилча догӀуна, тӀаккха и Ӏовдал воцучунна хууш ма дуй иза догӀуна, и съезд ца хилийта бохуш бу и 11 нах цу юкъе догӀуна. Оргкомитет боху цхьа хӀума дечу хенахь, и хӀума организовать деш йолу комитет ю иза догӀуна. ТӀаккха ахь хьайн беша догӀуна, хьо цхьа хьайн бешахь цхьа дагӀаьрча ву хьо догӀуна, И гӀуллакх дан лерина болу нах бу ахь лаьцна балийна хуьлийла уьш, я бертахь баьхкина хуьлийла уьш дона. Цу юкъе и догӀа бохуш болу нах буьтур бара ахь, масала, цхьа баш дика масала ма хиггар дац иза дона. Масала боху ас, ну, хӀуъа делахь цхьа хӀума дан гӀертачунна ахь хьайна накъостий лоху, мостагӀий ма ца лохий ахь хьайна дона. Уьш накъостий хила бахкаьрча бац цу чу и 11 стаг дона. ТӀаккха буй баций хаьттича, ас вахьа багалбе, хьажал, хьенех суна вевза, минех суна вевза. Ва ша ма вацара царах, ша ма виллина аша царна юкъе боху ас. Хьо цига Фарукъ аьлла вазйина вара. Суна Фарукъ Нагаев мила ву ца хаьа боху ас дона. Висади аьлла вазйина хиллехьара, суна хуур дара цу юкъахь цхьаъ мукъа царах воций. Ас цуьнга хьавола аьлла хир дара. ТӀаккха шуна тхан жоп новкъа хӀунда деана, оцу жоьпа хьо хӀума ма ца баха. Аша ца делла салам шуна чӀире ца хета, аша и ца деллера аьлла шайга баьхкина болу бехк шуна чӀире хета дона. Далла гергахь муьлха вай нисдо дона. Бусулба нахе салам ца делларг ву, ванах накъост ахь соьга салам ма ца делла аьлларг ву. ТӀаккха аша тхуна дона, оха шуна 11 стаг тӀелацар тӀедуьллу, шаьш еш йолу сездан цӀе хийцар тӀедуьллу бохуш, ультимативный кехат ма ду иза дона. И метта хӀинца дӀадеша дона. Хьан нехан тевне ма ца воьду хьо дона, хьайн бакъонаш оьций дона. ХӀара той нийса ца хӀоттийна аша, иштта кхечу кепара хӀоттае бохуш. ХӀорш гулйина волчу Ахьмад бахьанехь деш той ма дуй иза дона. И Ӏатинехьара ден доцуш долу той. Кегарш ца беш, Ӏатинехь ден доцу той ду и ма, оцу тойнехь шу нийса ца лела, хӀокху тойн цӀе а нийса яц. Аша тоьлуш нис ца яхкина. ХӀу чохь нах нийса хевшина Ӏаш бац бохуш, къамелаш деш гиний шуна, нехан тойне воьдий цхьаьний таг дона. Иштта къамел дара цара тхоьга деш дерг дона. Тхо цаьрга жоп ца делча а долуш дара, делахь бусулба нах бу хӀорш аьлла. ХӀинца цуьнгахь бехке дохкуш долу хӀумаш дуй аса Висадис? Кхо кӀира а делира, хӀун ваьхьна кӀира а делира. Вообще царна жоп ца делча а далара тхо дона. Тхуна тӀедоьжна дац царна жоп далар. Делахь цхьа бусулба нах мукъ балахь, салам ца деллехь, яппарш еш даийтинехь, кехат лур ду-кх вай цара тар ца луш жоп аьлла, жоп делла. Суна цхьанний кепара дона, цу нехан дона, цара хьадинчу къамеле хьаьжча, тӀехдаьккхина дӀадина къамел ца го суна оцу кехатехь дона. И ши кехат вайгахь долуш ду, метта чу дилчахь шуна шайна гур ду дона. Иштта го-кх суна цигахь хилла долу къамел. На самом деле, Висадин масала Ӏедал гергахь, дӀаалийта аса. Ӏедал гергахь дона, чувала уьш ву и цига кехатехь аьлла ду конце. В персональном порядке дона, со хьенех-минех ву, суна аша беш болу къоман гулам бакъахьа а хета, и гулбеш, и шуна гӀо дан дагахь вогӀуш ву со кху юкъе, со юкъуьйту аьлла цо заявка йоккху. И заявка оцу оргкомитетехь дона куьйгаш айдина. ХӀара таг шуна вевза вевза, кхунна дан тоьшалла дуй шу ду. ХӀара вукху балхана пайдена хир ву, хир ву аьлла куьйгаш айдина. Чоьхьа ваьккхачахь ма вора и таг дона. Хьо жа санна 11 таг чулалуьйш ма вац, бухьа волу исс тагана тӀе дона. Иштта ду цигахь жоп, вполне себе корректный ду, выверенный ду дона. Цхьа а цара дийцинчул тӀехдаьккхина дина хӀума а дац. Тахана метта вахьа а хиъна, суна Висадис и къамел дина хила луур дац, но дина даьлла и цо дона. Аса дӀа телефон тӀе хазне санна, оьзда гӀиллакхехь соьца къамел ди цо, хьалха дина тхоьш вевзаш хиларна дона. ТӀаккха кхин цхьаъ вийцира соьга хьол Австрехь, иштта кхин цхьаъ ву аьлла, суна и ца вевза, оцу 11-нах шиъ хилла, иза а ца хилла кхин. Цхьа критерий яра-кх, ас масала и метта Сулум-Хьаджиев Апти ву, цул тӀаьхьа цуьнан къамел араделира дона. И Апти вара чӀогӀа и кехат тӀе а лаьцна, ой, нах юкъабахкийта лууш дона. Апти суна хьагучу суьртехь дона, шайх лелочу политиках, шайн гонах лелочу политиках тӀекхуьуш ву аьлла ца хета суна. Дика стаг, это не профессия олуш хӀума ду-кх дона. Соьца я гӀиллакхах ца воьхна, иза оьзда а ву иза дона, халахетарш хуьлу цунна шайга хӀума дӀааьлча дац дона. Делахь, хьажалахь дона, Апти, ас бах хьуна, и Ахьмад премьер-министр хетий хьуна аьлла хаьттина ас цуьнга дона. Ша юкъа хӀунда ца ваийтина, ша гӀо дан дагахь вогӀуш вара бах цо дона. Хетачийн бах. ТӀаккха хьо гӀо дан вогӀуш ма вац, Апти, бах ас дона. Хьо съезд, и съезд, и Ӏедал доцу дела еш ма ю и съезд. Хьо гӀо дан вогӀуш вац. Хьо Ахьмадан интерес чекхъяккха вогӀуш ву. Хьуна и Ӏедал хетий тӀаккха, дӀавало, Апти, хьо маьрша стаг ву, хьо дика стаг ву, хьуна ала хӀума а дац. И метта Ӏедал ду, цунна юххе дӀа а накъостал, оха ечу съезд юкъе хӀун дан гӀерташ ву хьо? Дика бохь болуш, дика болх бохьуш вогӀуш ма вац хьо тхуна юкъе дона. Шу вообще аша дуьйцучун ойла йойту дона. Иштта ду кхечаьрга дина долу къамел. Амма и Ахьмад тхуна пример ца хета, тхо цхьа маслаӀат лоьхуш дара. Тхуна и Ӏедал далахьара вай барт хир бара, вай бекъамаш хир бацара. ХӀинца оцу бохаман, оцу бекъаман цхьалхо яккха, оцу шу съездехь дона, аша гуллуш йолу съездехь хӀун дийр дара те вай аьлла. И ойла а йолуш, шегара далахь гӀо дан стаг волуш веа-кх, хьоьца и список ца язъеш, ультимативный дона, 11 стаг юкъа веца аьлла. Ша тӀе а веана, хьенех со тӀе эцийша дона, аьлча ваьлла-кх и стаг дона. И дӀабахка вай цу кехат тӀехь. Персональный заявки рассмотреть йийр ю, я одобрить яр иза, я юхатоттар иза дона, оцу стеган хьоле хьаьжжина дона. ХӀорш 11 стаг дона, хьан кочвала а гӀоьртина дона, шайн коьшкал ца ховшийча дона, аша тхо коьшкал хӀунда ца ховшийна бохуш, безбеш болчу нехан тера бохуш дона. Сел эхь дацар дац доккху. Цхьа хаттар ду сан, и персональный заявки аьлча, со хӀинца Бехк ма биллаш. ТӀаьхьа цхьа ши-кхо хаттар дина, дӀаерзор ю вай, иншаллах. Тахана цхьа йоцца аьлла, хьалатийнера, юха субботехьа, как обычно, 8 даьлча хьалатор ю вай. ХӀинца хаттар дан гӀертачо шен хаттар де. Со цига вовшаш, ас вон цхьана цхьа заявка еш хьал ду сан. Со могӀара таг ву масала. Сан ваша, цхьана хӀуманах ца кхета шу дона, съезде вохучо заявка ца еза, уьш съезде баккхаьча бац и цхьайтта нах. Оргкомитет иза съезд яц, оргкомитет и съезд гуллуш йолу комитет ю иза. ХӀинца тахана йолуш ю и оргкомитет, 15 таг ву вай цу чохь дона, нохчийн махко, Махьмуд, массо вай цу чохь дона. Уьш и съезд 15 ву вай, хьадаьхкича съезд хуьлуш ма яц хьуна, сан ваша, и съезд цхьа къахьегам бу оха денна беш, оха кечам бу беш, хьалуьйтуш, лаца еш чоь ю, кечъян еш программа ю, кхайкха беш хьеший бу, хӀотто еш секьюрити ю, дуккха ду-кх цигахь дан дезаш, ткъа хьошалгӀа гӀуллакхаш ду, оцу хӀуманна и белхаш цхьа наха дӀакхоьхьуш ду, уьш тӀе лаьцна. Оцу тобанна юкъе бахкийта бац шаьш дона, цхьайтта таг дона. Съезде бахкийта ца бац цара дона. Съезде вохуш волу таг шен мандат дохьуш хьавеача дона, делегат ву иза, векал вина таг дона. Цхьа а кехат доцуш хьавеача дона, декъашхо ву-кх и съездан. Ца веза де дона, цхьа а хетта а хӀума дан а дона. Хьо нийса ца кхетта, цара дуьйцуш верг, дуккха хьо санна харц кхетта нах гина суна, и метта интернет чохь статьяш язъеш, цаьрга хьалхе хӀун ваьхьниг персональный заявки бахий, цара муьлхха-муьлхха юкъа ваций, цхьайтта таг юкъа ца витиний бохуш дона. Со кхеташ вац адамо дона, нийса дӀадуьйцу къамел нийса ца кхеташ адамех цецволу со дона. Оргкомитет ю уьш юкъа ца битинарг, съезд яц. Вай кхузахь витина бохуш, ник ца йолу суна, вистхила. Хьайн гергахь хьо кхеташ хилча, ахьа и ма-дарра цхьаьний хьадийцчи, могӀарера нахана и хӀума къаста а деш ца дийцчи, цундела нийса ца кхеташ, цундела хуьлу цунах къамел. ХӀинца ахь хӀинца аьлча, нийса кхетар со цунах. ХӀа, сан ваша, бакъ лоьху цхьана, ас ма хьо хӀинца цхьа могӀарера адамех цхьаъ хир ву хьо, я кхин нах хир бу ца кхеташ. Делахь и кехат тӀедеанарш ма бац и ца кхеташ, шаьш мича юкъа бахка лууш хилли, шаьш мича юкъа ца битиний ца кхеташ бац уьш дона. Ас дукхахволахь хӀинца аз айдина къамел дар, цхьа жимма дог эцаш дона, ду хьуна дац хьуна иза, хьо санна кхечарна а дац иза дона. Делахь тахана ладугӀучарна кхета хир ду хӀара, Дала мукъалахь. И вистхила мегар варий аьлла, вистхила, брат, хьан микрофон чё-то ца ги суна. Хезаш вуй со? Хезаш ву хьуна, хӀун ю теша хьан ник кхузахь, ник хӀун ю? Бага Леон. Бага, вистхила. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вай цхьа эрна когаш, Леон, дукха бетташ санна хета суна. Нагахь санна, Леон, иштта, ас сайн ойла дӀаэр ду шуьга. Со харц валахь, харц волчохь, нисвечохь нисва, Леон, дац, и шу бакъо ю. Тахана хӀоьттина йолу реальность дуй, сурт дуй вайн хӀоьттина долу, цу тӀера дӀадоладала деза аьлла хета суна уггар хьалха первый ког. И хӀун ду дуьйхьна, оцу Украино признание йина-кх дуьйхьна, цо муха формулировкица йина и. Признать территорию оккупированной и геноцид. И ши хӀума реально долуш долу ши хӀума ду, геноцид хилла дуьйхьна, оккупированный ю. Но важа къогӀаниг ца далийна-кх цара кхидӀа дуьйхьна, и Ӏедал дуй, хӀунда аьлча вай лидерш дуьйхьна, дӀакхелхиний дуьйхьна, царна хууш ду, оккупацехь берш оккупацехь бу, баьржина лелаш берш баьржина лелаш бу. И положение гуш йолу дела, и специально дуьйхьна оцу шина хӀуманна тӀехь сацийна ду цара и. И наверняка долуш долу шина хӀуманна тӀехь. ТӀаккха, это значит, дуьйхьна, и деоккупация хилла, Ӏедал дӀа а хӀоьттина цӀахь. ТӀаккха дуьйхьна дипломатические отношения, кхиэг де хьуна, кхидӀа уже тӀаккха и лелор долуш сацийна ду и хӀума. Оцу ша формулировка хьагойтуш ду и сурт. ТӀаккха хӀинца де хьуна важа вопрос ду, и кхо вет ю бохуш йолу, и кхога оцу Ӏедалх йисана де хьуна бохуш хӀума ду. Закаев де хьуна вообще вийца а ца оьшу. Я де хьуна важа президиум бохург цхьа а бо болуш де хьуна ца го суна. Единственное, оцу Масхадовна тӀера дуьйна хьавогӀуш, цхьа зӀе йолуш, и парламент, и бисина болу и декъашхой бу-кх. Единственное. ХӀинца хӀокху яьржина ситуацехь, хӀокху вай положенехь хьалаьцча, кхин хӀума а ца дуьйцуш, меллаша тоба де хьуна дац, вовшахкхетта, хаза гӀарч аьлла. Так, тхо цхьа тоба ю, хӀара дисина вай хӀара цхьа га ду, тхо ган тӀаьхьахӀиттина, короче, де хьуна, и деоккупация ялц, юха уже цӀахь де хьуна, Ӏедал дӀахӀоттош, лелош дерг иза отдельно сурт хир ду. Но хӀинца оха тхайн тоба чӀагӀ а йийр ю, хӀинццалц оха беш болу тхайн болх продолжить бийр бу, аьлла, оцу йисина долу оцу цхьана ганна тӀаьхьа а тасаделла. Дальше де хьуна дац, и болх беш, хаза де хьуна вай дог-ойланаш, вай нигаташ, хьан дуьйцуш дерш цхьаъ ма дуй вай де хьуна. Оцу тӀехь де хьуна дӀа а дахана, хӀунда аьлча вай тӀемалой а бу, Украинехь а бу, тӀаккха цӀахь долу гӀуллакх меттах даьлча цигахь кӀентий бойла бу. Хаза де хьуна къахьоьгуш берш кхин а де хьуна, вай хӀинца цара аренца йолу тоба а бай, вайна ца гарах де хьуна, гӀуллакх тӀехӀоьттинчу хенахь, уггар де хьуна чолхе даьллачу хенахь, хьан гучудер ма дуй ша дерг. ТӀаккха и хӀетталц дерг а на деоккупацию де хьуна хьажа а дина. ТӀаккха заодно шен де хьуна, шен цӀе, шайн тобан цӀе, и чӀагӀдалар а хир ду, довзар а хир ду нахана. Иштта направление лаьцна де хьуна, дича дика хир дарий те аьлла бахара сан дукха дахарш. ХӀун аьлла хета шуна? Жамбулат, хьуна хӀун аьлла хета? Делахь бага дона, и хьуна хӀинца и цхьа ветта нисве аьлла хета. ХӀинца и хьо санна иштта хеташ кхин нах байна суна. И бен яц олуш дан. Шул дукхох бу-кх тахана и нийса цхьа ветта бен яц вай бакъ йолуш, и Закаевниг ю олуш. Шул, шозза, кхузза, диъазза хила мегаш. Багара цхьаммо ца бина, но суна хьан хезаш берш, суна хезаш, шул, кхузза, диъазза сов хир болуш. Иштта ахь боху цара, массарна галдаьлла ду. Жамбулат, бехк ма биллахь, шу боху, хӀун ду ахь, со цхьана а вац хьуна, со жима гено ву, но со цхьана а юкъахь вац хьуна со, в смысле. Хьо юкъахь ву аьлла ца боху ас, делахь, и хьуна иза парламент нийса йисина ветка хетий хьуна оцу вай Ӏедалах дона. Цхьана юкъахь хила ма ца веза, и хьуна хетахь, и хетачарех хуьлу хьо дона, в любом случае, хуьлий? Ас хьо цхьана, хьо цхьана, Вайна декъа ма декъа, дуй, хьан наге хьой, тхой. Сабар де, сан ваша, хьелаш ца деш. Аса цо ша аьлларг боху ас дона, цо шена нийса хета аьлча, нийса хетачарех цхьаъ ма ву иза дона. Кхин хӀума ца боху ас дона. ТӀаккха иштта важа Ахьмад бакъ хетачарех болу нах суна дукхох байна боху ас дона. ТӀаккха хӀинца гой хьуна, ахь парламенте ветка йисна аьлча, вай хӀун деш ду? И дӀадаьлла хӀума дац дона, цхьа диснарг, цхьана хӀуманех дисина цхьа нах бу уьш дона, ну, ша и кепаш, пачхьалкх кепаш дӀайовлий уьш дона. Уьш хӀокху оьккхуш, эцу оьккхуш, хӀокху оьккхуш, эцу оьккхуш дона. Церан барт хиллехьара, хӀинца вай съездехь дӀахьийзош дерг дуй, церан барт хиллехь, хӀара съезд ца еш, цигахь дан йиш йолуш дара вай дона, берриш цхьаьна чу а гулбеллаш дона. ТӀаккха нехан къовсам дӀабер бара. Ну, цара ца дина иза дона. И цкъа дийр долуш. Барт хила йиш ма яц, хьакъ ма яц, Ахьмадица дона, кхечуьнца иштта дона, Дера, конкретно ветвь юй. Йиш ю муха ю хаьий хьуна? Бага хьажал, йиш ю, муха йиш ю, ас хета кху дагӀийтинарг хӀун ду? Цхьаъ хӀума дац хьуна, цхьаьна дашца аьлча, вай контроле хӀотто гӀиртина-кх уьш дона. Бесконтрольный со Ӏедал ду, со кхо ветка элира, уьш кхо ветка яц уьш дона. Кхо ветка хилча, хӀора кхаама шаьш единственный легитимный власть бохур дац. Уьш отдельно кхо правительство ю уьш. Уьш цхьана правительстве кхо ветка яц уьш дона. Это три отдельно взятых правительства, каждый считает себя только единственный легитимным, шегахь бен бакъо яц бохург ду иза. Цхьана Ӏедалчу кхо дакъа дац уьш, кхо га дац уьш. Кхетий хьо, и тӀаккха уьш кхо га хилийта гӀоьртина вай, контроль гӀотто гӀиртина вай. Ахьмади хилла йолу конфликт, и шен контроль тӀелаца ца лаар конфликт ю, и кхин хӀума яц. Цхьана конфликте шен цӀе гӀуллакх хӀунда даьлла дов аьлча, вайна хаьа вайна. Хьенехира, минехира дов даьллера, 10 шаре даьлла дона, дӀавийнарг, схьавийнарг воккхул ву аьлча, хӀунда даьллера церан дов олий, хотту-кх вай дона. И девна цунна чулацам хӀокхахь оцу Ахьмадна шена тӀехь контроль ца лаар ду. Цунна и дов парламентца именно оцу тӀехь даьлла ду дона. Хьо хӀунда ваханера дукха вахарца переговорашка аьлла шега оцу парламенто хатта ма хаьттинехь даьлла цунна цаьрца дов дона. Цхьанний даш шега хьо хӀунда воьду, мича воьду, ахь хӀун леладо аьлла хатта лууш вац и, хӀокху къоман цӀарах хабар дуьйцуш, шена хабар дийца бакъо яьккхина цо цаьргара цкъа уьш лебина дона. Юха а шена тӀехь контроль ца лиъна цунна дона. ХӀинца а ца лаьа цунна и контроль. Хьо Бартмашоца а, соьца а даьлла дов цу тӀехула даьлла ду, шена тӀехь контроль еш вац и стаг. Хьоьга барт балур бац, бах ахь хӀинца сихвелла дона. Балур бу, цо шена тӀехь контроль ечу дона. Къоман цӀарах лелаш вуй, контроль хила еза обратно. И контроль я ца я, и вообще дуьхьа дац, и къамелаш, и переговораш йинчул тӀаьхьа, и вообще вийца оьшуш вац, и вообще дуьхьа дац, юкъа вогӀуш вац, и дуьхьа цхьанна кепара. Ас и дуьхьа, ас и вообще счёт ца лору. Хьажал со, иза ша ду. Иза ша ду. Ахь бохург ша ду, и долуш ду, делахь вай тахана политика юьйцуш елахь а. Цу политика юкъахь дукха хуьлуш ду иштта хӀумаш дона. Адамигара тахана вай пачхьалкх елахьара дона, суд делахьара, суд хӀоьттина, я чувоьллина, я тоьпаш яхна цхьаъ дер дара вай дона. Суд ца хилча, вайгахь мохк ца хилча дона, тахана махка цӀарах, Ӏедал цӀарах лелаш цхьа нах хилча, цу юкъахь цхьа мадарба олу вай, ну, цхьа возможное олий, и дан гӀиртина вай дона. ХӀун дара, иза контроле хӀоттар дара. Бесконтрольно ца лелийта дона, къоман цӀарах. И уггар лаххара далун дерг дара вай дан гӀиртинарг. ЦӀена а хиллехьара, къоман дуьхьа хиллехьара, Делан дуьхьа хиллехьара, далуш хӀума дара иза дона. ТӀаккха иза-м далуш дац, и суна хета а хиира, ну, нахана хаалц, хӀинца хьуна иштта хета, и Ахьмадна, кхечу нахана кхечу кепара хета и дона. ХӀара конфликт цу тӀехь лаьтташ ю дона. И парламент, ахь ма боху, нахана массарна иштта хеташ хилча а ша дара, уьш хилча а ша дара дона. Иштта бац-кх уьш бага, балахьара вай. Тахана уьш дӀачӀагӀбелла-кх, шайна тӀе а ма дуьллу, шайга кхин баха а ма баха, шаьш хӀун признавать деш дацахь дона. Признавать ас дича а, ца дича а хьажал, ас парламентах, ас царна ца дохку хьуна царна, масала, Ахьед Идиговс бехке дохуш долу хӀумаш. Уьш дика хьаьжча, масийтта агӀор хьажа а йиш ю, ну цара хӀун боху? Вообще и Закаев дона хьала а ваьккхина, цунна пример ваха хаарна бехке бу боху цо, цу тӀехь харц ца ло Ахьед. Но уьш хьуьлла Масхадовна дона, зене хили, зуламе хили аьлла, иштта тоже цхьа предположение ю цунна дона, уьш ас къобалъеш яц дона. Ас дац а ца боху, и ду ца боху, хӀунда аьлча цунна хила ма беза бина таллам бина хадам бац цунна бина. То есть ас парламенте цхьа а вопрос доцуш хьал дац цунна цигахь лаьтташ дерг дона. ТӀаьхьахӀиттина вай дӀадаха дуй, иштта лаьтташ хьал дац цигахь дона. Жамбулат. И хӀинца Закаев примерно дона, спасибо, что вы задали этот вопрос, бохуш, массарна меркӀала лелхаш дона, оцу Европехь массанхьа дона, дац тӀетаьӀӀа дона, и хӀун яздина, и рейтинг айба гӀерташ, короче, дона, иза массаьрца а вахуьйш, и паллилош ма ву и, гӀараваьлла, иштта цхьа шабай ваъ воцуш санна представление хилийта дона, массо а дуьненна хьалха. ТӀаккха и оцунна дуьхьал ву. Я езаш ю, и сацо везаш ву, и нийса боху ахь. Но и сацо, и ле а дона, оцу парламент, оцу декъахой бисинчарех, и зӀен, оцу зӀен тӀе а тойъана дона, дац дона, цунна и дуьхьал лоцуш, флаг санна и парламент дуьхьал лоцуш дона, хӀара иштта а ду, хӀара иштта а ду, хаза къамел дан дуй дуьхьал, короче, конкретно, шу муьлш ду, шу хӀун боху бохуш. Тхо иштта хӀара дона парламент дона ю, тхо и парламент бен признавать еш дац, цхьа агӀо лаьцна дац, цхьа зӀе йолу агӀо ю и. Иза а лаьцна дона, противодействовать дан атта хир дара аьлла бара аса дона. ХӀинца оцу дӀадаьлла-кх, иштта дийр долуш дац-кх. Съезд йийр ю цигахь, совет кхочур ю, кхидӀа болх бийр бу. ХӀинца хьо меттигехь мел дийцчи хийцалур долуш хӀума дац хӀинца. Кхин некъ бу арабаьккхинарг, сан ваша. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ва Ӏалайкум ассалам. Цхьа хӀума ала лаьара суна кхуза, оцу ваша дуьйцучунца догӀуш хета суна. Аса хьалха хьахдинера кху чохь, тӀаккха Ӏилма доцуш хӀума дуй, важа дуй аьлла, иштта цхьа Джамбулатца комментировать динера. Со хӀун ала волу, юха а сайгара бохуш вац шуна. Шуна хаа лаахь, масалан, ну, массайтта дешна наха царна иштта дийцина хӀума дуй, амма уггар коьрта и тхуна сов тӀехь, цу тӀехь даиман тхуна хьехамаш бина шайх Ӏабдулла Амин аш-Шинкъити бохуш, Мединатахь пайхамар маьждиг чохь тафсир урок лохуш шайх ву. Цо массайтта шаршкахь, хьо цхьана сагаца хилча, хьуна цхьа билгал долакх оцу саге цхьа трендовый топик олий, трендовый тема санна. И трендовый тема санна настолько цо дукха дуьйцуш хӀума дари. И хӀун дара, бусалба наха юкъахь хуьлуш долу хилпало, къовсамаш, уьш муха таба беза, уьш муха нисдан деза. И цигахь цу далош Хьуджурат сурат чуьра аята, «وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا», бусалба наха юкъахь цхьа ши тоба вовшахь летача, аьлла, вовшахь латар нисделча. ТӀаккха цигахьа Джамбулатца комментировать еш аьллера, кхузахь вай вовшахь леташ дац, вайн догӀуш дац и аят. Къуръан чохь иштта оьцуш бац и кхетам. Кхузахьа цхьа правило ю, мафхумул мувафакъа олуш. Правило и хӀун бохург ду? Цунах дика кхета ас масал даладийр ду, кхечу аят чохь Аллахьо боху: «ولا تقل لهما أف», шайн да-нанан уф ма олийла аша, олу. ТӀаккха уф ма олийла аша, уф олуш ма вац и со аьлла, шен да-нана куьйгаца дӀатоттуш верг вуй. Цо ас уф ма ца элари, ас дӀататтар кхин хӀума ма дуй аьлча. Иштта нийса ца хуьлу цуьнан кхетам. Цунах хӀун олу, ذكر الأدنى تنبيها على ما هو أعلى. Жима дерг хьахдо, доккхачунна кхин а чӀогӀа тӀечӀагӀдеш. ХӀинца цо уф а магина ца хилча, тӀаккха цул совван ирча дош алар я дӀататтар я човхадар кхин а сов хьарам ду олуш. ТӀаккха юха вай окху аятан тӀедаьхча, наоборот хуьлу и, что вовшахь лата а летан, уже оццул вовшахь оьхьазваьлла, ши вашан юккъехь а и барт бан безаш хилча, цул кӀезгахь долу хӀума, вовшахь латаза волу, вовшахь баг тоьххе бен воцуш волу, я кӀезиг цхьа жима дов даьлла воцуш волу, кхин а сов тӀехь барте ван ма веза бохуш, иштта цхьа маьӀна тӀедогӀуш ду и цигахь хьахдина долу хӀума: «فإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا». Бусалба нахана юкъахь ши тоба вовшахь леттача, уьш барте бахка беза, уьш барте бахка беза, а латар кӀезгохь долу дован кхин а сов тӀехь бахка беза уьш бохуш санна маьӀна ду цигахь. ТӀаккха бусалба нахана тӀехь хӀун ду? «فأصلحوا بينهما». Царна юкъахь маслахьат дар. Бусалба нахана тӀедиллина иза бехкам бу. Бусалба нахана юкъахь дов, къовсам, латар нисделча, уьш маслахьате бахко, уьш барте бахко, царна тӀедиллина ваджиб ду и, царна тӀехь бехкам бу и. ТӀаккха и дан ца делча, нагахь санна богӀуш бацахь уьш вовшийн, барт хуьлуш бацахь церан, кхетам хуьлуш бацахь церан, тӀаккха хӀун дан деза тӀаккха? Цигахь оцу Ӏелим сагас тхоьга, ас ма-аллара, дуккха хьоьхура и. Цо цхьанна ваха ховшан, харц верг, нийса верг билгалваккха веза боху. طاولة المفاوضات олу цунах, круглый стол концепт. хьаоьцуш аят ду боху. ХӀунда аьлча цигахь обусловить дина ду боху. فإن بغت إحداهما على الأخرى, а нагахь санна цхьаъ дуьхьал ялахь кхечунна. И шина тобехь. ТӀаккха дуьхьал йолуш ерг, иза харц тоба хуьлу, а дуьхьал иза йолуш йолу тобанна дуьхьал йолуш йолу тоба, иза нийса тоба хуьлу. ТӀаккха и хӀун бохург ду? Нийса тоба, харц тоба билгал яккха еза боху. И билгал ялар обязательно хила дезаш ду, цхьа шеко йоцуш и билгал дала дезаш ду боху. Ваха хевшина и тида цунах, хӀола цунах. И ойла йина, цунна хьажа хьаьжна, муха эр ду цунах, теркач тал дича, и тал дича, и لا سبيل إلا أن يتبين الظالم من المظلوم. Ол цхьа некъ ма бац цунна, зулам ян верг, зулам дешчунна, зулам деш верг билгал вала везаш ву боху, и закон ду боху. И билгал ваьккхинчул тӀаьхьа нийсачунна тӀе а тевжина, харцачунна дуьхьал къахьега деза, حتى تفيء إلى أمر الله, Делан амар бух яллалц и харц йолу тоба. ТӀаккха цунна оцу хьехаман, оцу маьӀна тӀе а тевжина, аса хьахдинера кху чохь, и кхо тоба, Хьо юкъара вели. Баьхна вели. Цигахь оцу аятан кхетам царна тӀаккха муха нисло и, уггар хьалха боккхуш болу ког и тобанаш берте яхко маслахьат царна юкъе де, хӀора шен хилла волу васнаш а, цакхетамаш а бита-битан берте бахка. Амма уьш бохуш ца хилча, الخطوة الثانية, шолгӀа ког, второй шаг, царна юкъера волу харц верг, нийса верг билгал ваьккхина, нийса волчунна дӀа а кхетта, харц волчунна дуьхьал къахьега. И маьӀна ду цунна. ТӀаккха хӀинца оцу вешо бохуш дерг, хӀинца вай и кхо тоба билгалъяьлла хилча, и барт-маршо, и вежарий цара бина лелан болу болх а, цара лех болу некъ а, хӀун некъ бара церан, уьш барте бахка бо, уьш церан барт хир болуш. Ткъа и барт хуьлуш ца хилча, и кхо и дӀа а теттан, хӀинца цхьа боккха кхайкхам бина, къоман цхьаьна тухуш санна, цхьа боккха кхайкхам бина, и шолгӀа боккхуш болу когаш, второй шагган, перешагнуть дина, перепрыгнуть дина, дӀадахаран ца хуьлу теша вай? Аьлла, иштта хаттар дара кхолладелла. И цхьа ойла, и кху чохь хьахийнера ас. ХӀинца, масалан, и цига гуллушчигахь, съездехьа, даже если Ӏалашо и яцахьа, Ӏалашо векалш хаьржа хаьржан, диаспорша вовшахкхийтитан, иштта къоман Ӏалашо билгалъяьккхина, цу тӀехь къахьега Ӏалашо елахь, тӀаккха оцу кхаа тобанна юкъехь нийсониг мила ю, харцониг мила ю, и талла цига юкъе, и лаца мегаш хӀума дуй и, цунна ойла ян мегаш хӀума дуй и, тӀаккха и ду сан цхьа хаттар, и цхьа хаттар ду, и маьӀна билгалдаккхар а ду, хӀунда аьлча и довза дезаш ду бусалба динахь, нийсо, Ӏилма нах ма аллара, бусалба дин герга вай мел ду, вай нийсонан герга ду. Бусалба дин вай генохь мел ду, вай нийсонан гена ду. АллахӀа Къуръан чохь боху: «وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله». Муха галдевр ду шу, муха тиллар чу гӀур ду шу, шуна аяташ доьшуш а долуш, шуна юкъе пайхамар волуш. ТӀаккха Ӏилма нах боху, цунна маьӀна хӀун ду? Аятан шен пайхамар, алейхиссалату, суннатан герга мел ву сага, нийсонан герга ву и, генохь мел ву и, тилларан герга ву и. ТӀаккха тӀаьхьара кхин хатталуш хӀун дара, хӀинца и тобанаш, масалан, хӀинца вайн гуш доккху, Тумсо цхьа тоба хилла, хӀинца Закаев тоба ю, парламент цхьа тоба ю, президиум цхьа тоба ю. ХӀинца съездахь, масалан, йоккха тоба кхоллало цунах. ТӀаккха хӀора и тобанаша, хӀокху цхьана къоман дакъархой бу-кх оцу тобанаш чохь. И хьалхабаьлла болу нах дискредитировать бина балахь а, но царна тӀаьхьа базбелла болу церан электорат а цхьа тобанаш ю-кх уьш. И Шамило и тоба къоман дакъархой бу уьш. ТӀаккха хӀора оцу тоба шен цхьа юьрт Ӏалашо ю, юьрт Ӏалашо. Амма оцу къоманна цхьа шуьйра Ӏалашо а ма юй, массарна а юзуш, массарна а чулацам хуьлуш. ТӀаккха цунах Ӏелам наха цхьа правило ду бусалба динахь даьккхина: «Ал-маслахьатул Ӏаммату мукъаддаматун Ӏала маслахьатил хасса». Шуьйра маслахьат дуьту маслахьатал хьалха доккху, хьалха даккха дезаш ду боху. ХӀинца, масалан, оцу Шамилол оцу тобанаша, церан цхьанна, массеран цхьанна цхьа общий знаменатель санна цхьа шуьйра маслахьат, цхьа шуьйра Ӏалашо хир ма юй церан массарна цхьанна цхьатерра йохуш. А юха оцу юккъехь шен-шен юьрт Ӏалашонаш хир ю, масалан, видение хир ю, оцу парламент йолчеран шен видение ю, оцу Закин тӀаьхьахӀоьттинчеран шен видение ю, хӀинца окху съездехь церан шен видение ю. ХӀинца вай дӀахьаьжча, даже европейский махкашкахь парламентский правлениша, партиша чӀогӀа вовшан ца безаш, вовшан дуьхьал болуш хуьлу уьш, хийла выборашкахь даже цхьа ши-кхо парти вукху партин дуьхьал коалицеш кхуллуш, уьш парламент чу хьан чу ца бахкийта гӀерташ. То есть иштта вовшан уьш чу-чу гӀоьртина хуьлу, амма махкана шен шуьйра Ӏалашо ларйо цара, махкан гӀуллакхе кӀел ца дуьту цара. Цхьа иштта и шуьйра Ӏалашо, юьрт Ӏалашо, цунехь иштта хӀун аьлла хета, Джамбулат, хьуна, тӀаккха иштта и гӀуллакх аша дӀакхоьхьуш долу и гӀуллакх девзачарна иштта кху чохь. Иштта шуьйра Ӏалашо, массарна а юзуш, и шуьйра Ӏалашо юй вай, и хилча, цу тӀехь цхьаьна кхета, цу тӀехь цхьаьна цхьа болх дӀабахьа цхьа а аьтту буй я бац? Иза хаттар бехк ма билла цкъа жима вахваларан. Сан ваша, и шуьйра Ӏалашо юй, и яра вай хьалаьцнарг догӀун, юьхьанца дина тобано. Тобан чохь хилчарна теш хӀитта, вай тобан Ӏалашо хьалха яккхахь, вай эш ду шуна, къоман Ӏалашо вай хьалха яккха еза шуна, Делан динца нисйина а хила еза шуна и Ӏалашо бохуш, иштта даим и дӀахьийхина ву со. ТӀаккха оцу шен юьртан Ӏалашонаш йолу оцу кхаа тобанега хетахь цхьаьна кхета а баьхна, нахана моьтту и барт-маршо именно оцу кхаа тобанан барт бан кхоьллинера. ХӀан, барт вай къоман хила безаш бу, вайн юкъахь бекхамаш кхин дуккха а бу, динан агӀор бекхамаш а бара вайн юкъахь догӀун. Вайн хаа ма хаьа догӀун, Эмират, дехьара ГӀалгӀай махкахь хилларг а, кхидерг а. ТӀаккха дин чохь кхузахь хьо тӀевахча цхьацца меттигашкахь догӀун, Бельгехь шайн тоба ю, метта Страсбургехь кхин шен тоба ю, ва дехьа метта Парижехь кхин тоба ю, динан агӀор тобанаш юьйцуш, вовшах саламаш а ца луш догӀун. Бекхамаш вайн юкъахь массо а кепара дуккха а бу уьш догӀун. Вообще цхьа а дин доцуш нах бу тахана. Нохчий Дела ву догӀун бохуш, АллахӀан тӀе, субхьанаху ва таӀала, догӀун доккха ду иза. АстагӀфируллахӀ, цунна тӀе цара ца дуьйцуш, эцчу шуна гина хир ма дуй и догӀун, и антитеррори, и тобанаш эцчу догӀун. Просто шаьш Делах бевлла нах бу-кх уьш догӀун. И нах цкъа а вайн нохчашна юкъахь суна хьалха дага а догӀуш, и нах хилла бацара. Дин чохь тиларш хиллехь а догӀун, Дела ву, ша бусулба вац олуш стаг вацара вайн юкъахь догӀун. Тахана уьзуш бу вайн юкъахь. ТӀаккха политика агӀора декъаделла ду вай. Цундела и араяьккхинарг шуьйра Ӏалашо яра. ХӀинца таханара муха хӀуттуш ду? И шуьйра Ӏалашо йолуш араяьлла тоба, и уггар юьтта Ӏалашо йолуш санна, и шен хӀума хьалха даккха гӀерташ санна юьйцуш ю. ХӀан, бакъ дац иза догӀун. Иза хӀун ду? Ахь буьйцуш болу и шолгӀа ког бара, и баккха беш болу, и ког бу и тахана боккхуш берг. И шолгӀа ког баккха болабелча, оцу хӀуманах догӀун гӀай хилла оцу вукху берте ца яьккхина тобанаш догӀун. Берте ца яьккхинарш харц лоруш ю элира-кх ахь догӀун, берте ца яьккхина тобанаш ю уьш, сан ваша. Шаьш харц юй хаьа царна догӀун, Цундела гӀайгӀане хилла уьш хӀинца, и шолгӀа баккха беза ког буй, берте ца ягӀахь, совцо езаш ма ю уьш цхьана агӀор дона. Оцу гуламехь совцор йолуш ю уьш дона. Уьш муха совцор йолуш ю хьоьга, совцор яц олу цхьаболчу наха. ХӀинца и дийцча вай ханнера ю, иза дукха дийцина ду, оцо кӀаддина вай уже хӀара ваьш къамел тахана дахделла вай, юха шул эшахь кхин цкъа а дуьйцур вай иза дона. Именно и нах, и тобанаш дона, цхьана управлени кӀел дона, цхьа контролируемый орган кӀел яло гӀерташ, яхка а ца яхкина дона. Шина тобано шаьш билггал йогӀур яц багахь хьаэлира парламенто, президиумо. Ша багахь вогӀур вац а ца олуш, ша вогӀур волуш ву, ша открытый ву олуш, уггар хилане а хилла, и кабинет министров бохуш коьртехь волу и Ахьмад, уьш хӀокху хӀуманна дуьхьал бевлла уьш дона. ТӀаккха хьажал хӀинца ахь далийна масал дара и ши тоба леттачу Къуръан тӀехь. Аса хиттина цунна тафсираш, хӀума хиттина аса дона. Иза маца хилла хьуна хьайна хууш хир ду, и аяташ маца хилла а дона. ТӀаккха тхан хоьттира иштта хьал дона, суна жима а волчу хенахь сайна хезна долу дерг хӀумаш суна дагахь дисна. Гуьмсехь тӀом баьллачу хенахь дона, ЯмадаевгӀарий, жамаӀаташ леттачу хенахь. Арсанов ваха вара премьер-министр, масала ду волуш. Именно оцу аяташ тӀе а тевжина, юкъа веара иза дона. Юкъа а веана, тӀом сацабе, ваха цу хенахь. Вице-президент вара, вице-премьер вара. Вице-президент, да, нийса бахьа ма бу, вице-президент вара. Цу хенахь Ӏакъидат йолуш вац цунна иза и ваха дона. ХӀо меттахъера Шамсудди Батукаев вуй, цуьнга, цуьнан деваша Хьусайн, цаьрга хатта а хаьттина, хӀун дан деза иштта хьолехь аьлча, цара хьехнера цунна иза дона. Леттарг ши тоба ю, Сулимгернаший, и жамаӀатернаший. Шина тобане маслаӀате кхайкха, маслаӀате еанчунна тӀе а товжий, ца еанчунна дуьхьал тӀом бе аьлла дона. Цо хьа а веана, охьа а хиъна вахас, цуьнца накъостий а бара. Цара и хьаэлира. Цигахь хьан дика ду, тӀом сацош бу вай аьлла, берта а даьхкина, дӀасакъаьстира дона. Эццахь догӀуш дара и дац, ши тоба яра цигахь. Кхузахь кхо тоба ю, масалан, иза кхаанний тобано ша бакъ ю баха. Масала, хӀинца ахь боху аятан тӀе а тевжина, муьлххачун, оцу аятца муьлххачу тобан тӀе а тевжина, муьлхха тоба сацо еза вай. Муьлхха цхьана тобан хьо тӀе тевжичи, хьуна дуьхьал кхин шиъ тоба юьсу дона. ТӀаккха кху дан вай цигахь, цундела аьллера ас дона, догӀуш дац иза дона. Вайна динна шуьйра ду, доккха а ду. Вайна цхьа хӀума девзича, вайна дерриг девза олий дона, вай цхьа сихаллица дона, хьесапаш до. ХӀара дахар чолхе а ду, дин шуьйра а ду дона, цу чохь масалш дуккха а ду. Цхьа кхин масалш со дешнарг вац, и суна хаьа дона. Но дуьненан хӀуманех хьесап ца далуш вац со дона. ХӀокху хьолехь и догӀуш дац и хаьа суна. ХӀунда аьлча хьо муьлхха цхьана тобанна тӀе тевжичи а хӀара бакъ ю аьлла, ваши а хьуна дуьхьал юьсу, хьоьга и гӀуллакх листа ца ло дона. Бот, хӀокхузехь цхьа тоба билгалъяккха хьийзош ю, с самого начала къамел дӀадолалушшехь, парламент агӀо йолу тоба билгалъяккха хьийзош ю, гуш ма дай вайна. ТӀаккха и нийса ю аьлла меттиг а яц, цара шаьш парламент ю боху, но и парламент яц. И парламент декъашхой бу уьш, жима группа ю йисина. Цо кхин цхьа хӀума ду, нохчийн маттахь кхин цхьа хӀума ду, леташ, масала, цига Гуьмсехь леташ дара, цхьана суткехь сов, почти шина суткехь, цхьана суткехь, ах суткехь летира. Бакъ леташ сацо езаш яра иза, аятехь хьахийнарг леташ ши тоба мел хьахийна а ю и ши дона. Кхузахь вай цкъачунна леташ дац, Делан къинхетамца дона. Къовсамаш бу. И къовсамаш масийтта тобанна бу, тӀаккха тобанаш Ӏедал доцуш, вай тобанаш йитча ма, охчу цхьамма элира дона, и тоба кхоъ цхьаъ уьш иттех хир ю аьлла дона. Цу юкъе тумсо а тухуш, цу юкъе Турко-махкахь берш а тухуш, Украинехь берш а тухуш, иштта дийцича деа ю уьш иттех тоба дона. ТӀаккха гуттар а гена долу иза дона. Делахь шаьш Ӏедал ду бохуш, и кхо тоба бен яц цкъачунна. Цундела хьал вайна моьттучул а чолхе ду, чолхе хьелашна вай атта жоьпаш лехахь, вай нийса жоьпаш хир дац вайн. Нохчийн махко, ас со цхьана юкъара вац бохушехь, со ван а ваьхьна цхьана юкъа туьйхи ахь дуьхьал. И инакомыслие юй, Ца туьйхира ас хьо юкъа. Ас хьо юкъа ма ца туьйхира. Нийса ца кхетта хьо. Хьо нийса ца кхетта вара. Инакомыслие ца лов аш чё-то дуьхьал. Бага, инакомыслие ца лара ма дац, цо боху хӀинца и къамел дина волу кӀант вара, и тӀадам бу цига хьан гуш берг. Цо дийцинарг а, Иштта бан, иштта бан ас нохчийн мохк, суна ца хаьа хӀинца, ас нийса дуьйцу ца дуьйцу. Ахь иза цо цхьана хӀума агӀор тӀетовжа Нийса бах. И кхетта хьо со бага, хьо нийса ца кхетта хьо со бага, нийса кхетта хӀинца нохчийн махкахочо ша тӀечӀагӀдо и. Цо и шина тобанна юкъахь къовсаман цхьана тобанна тӀетовжийла бохуш дуьйцучуьнга цӀе ца яьккхинехь, и парламент юьйцу аьлла кхетта нохчийн махкахо со а доху. Нийса дац. Ахьа хьаха ма йира, именно парламент тоба, ахьа хьахийра, хьо цу тобанах ву аьлла, ас тобанна юкъа ца ваьхьира, хьан мнение яра ас хьахийнарг. Хьан мнение именно цу тӀе тевжаш дика хир дац те аьлла, хьан мнение ахь высказать ма йини, цундела цунна тӀе хьахо йиш йолуш ма вай со, хьо цхьанне тобанна юкъа ца Ӏуш. Мнение йогӀун делахь, им бакъ ду. Кхин цул совдаьхна, ас хӀумма ма ца аьлла, хьан мнение ла а доьгӀна, собаре а хилла, хьо юкъа а ца ваьхна. Но хӀинца и хьан мнение елахь, хьол тӀаьхьа вистхилла Абу Мухьаммад мнение елахь, хӀинца арабаьккхина некъ хуьйцур болуш бац. Цхьа вистхилла Абу Мухьаммад вара. Вара. Махко, ас хьан тӀетухур дара, оцу парламент ю кхозлагӀа тоба. Цунах йисина йолу печать йоцу кхин хӀумма яц цунах. Дикачу хӀуманна тӀехь массеран а сан кхин ала хӀума дац. Амин. Амин. Ас, может, дика хьадестина хир дац цунна, хӀо ала волура со. И латар дац, бусалба нах вовшах латар дац, иза герз тухуш вовшах латар, и ду хьахдина аят чохь. Но цигахь правило ю, мафхумул мувафакъа олуш правило ю и, хӀун бохург ду? АллахӀа Къуръан чохь хьахдо доккханиг жимачунна тӀе маьӀна далада. ХӀинца, масалан, бусалба нах юккъехь маслахьата барт бан беза уьш вовшах латахь аьлла. Но цигахь маьӀна хӀун ду? И латахь вовшан герз а тухуш, вовшан чевнаш а еш, вовшан инзаре оьгӀаз а бовлуш, хьолахь а уьш барте бахка безаш хилча, цул кӀезгахь долу хӀума хилча царна юккъе, кхин а сов тӀехь ду царна бертехь бахка уьш хилар, аьлла, иштта маьӀна ду цигахь. То есть просто герз ца тухуша, вовшах просто багаца даже дов далара, иза шадерг чулаьцна ду оцу аят чохь. И аята, и дуьтта герзаца вовшах латтан бен аьлла, иштта дац цигахь маьӀна. ТӀаккха иза кхо ала валар, хӀинца, Джамбулат, ахь боху, хӀинца вай цара кхаа тобехь тилла-тиллан цхьаъ нийсо юккъера аьлла билгалъяьккхина, цунах дӀакхийтехь, шиъ юьсу вайна, тӀаккха харц ерг, вайна къахьега. ТӀаккха шиъ йисар я шиъ-чунна дуьхьал къахьегар гӀолехь аттох хир дац кхаъчунна хьалха къахьегачул а. ХӀунда аьлча и кхоий дӀа а тесна, царна юкъераг нийсо верг хьала ца озавеш, билгал ца воккхуш, кхоъ ма юьсу и тоба тӀаккха. И кхоий тӀейоьрзур ю-кх хӀинца вай еш йолу съездехь дуй. Цу гуламан и кхоий тӀейоьрзур, ца йоьрзунарг ша юьсур ю. И дӀакъастийна йолу цхьа тоба юй, и цхьаъ йиса-йисина дӀакъастийнарш уьш цхьанхьа набахти чу йохкийш хилча, тӀаккха-м дӀадоьрзур дара и. Абу Мухьаммад, валлахӀи, царах таллам бина, царах цхьаъ нийса хиллехь, цхьаьна тӀетовжар нийса хир дара иза догӀу. Нийсо харцо мича тӀехь къастош ю? Церан дин чӀогӀа дуй ма ца хьаьжжий вай догӀу? Церан иманаш ма ца хьаьжжий вай? Иманашка хьаьжча цхьаверг динехь, оцу тобан хьалхаваьлларг эр ду-кх вай, чӀогӀа волуш, важа гӀийла волуш вай, оцуьнца дуьстинехьара цхьаъ дара иза догӀу. Цигахь дуьстинарг хӀун ду, шаьш Ӏедал ду бах цара. И Ӏедал хилар билгалонашций дуьстина вай уьш, вайна уьш цхьа а Ӏедалш долуш ца карийна вайна догӀу. Ткъа вай цаьрга хӀун боху, ха, шу массо а боьхамаш ю, шу Ӏедалш дац, аша нах Ӏехийна, оха шу массо а дойур ду. Ма ца боху вай цаьрга догӀу. Шу цхьана хенахь Ӏедалехь лаьттина ду, векалш дина арадаьхна а ду шу догӀу. ТӀаккха доцург ца дуьйцуш, шайгахь долу векалаташ юкъа а дахкий массара, шу къоман дуьхьа лелаш делахь, къоман гӀуллакхана цхьана хӀуманна юкъа а дахкий, и цхьа хӀума дайта вайга аьлла цаьрга догӀу. Маслахьат ма дуй иза, иштта дича догӀу. къийса а ца луш, хӀара общий хӀуманна юкъа дахка аьлча, цхьаммо а цара юкъа ца диллина иза, догӀу. ХӀан, дика ду, ас юкъа дуьллу сайниг, ас хӀинца со юкъа муха дуьллуш ду хаьий, масала, хӀан, дика ду, ас со кхин премьер-министр ву ца боху. Со а, догӀу, цхьана хенахь министр иностранных дел лаьттина со, я министр информации, печати лаьттина. Со юкъа вогӀу шуна сайн дегӀаций, сайца болу накъостий, уьш бу цхьацца даржашкахь лаьттина. Масала, Хьусайн Исханов депутат хилла ву, ва хьенех Минех хилла ву, Минех хӀунехан хилла ву. Тхо тхайн хилла даржашций хьан юкъа догӀу? Шу хьан юкъа дуьллу, тӀаккха вешан юкъахь барт бина, бертахь, хӀара боху хьоьга дика балур бара, важа боху соьга дика балур бара, юха вайна тӀе оьшуш болу кегий нах, шайн леларца, догӀу, могуш а болуш, жигара а болуш, кхетам а болуш, уьш юкъа а оьзна, иштта цхьаьний хӀума до вай аьлла, и дара вай цаьрга кховдийнарг, Абу Мухьаммад. И цара тӀелаьцна ца хилча, уьш кхуьу а харц а ву, кхуьу а юхагӀерташ ву уьш, догӀу. Цаьргара къаронаш ца йихна вай, догӀу, хӀуманна тӀехь. ХӀинца хӀокху луьйш долу хӀума дуй, легитимный хуьлу цо, уьш вай листина цара, листина аьлча, дерг дӀа а аьлла вай, но и бахьанехь лаьцна дац вай цаьрца дов, догӀу. Цаьрца лаьцна долу дов бохург ду, вай ца хилла болу барт а, именно уьш цхьа а, догӀу, шен Ӏедал ду боху хӀуманна тӀе дан ма дац, уьш Ӏедал дац, им гуш ду уьш, гучудаьлла ду иза, догӀу. ХӀан, гучудели тхо, догӀу, хӀинца аьлла, и шайн хӀума юха а даьккхина, цхьана дена а, цхьа кхааннах а, догӀу, юкъара хӀума дайта ца лиъна царна, догӀу. Цхьаъ юхаваьллехьара, шолгӀа, кхоалгӀа юхавала там бара. Уьш кхуьу а юхаваьлла вац. ТӀаккха муьлхачунна тӀе тада деза вай? Юхаваьллехьара цхьаъ цунна тӀе товр ма дарий вай, оцу аято ма бохху, догӀу. ХӀан, хӀорш юхабевлли, хӀорш маслаӀатан кийча бу, вай ши агӀо юха ца йолу, уьш маслаӀатан кийча яц, аьлла, и сацам хир бара вай. Уьш цхьа а юхаяьлла ца хилча, догӀу, шаьш бохучу тӀера, догӀу. Муьлхачунна тӀе товжа деза вай тӀаккха? Хьуна эцна гой, ахь Делан мушах тасало боху вайга, догӀу. Суна ца хаьа ас хьоьца, мел дешна ву ца хаьа суна, со дешна вац хаьа суна, догӀу. Но суна цигахь догӀуш ца го иза, догӀу. Иштта цу тӀе а тевжина, цхьа агӀо лацийта, и агӀо лоцучунна юха а вай харцо йийр ю аьлла хета суна. Юха а гӀалат девр ду вай. Муьлха агӀо лоцур ю ахь, догӀу? И агӀо лаца цхьа билгало хила ца еза хьуна? ТӀетайначун аято боху, маслаӀатан тӀетайначун тӀе верза, догӀу. А цигахь маслаӀатан тӀетайна цхьа а ма вац цу кхааннах. Вай уьш цхьа действительный ца хилча, лоруш ца хилча, тӀаккха вообще ма дац цхьа цхьанне тӀетовжийла. Не, цигахь вай бохург хӀун ду, маслаӀат делахь, маслаӀат ду, бух болуш Ӏедална уьш доцуш ду хьуна, сан ваша. Бага хьо варий висталаг, догӀу. Уьш, хӀа, бух боцуш Ӏедална уьш делахь доцуш ду хьуна иза. Масуьттаза дийцина ас, и хӀума хала доказать дан дезаш хӀума дац иза. Ас юха тӀаккха ма боху, и бахьанехь хилла дац цара ца кхетам. Иштта доцучехь маслаӀате некъ бара цаьрга кховдийнарг, догӀу. Шаьш Ӏедалш ду бохучу тӀера, шу цхьаъ юха ца ваьлча, кхунах барт хуьлуш бац. Аша Закаевс Ӏедал ву аьлча, хӀан, хьо харц Ӏедал ду аьлла, цунна дуьхьал къовсаделла дина аша Ӏедалш. Переговорш вахча парламенто дӀа а ваьккхина, шайгахь дисна аьлла, цу хенахь, догӀу, ахь яц, хӀан, аша закон дохадина аьлла, ахь яц шен Ӏедал дина. И яблоко раздора олу гӀазкхийн маттахь, догӀу. И Ӏедал ду аьлча, и дош бахьанехь къовсабелла уьш. И Ӏедал цу юкъахь ца хилча, церан къийса хӀума а дац, догӀу. Хьо бераш цхьа тайниг къуьйсуш хилча, догӀу, барт ца хуьлуш гиний шуна? ДӀааритлахь, сан ваша. И дӀадоккхуш, схьадоккхуш, и тайниг цара ийзочу хенахь, ахь озийна харц бакъ ца къастош, кхаангара хьадоккху и тайниг, догӀу, барт хуьлу дӀадоьду кхин кхо бер, догӀу, масалан. Иштта и Ӏедал ду бохург цаьргара дуьстар а даьккхина, цхьа давай цхьаьна а кхетий, шу массо а Ӏедалехь лаьттина нах ду, шу массо а цхьацца хенашкахь, догӀу, вай цӀахь лаьттина болу бакъ паччахьаш, къомо хаьржина паччахьаш, шу арадаьхна нах дара, цу тӀехь барт хилийта аьлча, эцу берта бахка тигана бац и нах. Вистхила, бехк ма билла. Хьо царна юкъахь барт бан гӀерташ вара, я дуьхьал цаьрга кхаанге, и шайгара даржаш охьатаса аьлла, уьш охьатасийта гӀерташ вара, оцу шиннах хӀун дан гӀерташ вара хьо цаьрга? Хьажал, сан ваша, даржаш ас цаьргара охьатасийта луур дац соьга, цаьргахь долуш долу даржаш. Цаьргахь доцуш дерш, догӀу, цаьргахь ду ма баха бац. Масалан, Ахьяд Идигов председатель комитета по внешним связям хилла парламентехь, догӀу. И дарж соьга цуьнгара охьадаккха луур дац, догӀу. Шен законца Дала ма деза охьа ца даьккхича. Амма цо ша председатель президиума ву аьлча, со цуьнгара дарж даккха аьлча ма вац, доцург ма дийцахьа баха ас. Ахьмадигахь тӀаьххьара хилла дарж муьлха ду ца хаьа суна. Сан министр информации, печати вара, соьга и даккха луур дац, паччахьо указ тоьхна даьккхина дац ахь, догӀу. Амма ша воцу премьер-министр цо ву баьхча, доцург ма дийца баха ас цуьнга. Иштта парламентехь ду. Со цаьрга дарж даха, цӀахь гонахь, карчош санна хета суна. Суна хууш ду цаьрга дарж даккха, ца даккха. Барт бара аса бохург ду. Доцург ма дийца. Шайгахь долу дарж. Хьан цель хаа лууш бахкхи ас, дуьхьал, цу шинна хӀун лууш вара хьо аьлла, дуьхьал, дӀадолош дуьйна. ХӀун лууш вара ас аьлла, маслаӀат лууш вара, церан барт хилча, царна тӀехь ладуьйгӀуш болу хӀинца аша кхочуш вай ваша сийцира-кх и тӀадам болу Абу Мухьаммадс. Царна тӀехь нах ма буй, мух балахь. И нехан барт хилар, и кхо цхьана Ӏедал чу баьхкича. И яра-кх вай цель. Уьш цхьаьна чу ерзий, тӀаккха масала, и Ахьмад вуй, масала зуламе вуьйцуш волу, хьуна и ца вевза, хьуна и ца бохуш. Иза цхьана контроль кӀел хӀотто яра. И кхета а кхетира ша контроль кӀел хӀотто гӀерташ ду, и кхета а кхетира, цунна лаа а ца лиира ша контроль кӀел хӀотто гӀерташ. Цу тӀехь ца хилла бу и барт. Салам алейкум ва рахматуллах. Аса цхьа хаттар дан мегар дарий, Джамбулат? Ва алейкум салам, де. Иза Европехь аренца хӀокху пачхьалкхашийн низамаш лардаре терра, цхьана тобано цхьаъ дуьйцу, вукхо важа дуьйцу, цхьа иштта кхета, къастар, хӀума къастар, всё равно хила ца хуьлу-кх, цхьа тоба хьан ца йогӀу, тӀаккха и хьаяло ницкъ ца хуьлу. Вай карахь герз долуш болу нах хӀинца оцу Украинехь хуьлийла, Ӏарбойн пачхьалкхехь хуьлийла, карахь герз долуш яккхий тобанаш ю вай, оцу наха хӀун боху хьажа-хьажа, оцу церан мнение хӀун ю, ладоьгӀна. Сан ваша, Ӏарб-махкахь болчаьрга-м ца хьаьжна со дона, оцу Украинехь болчаьрга ладегӀна ас. Цигахь йолу тобанашка ладегӀна ас, тӀаккха Турку-махкахь болчаьрга кхаьчча вай накъостий, юкъа лелаш берш эр ду-кх вай, со ца кхаьчча царна тӀе. Цара хӀун боху, ну, в общем, хаьа суна цара хӀун боху, со царна тӀе ца кхаьчча дона. Тахана цара политике ца гӀерташ ю-кх церан массеран позици. Шадерг дӀадерза до шуна вай доцца, цхьа хаттар тӀе жоп ло, Джамбулат. КъинтӀера до. Ваша, хьо юкъа кхоссавелира, аса чекхдоккхур дара аса хаттар, аса Джамбулат, Алла реза хуьлда. И цхьа дуьйцуш ма вара со, сайн хаттарчунна. Иза, и герз карахь болчара махкахь хилча-м сиха дерзор дара и гӀуллакх дона, тахана вай цхьана махкахь дац, и герз карахь берш ма бу разный мехкашкахь дона, тӀаккха цаьрга и нах совца а лур бац, цара баха а баа иштта, и нах вайга тахана гӀарт а совцалуш ца хилча. Вай цаьрца тахана цхьа политикан къовсам бина са йоккхур юй те бах цара тахана. Ас бах йоккхур ю. Вай политика тӀехь са ца яккхахь, вай цхьанна толам тӀамца вайга са яккхур яц хӀокху хьолехь тахана. Махкахь хилча-м цхьа дийр дара вай, тӀаккха тахана хӀинца оцу Украинера хьоло вайн гойтуш ма дуй. Тахана цхьа политикан вай тоба дӀахӀоттина ца хилар бахьана тахана, вайн цунах зе хуьлуш дуй. Вуьшта са яккхур яций тахана. А вуьшта, хӀинца масал далийра, ахьа цу тӀе вогӀуш хӀума элира сан ваша цул хьалха, Абу Мухьаммада элира. ВахӀера махкашкахь, парламенташкахь разный мненеш йолуш партиш хуьлу. Делахь а цу мехкан цхьана Ӏалашонна тӀехь хуьлу уьш аьлла тахана. И масал кест-кеста далош хезна суна вай кхиболу вежарша а тахана. Вай а цхьа хӀума нийса ца дуста аьлла хета суна тахана. Хьо даим ялайо аса и цхьа кино тахана, гуьржийн забарна яьккхинера, но чӀогӀа маьӀна долуш ю иза, дитта тӀе хьала а ваьлла, чу вас кхоьруш волу стаг тахана, адам бухахь гулделла тахана, хӀун дан деза ца хууш, цхьаъ гуттар а дилла вай видина тӀе а веана, стаг вахьа ца ваккхало шуьга, ца ваккхало, хьаел чехка тахана, тӀийриг аьлла. Ведда тахана цхьамма тӀийриг хьа а яьлла тахана, хьалакхоссал аьлла, хьала а кхоссийна, дӀаяхкал гӀо дукъ аьлла, дӀа а яхкийтина, хьалацал тӀерг аьлла, бухахь болчу нахе хьа а лацийна, вахьа озаве аьлла тахана, лаьттах вахьа веза ваьккхира цо и стаг. Ма накъост, ахь динарг хӀун ду, ахь стаг веза ма ваьккхи ахь аьлча тахана. Вай шаьш селхана бахара, стомара тахана, гӀу чуьра ма ваьккхира, иштта цхьа тӀийриг гӀо дукъе тӀийриг йихкина бахара цо тахана. Цо да, цунна шаьш гӀу чуьра ваьккхинаргий, бухара хьалаозийна, лакхара вахьа озош вергий цхьаъ даций. Цунна гергахь цхьанхьа чохь висина стаг ву, тӀергца ваккха везаш ву иза тахана. Вроде бы нийса хета цунна и масал дац тахана. Амма и нийса дац, и нийса ца хилар бахьана, а стаг валаза ваьлла тахана. ХӀинца хӀара аса и хӀунда далийна и кица? И пачхьалкхаша тахана, церан партиш цигахь хӀунда тарло хаьий шуна? ХӀара вай санна къовсамаш болчу хенахь, бӀешерашкахь, пачхьалкхашкахь и нах летта тахана, уьш лета а летта, вовшех тахана оцу летарш са а кхачийна, вовшех къурд а бина, цкъа латар тӀе а доккхур дац вай, вайна юкъахь тахана маьрша иштта хӀокху системехь луьстур ду вай. ХӀара цхьа пачхьалкх ю, хӀокху вайна тӀехь третейский судья эр ду-кх вай, массарна тӀехь Ӏуьнарло деш тахана цхьа паччахь хир ву аьлла, барт хилла къаьмнаш ду уьш тахана. Вай вуй тахана иштта барт хилла, хӀинца разный партиш, мнениш ю вай, оцу массо а партиш, мнениш, хӀара Ӏедал ду, хӀара паччахь ву, я хӀара закон ду, хӀокху тӀехь вай барт хир бу аьлла, билгалдаьлла хӀума хиллалца, И аша бохуш йолу масала действовать дийр дац. И партиш вовшах къийсалур ю. Летар ю, цӀий Ӏанор ду, нехан махкашкахь хилла хӀума а ду иза дона. Вай а даже дона, тӀехдала а лур дац цу хӀуманна дона. И хӀума чекхдаьллий бен, вовшах къурд а даьлла, вовшах барт хилла. Цхьа хӀума, цхьа ориентир олий, цхьа третейский, цхьа ориентир хилийта, вай тахана е ма яц иза дона. Вай е стаг тӀехь барт ца хуьлу вай, е закон тӀехь барт ца хуьлу вай, и закон дӀаяккха, и хӀун юьхьанга закон яра, важа мун юьхьанга закон яра, хӀара тӀехь даьккхиний, хӀара хьалха даьккхиний. И хӀумаш чекхдевлли бен вай пачхьалкх хир яц. Важа хӀун дара хьан хатта дезаш дерг, и цхьа ши тире дерг? И хатта а дона. Ассаламу алейкум, Жамбулат. Цхьана доцца хадий дара аса. Нагахь санна Ахьмада байракх вай цӀахь дӀатухахь, оцу байракхна кӀелахь хир ду шу или шуьгахь шайгахь шай байракх хир ю шуьгахь? Ас хьуна жоп лур долуш хаттар дац, сан ваша, ахь деш дерг. Ахьмад цӀе дахь, Ахьмад важа дахь дона. Ша долуш шу, ша фантазияца Ахьмад гонах юкъа шу дона. Ахьмад, шу ма я, байракх шу музу, со цхьаьна вац, если что, со дӀай ма ве, со де. Я, у, да. Ас мегион, ас хӀуман жоп. Дуккха новкъа лар ю. Абу Ибрахим, вистхана, Абу Ибрахим, вистхилийтанчца. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Ва нах, хӀо чохь хӀама хир бара оцу Закаевга. ДӀалелха сан хӀара тӀера. Оцу Закаевгахьа уьш берш хилам хир бара хӀо чохь. Оцу дӀо цхьанхьа цхьа полномочный цхьаъ ву бах цуьнан Украинехь. Иза бывший ФСБшник ву бах. И Курочкинш-мурочкинш гӀазкхий бу. Ву хӀинца цкъа дика болх лууш цхьа гӀазкхий ца вайна-кх суна. Ма дуккха хан ю-кх суна иштта гӀазкхий газа. И хьекъал да дац те цхьанненгахь ле, и цхьанне дага ца догӀу те со воцчунна. Хьо чохь массарна а догӀу хьуна и дагам. Цхьацца беш гӀуллакх чу болу и цкъа а дага ца деана. АСС хаза хьо вистхилан, хьо вара вистхилеш. АСС 001. Лестар дӀаерзо езар хӀинца уже генияла. Ладно, кхин цхьанне хаттар дац, дӀаерзо вай, цхьа шиъ вара дона вистхилла аш, просто хаттар дош дӀаерзо ца леш, аш варс. Делахь хаттар дайтахьа цу шинга, ши хеш валахь вацахь дӀаерзо мегар ду, яхъелла, делахь хаттар долуш ма витахьа ши, очередь хилла ду ма. И АСС вистхуьлуш вацахь, кхин цхьаъ варх вистхилла аш, хьайн микрофон хьалатем, брат. Мегар. Вистхуьлуш вацахь, цхьа ши дош эр дара со юкъа. Вистхила. Эндо, хӀинцачул цхьа шо делхьа, ши шо делхьа хьалха цхьа видео юкъа оцу РамзанагӀара хьагулбина ичкеристаш бу аьлла. Еха йоккха видео ю пхи сахьтана. Со хьажа-хьажа цуьнга, ас ладоьгӀу цуьнга цара, хӀинца тӀаккха цхьа лорда дерг волу бохуш. Эчу ваха хижина, иштта муьнех динчунний шен правительство яра, муьнех динчунний шен правительство яра, и хьан боьлуш Ӏаш бу и нах цхьаьна. Оцу правительствех. ТӀаккха оцу юкъахь цхьаъ ву, иштта цхьа хӀокхахь, миччахь велахь цхьана, дозанал арахь хилча тера ду иза. Цо боху тӀаккха цхьа иштта кунзал болуш хӀоркъ иза коьрта меш йолуш. Вела а велла, шен яра иза правительство. ТӀаккха вуьйш белла, цо боху ша-м иштта, Масхадовс Асланца вахийтина вара, Дала декъал войла. Иштта уполномоченный волуш, цо вахийтина вара ша-м боху цо. Оцу юкъахь цхьаъ ву тӀаккха. ТӀаьхьа Асланиций хилла ву и гарехь, оцу юкъахь хиъ верг. Дукха вистхуьлуш вац цхьа, шозза-кхузза дош аьлла цо оцу динна оцу пхи сахьт, ялх сахьт видео. Цо вела а велла, Асланца шу правительство кхолла аьлла дахийтина ма дацара боху, кхин дош ца боху. Иштта суна ма цхьа веанчо и кхуллуш хилча правительство, тем более ву хӀинца и АхьмадгӀар вукхар, уьш цкъа Асланца цӀа волу бохуш, юха вукху разжаловать веш хилла волу цуьнан правительство, ю аьлла, цунна тӀехь хӀоттал бен хьекъал доцуш волу стаг, правительство, министр, суна ву хаьа. Ӏедал дина дӀахӀоттийна, цунна тӀехь муха хӀотта веза, мацца уьш цӀа багӀахь боху аса. Дала вай цӀа гулдойла. Оцара Ляповга бахара Масхадовс. Хьо баккъала суна ямарт хила вахана вацахь, хьан цӀа вола. Цуьнга ца бахара ма бахара соьга. Валлахьи, бахара суна сайна ма хезна, и йолуш ма ю и запись. Нохчмахко суна кхин цхьа хӀума а хета цигахь. Нагахь санна уьш юридически агӀор, допустим, шаьш даржаш ду, шайн министрш кхидерш ду бохуш белахь, ведомосташ ду и зарплата получать дина, приказ хир ду цигахь, допустим, назначить бина. И зарплата хьаэцна ведомосташ хир ма деза цигахь, подкрепить деш церан даржаш. Уьш дуй тӀаккха церан? Дан ма дац. ХӀокху Европехь бен шаьш шайн кхайкхина ца хилча муха хуьлу? Закаевс ша дӀаваьккхинчул тӀаьхьа ша шен кхайкхийна, юха охьа а диллина, юха хьа а эцна и дарж. Идиговс ша ву аьлла кхайкхийна. Муха дац, социал хьайийдина хир ду. Социал хьайийдина кехаташ цо и лардинехь уьш хир ду шорта. И мийса ду. Масала, аса, со цхьаъ ву бахахь, аса кхера а велла, лаьттах а ца доьллина, дага а ца дина, сан массо а удостоверени, массо а кехат долуш ду. Ас болх бечу хенахь, хӀокхо суна ала делла аьлла, хилла долу, ша долу ведомосташ ду сан. Хьан и хӀуманаш дуй, и хатта дезара кхаьрга. Нагахь санна дацахь тӀаккха, муьлхха суде даьккхича юридически агӀо, ледара ю-кх церан тӀаккха, чекхдай дац-кх цара дуьйцург. Им иштта яра. Ферлес, дӀадерзе хӀинца, всё. Дажи, мегар ду, массаре буьйса декъала, юха база хӀокху субботехь, как обычно, 8 даьлча хир ю шуна эфир. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллах реза хуьлда массарна. Оцу чохь маса стаг ву, хьажа? 198. 165. 198. И маса адам догӀучу мичахь го шуна гадон? Лекхахь хуьлу. 168. Нохчийн гулам бохучун бухахь 172 ду хӀинца гуш. Уггар дукха 198 хилла шуна на время 23:38. 205 вара суна гина. Иштта ладугӀуш ву шуна юха кхин дуккха цхьа телефон ю аша юьйцуш. ДӀаяханчу эфирехь 280 вара. Давай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам.